Já, velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudegi, síðla vetrar. Það að fara að koma vor, það nátt í vorið ennþá. Klukkan 8 á Rauðaborðinu á Samstöðinni, þá erum vanalega að sagða fréttir hérna, þegar við vorum með svona tilraun það í haust, en við erum lagt það til hliðar núna. Við erum svona óvissa fjárhagsstöðu samstöðurinnar til lengri tíma. Við sjáum hvað setur, en við fáum hingað fréttamenn samt, þótt að við séum ekki með fréttir. Björn Þorláks og Sigurður Magnús, velkomin. Það náttúrulega ekki stærsta fréttin í dag hérna það sem að Kveikur kom með í gærkvöldi, frásögn af uppkominna drengja sem höfðu verið settir í vist í Bakkakoti. Mjög sláandi þáttur og miklar hetjur sem þarna stígu fram og sögðu sína sögu. Vel gert hjá á Kveik, vel framleiddur þáttur og góður tónn og andi í honum á allan hátt, en svolítið sláandi og sömuleyti þetta nálgast okkur alltaf í tíma þegar við vorum að ræða Breiðuvík og eitthvað fleira, þá var svona kannski aðeins að nokkuð segði það var svona þetta tilyrði einhverjum gömlum tíma sem að væri liðin og nú væru við allt öðruvísi. Nú erum við komin ansi nálægt okkur í tíma. Það sé eitthvað sem sagði þetta, sko, það eru 10-15 ár þangað til verður flett ofan einhver sem er að gerast núna. Það er það sem hann að hugsaði. Þetta er náttúrulega hrikalega sláandi, svo líka gerandinn sé þarna kona. Við erum svona óvanari því, það ekki? Við þekkjum það nú alveg, sko. Já, en svona, það var til þess að kannski stuða einhverja enn meira. En það er mikið sjaldgæfara, sko. Já, þetta er sko, það sagði einu sinni við mig sálfræðingur, ég ætla ekki að nafngreina hann því ég held að það hafi verið 2 manna tali. Hann sagði því er oft haldið fram að við Íslendingar sem svo rosalega góð við börn, við erum það ekki, sagði. Ég er alveg saman á því. Og það er bara líka reynslaði og ég hef svona hugmynd sem að við alltaf vita af þessu svo sem sko bara frá því ég var barn. Og ég man að löngu áður en að þú og fleiri fjölluðu Breiðuvík að þá var maður alltaf að maður hefði heyrt stráka sem hefur í Breiðuvík. Og þá var svolítið svona öðruvísi litið á málin í blaðamennsku heldur en varð seinna. Og þá var það þannig að það var ekki hægt að fjalla um þetta nema maður fyndi 2 sem voru til frásagnar sama atburð. Og þegar maður kannski hlæri fólk að þessu þegar ég er að segja þetta, sko. En þetta voru leikreglunum þá. Blessunarlega að þá með einhverju svona þegar fórnarnir stíga fram og segja sína eigin sögu og eiga rétt á sína eigin sögu, að þá breytist þetta og þá opnast möguleiki til þess að segja miklu fleiri sögu heldur en áður var sagt. En samt bara smúið þannig að þú byrjar kannski bara á einum. Þannig var ég okkur á DFF. Já, en ég er að vísa til þessi til svona í kringum 90, ég man að þau vorum á pressunni og eintæki og svona. Fyrsta, að þá bendir hann á aðra, sko. Já, en reglan var svo að þú þurftir að fá staðfesta frásögn af sama atburði frá 2 ólíkum heimildum. Ég man sko. Vandi eins er ekki frétt. Manstu þetta þessu? En af þeim sögum að þá var þetta eiginlega ómögulegt. Sko. Sama átti við öll þessi linnulausu kynferðisbrot, þar sem að voru bara 2 frásagnar og annar gerandi. En blessunarlega erum við komin út úr þessum tíma. Þannig að fórnarlömb, að samfélagið hefur breyst, blaðamennskan hefur breyst. Þannig að við erum til í að hlusta á frásögn fólks. Fólk fær aftur eiginlega bara fær að segja sína eigin sögu sem að eins og manni fannst þetta að vera einhvern veginn að maður verið alltaf að gera rétt á þessu tíma og svona, það sömurlið þá tilyrði maður sko kerfi og beygði sig undir það sem að raunverulega hélt þessu sögum frá sko, því að það var eiginlega ómögulegt að segja frá kynferðislegri misnotkun með gömlu reglunum sko. Nú er ég að hugsa maður. Ég hef nú sagt frá sig áður að ég fór og skoðaði bara umfjöllun á tímarit.is nauðganir og það var svolítið sláandi ferðalag sko. Þá sá maður það fyrst bara sem fréttir rangar ásakanir. Svona í Mánudagsblaðinu að kona ásaka mann nauðgun og eitthvað svona. Svo byrjar að koma frásögnir í erlendu fréttum af nauðgunum notað í hernaði með skipulögðum hætti.
Og svo byrja að koma frásögn af konu sem hefur verið nauðgað og þá það nafnlaust, myndlaust, frásögn svona eins og harmur sem lendir okkur einni mannesku. Og það ekki fyrir að vera mjög nálægt 1990 sem að allt í einu koma 3 svona viðtöl í röð sem náttúrulega allt önnur uppstilling heldur með að vera að ræða við eina konu. Að þá allt í einu kemur ljós að þetta félagslegt vandamál sem að þær verða fyrir. Já. Og síðan gerist þetta bara svo hægt sko. Og þetta, ég náttúrulega kannski orðinn gamall maður, ég veit ekki, en þetta að sumuleyti breytingar sem að verða til á meðan maður að vinna í blaðamennsku. Þessi ótrúlega, ég held þetta sé með stæðstu menningabyltingu sem að ég hef upplifað. Hvernig fórnarlömb, ofbeldis, konur og börn hafa fengið rödd. Það annað sem dettur í þessu samhengi að muniði hvað barnaverndar voru heilagar. Það mátti aldrei fjalla mál þar sem hafði verið trúnaður barna og afskipti barnaverndar yfirvalda. Og það hélt klífi skildi yfir ákveðinni ofbeldismenningu og þöggunarmenningu. Við brjótum þetta. Ég man það var til ákveður sem ég held ég að vera eintaki og Morgunpóstinum að þá tókum við viðtöl við fólk sem hafi verið svipt börnum. Og þá sögðum við bara að þetta svo frekleg innrás ríkisvaldsins eða sveitafélagsins inn í líf fólks að það verður að fá að tjá sig. Við getum ekki byggt okkur undir það að það megi ekki tjá sig að þetta sé trúnaðarmál og barnavernd ætlar ekki að svara eða það að þau séu að kasta kastljósinu á börnin sem að geta ekki tekið ákvarðanir. Ég man alveg eftir þessu, við tókum bara ákvörðum það að þetta er svo yfirgengilegt, þetta er svo mikið, þetta er mesta inngrip sem að hægt að hafa nema bara fyrir utan aftöku að taka við börnin. Og við verðum bara að gefa þessu fólki bara rödd og við gerðum það kerfisbundið. Það voru nokkri blaðamenn sem voru bara í þessu í nokkuð misseri. Ég man eftir einu rosalegu máli, fréttamáli sem að ég var í sennilega 1997. Þar var einhver formaður barnaverndarnefndar sem var sjálfur með fósturbörn og misnotaði að minnsta kosti eitt þeirra. Og það tók langan tíma að ná þessu fram og það var rosaleg umræða á ritstjórninni meðal annars út af því að þarna það var mjög mikið talað að ef við myndum segja þessa frétt þá myndi það varpa rýrð á allan trúverðuleika og eitthvað svona þeirra manna í svipari stöðu. Þetta er alveg rétt sem þú segir. Kerfið var svo víggirt og við blaðamenn náttúrulega hluta af þessu kerfi að það þurfti alveg ofboðslega mikið til að sprengja þetta upp. Og kannski það ekki ennþá orðið, Það var líka eitt sem að táðu okkur alltaf gerði erfiðara fyrir því. Þetta er alltaf lokur réttarhald. Við fáum aldrei nöfn eða maður þau tafa mikið fyrir því, En það sem að breyta þessu er fólk sem stígur fram og segir síðan sögu. Muni ekki eftir myndinni Spotlight Kastljós, myndi heita á íslensku. Í Boston Globe, það sem að rannsaka kynferðislega glæpi presta kaþólsku kirkjunnar. Og með þetta ótrúlega velgerð mynd vegna þess að maður gæti haldið að hetjurnar væru blaðamennirnir sem að voru í þessu og sumuleyti stóðu þessi vel. En það kemur fram í myndinni að Boston Globe hafði þaggað yfir þessu máli áratugum saman og hópurinn sem raunverulega hetjurnar fórnarlömbin sem höfðu þá í 20 ár reynt að koma þessu í gegn. Meðan ekki lögfræðingurinn hafði verið í óttalegu Kveruland og eitthvað svona og fólki allt meira og minna brotið en hélt áfram að segja sína sögu að þetta náttúrulega hetjurnar sem að breyta þessu. Að því að sumuleyti þegar við erum inn í kerfinu, inn í blöðunum, þá við að hálfu leyti hluti af kerfinu. Þetta er svo, þú veist, eins og hver blaðamaður fyrir sig getur verið unni með fórnarlömbunum, en við erum alltaf inn í kerfi sem að til einhver leyti, náttúrulega mismunandi, hvort þú setja á svona meginströmsmiðli eða ég nefndi pressun og eintaka sem að við vorum bara götublöðu. Og svo fengum við að heyra að við verum að velta okkur upp úr soran. Alveg, og frá blaðamannum. Það dundi frá öðrum blaðamannum líka. Það dundi á manni. Linnulaust. Varslan gegn þessu var alltaf bara ekki síst á meðal blaðamanna. Ég að rifja upp í hugunum svona mál, þetta var mjög það var erfitt,
En samt sko, mátti maður aldrei tilheyra kerfinu, blaðamaður má það aldrei sko. Það alltaf verið á móti valdinu. Já, og alltaf Það gestur. bara fyrsta, verið á móti valdinu. Já, en þetta flókið, sko. Við erum alltaf líka að yrkja inn í svona almenna umræðu og þar eru svona ákveðnar reglur og eitthvað svona, þannig að þetta ekki alveg eins og við erum aldrei alveg frjáls til þess að segja bara, þá verðum við bara að fara heim og yrkja ljóð eða skrifa, þannig að við erum alltaf að yrkja inn í svona almenna umræðu og það eru ákveðið eins og, þetta er svona ákveðið stefnumót, þegar maður hittir lesandann, þá verður maður að vera innan einhverja marka sem hann reiknar með, sko. Maður er ekki algjörlega frjáls. En mér fannst þetta stórkostlega vel gert hjá Kveik í gær. Og ég er ekki alltaf að hæla Kveik, en það koma svona 2 þættir á ári sem eru outstanding. Já. Og Ég vil ekki gera kröfu það, sko. Þau eru það mörg hann í ritstjórninni. ég vildi fá sko 1 í mánuði, sko, sem er outstanding. Nei, sko þetta er hérna, þau eru mörg og þau eru aðra hvora viku, bara í vetrarmánuðina. Þannig að það við verðum að gera mjög mikla kröfu til þeirra. Og svona þættir Sem það stóðust í gær. Og svona þættir hafa mikil áhrif í okkar nágrannlöndum, í hérna, hvað heitir hann, Grensin eða eitthvað sem er í Svíþjóð og þetta eru sterkir þættir. Og einu sinni var hérna sín með svona þætti sem heitir Kompás, þar sem við settum mörg mál á dagskrá. Já, eldu menn og Stóðu og voru svona hérna það inn í Kompás var þátturinn sem að, eða ekki, sem að var hérna Kristi Hrafnsson var með. Jú, þeir vilt á sér heimildir. Nei, en ég er að tala hérna, eða var það þegar það var inn á RÚV, það sem að voru að fjalla morð Bandaríkjamanna í bandaríska hersis, þyrlu árásina. Það var RÚV. Var það RÚV? Kristinn Hrafnsson drap næstuði Óðinn Jónsson fréttastjóra þegar hann kom með það skúp. Hann var alltaf svo stórt fyrir kerfin svo RÚV og örugglega margir aðri fréttastjóra hefði bara hendi út á borðinu. Þetta var svo mikið vesen, sko, þeir vissu hvað það myndi þýða. En hérna, Kompás, ég vann aðeins við Kompás. Ég var reyndar búsettur á Akureyri en ég gerði slatt af innslögum fyrir Kompás með Jóa og Kristjáns og Kristni og ég man nú ekki að hvernig þetta er kannski 2005-06 eða eitthvað sluðis en þá er farin svo nýja leið í sjónvarpi að hérna, ég gerði þetta aldrei sjálfur fyrir norðan en þeir sem sagt þá komu fram tálbeitur og menn viltu á sér heimildir eins og var alþekkt í rannsóknarblaðamennsku þá, nágrannlandana en hafði ekki verið gert hér og menn lögðu allt undir í þessu, það voru bara öll líffærin hérna lögð undir og þetta tímabil er alveg spriklandi tímabil blaðamennsku sko og hugrekkis og maður svona saknar aðeins allra neistana sem að voru hérna þegar það rifja upp ykkar straumhvörf og hérna hvernig er blaðamennska stödd í dag? Ég held að Kompás, ég held ekki þátt í að setja Kompás, eitthvað tengt svona NFS og það vantaði eitthvað svona angur þátt á móti til að sömlítið var maður að finna út annað og ég man að þetta var svona ákvörðun til þess að reyna að halda upp í svona eðlilegu svona ákefð og stemmingu á ritstjórninni. Það var flókin tími sem það er flókið að halda út í fjölmiðlum, sko. Já, það er líka sko það er til dæmis bara í bankasölumálnu þá hérna er Sigríður Dögg blaðamaður á Fréttablaðinu og hún fékk þann tíma sem hún þurfti sko. Það var það burðugt þá hún fékk bara þann tíma sem hún þurfti sko. Það sem bara heyri í henni hljóðið svona frá degi til dags þetta var mjög sjaldgæft reyndar þegar við vorum saman á DEVA þá gat maður alveg sko losnað undan öðrum málum ef maður var að vinna í ykkur stóru sko, það var mikil skilningur fyrir því. Á 9. áratugnum. Já, ég segi það var mikil skilningur á því. En maður var náttúrulega skil ykkur því að maður hefði ekki
myndi ekki fá það næst tíma ef það kemur ekki með ykkur. Já, það kann líka við, veist, stundum ertu bara, nærið ekki alltaf árangri. Það var ágætisritstjórn, en hann var ekkert fjölmenn, ég held að við erum 7 í innlendu fréttum, sko. Já. Það var ekki stærri en það, sko. En Sigurjón, af því það umræða það að hérna, það hefði þurft að bjarga sumum börnum frá barnaverndar yfirvöldum og frá þeim stöðum þar sem að hérna, börnum voru valdir. Þú sagði mér áður en við settust hérna svolítið merkilega sögu þar sem Davíð Oddsson kemur við sögu. Þú láta hann flakka? Já, þetta er eftir minni, ég held ég minni þetta bara mjög vel, sko. Það var þannig að hálfsystur Davíðs, yngri, voru á, þetta ekki Lækjarkoti hérna, voru á Lækjarkoti og þetta sem sagt þá Davíð bara unglingur og Hrafn Kullursson vinnur hans líka og Davíð hafði þungar áhyggjur af þessum systri sínum hann og þeir fóru eitthvað 15 ára og stáluðu þeir frelsuðu systurnar og fóru með þær og földu það niður í kjallara í húsinu sem að Hrafn átti þeim í og svo kemur doktor Gunnlaugur, pabbi Hrafns, kemur hann heim, doktor í lögum og þeir segja hann frá þessu, sko, hvað hafi gert og hann fer í málið og það verður til þess að þær fari ekki aftur upp yfir, sko. En Davíð vildi ekki fyrir nokkurn mun segja okkur þess að sögu, alls ekki. En ég hef heyrt hann áður. Já, hún var í Devaf. Vegna þess að systir hans sagði frá. Já, sko Valgerður sem eldri, ég man ekki hvað hinn heitir, Valgerður Rúnarsdóttir, hún sagði, nú vill hann ekki segja söguna, þá geri ég það. Þá kom hún til okkar og sagði en átti ekki að setja þig á Breiðavík líka? Jú, mamma stoppaði bara á síðustu stundu. Jú. Það var bara þannig, það var bara átök í stofunni heim og Seljavinum, mamma og barnaverndamaðurinn. Ég rifjaði þetta upp að því að það var einhver að skrifa þetta að hann hefði sloppið við Grímur Atlason og setti ég það inn að mamma hefði það var ráðist á hana og sumuleyti þetta náttúrulega verið ráðast á foreldrana og það sést líka í því til dæmis að það er aldrei eftirlit með börnunum þegar þau eru farin þeim alveg saman börnin aðalatrið er bara að taka börnin af þessu pakki sem annarkot á fátækt trúlegt en það var hérna sko þetta var svona ýmsar sakir sko en eitt var það að ég var að teika strætó og tek ekki eftir að það lögga hann ríf þetta var hérna á Meistaravöllunum þegar keyrt sko bara frá Bræðraborgarstíg yfir Hringbraut og það er svona brekka hann á Meistaravöllunum og löggan grípur í mig hann að ég dett og þá dettur hann líka og húan lendi á toppnum sko og fór niður á þetta brekkuna lögguhúan hann að við erum að fara saman hann hélt í mig og meðan hann fór að sækja húuna sína Áttu þetta kostaði vist á Nei, þetta var sko þetta var ekki eitt sko en það var ég var enn og aftur reikin út tíma í Melaskólanum og mér littist ég var mjög pirraður hann að ég fór niður í kringluna sem fötin eru og skúlpur og skór og ég rugglaði þessu öllu saman þannig að þegar að skólinn var búinn þá fundu krakkarnir hvergi skóna sína og úlpunnar og ég alveg bara setið bara í múlinni og þá var skólastjórinn mjög reiður en hann middi mig sko einu sinni, hann middi mig hann hendi mér utan í hillur svona hansætur sem var Kristónas og það kom maður hérna og ég sagði aldrei frá þessu, ekki heima sko ekki en þetta var bara svona Það voru morðtilræði gagnvart börnum í Mývatnssveit og í stöku tilvikum kennarar og það þurfti kannski 7-8 drengi til þess að losa kyrkingatak kennara á nemanda það voru blóðnasir gefnar fyrir hortugheit í starffræði tíma upp við töflu ef einhver nemandi sem síðar kom á daginn hafði bara alltaf verið lesblindur eða eitthvað svoleiðis ef hann réð ekki við einhver dæmi skólabörn voru sett í lestina á skólarútunni þar sem töskur eru alla jafna gendar og drengir komu engar, litlar drengir komu út ælandi og örvilnaðir frá slíku ferðalagi og þegar ég minnist á þetta sko, þegar ég nefni þessi tilvik
úr sveitinni, þá er ég ekki að segja að allt hafi verið þannig. Nei. Því auðvitað voru kannski 90% af öllum samskiptum allt í lagi. En það var bara gengið svo rosalega langt í ofbeldi gagnvart börnum þegar skapsmunir hinna fullorðnu bara leitu til þess að það voru engin mörk og þetta er eitt af því sem að mér finnst að þurfa að gera einhvern veginn betur upp. Við höfum að skoða bara, við höfum náðu einhverjum árangri í kvennabaráttu, baráttu samkynniðra og fatlaðra og hvað stöndum við í frelsisbaráttu barna, þannig að þau séu mannhelgi þeirra sé virt. Ég held ég séum ennþá bara til að stutt og eitthvað. Mjög báborið sko. Og bara öll ferða, allir krakkarnir sem voru sendir í sveit alla þessa áratugi á þess að nokkur vissi í rauninni hverjar aðstæður þeirra voru allt kynferðisofbeldi sem að stelpur urðu fyrir þegar þær voru sendar í sveit. Nú erum við með við vorum saman í bíl í Skagafirði og þá var ég að segja þér frá sumrunu sem ég var í sveit sem var skelfilegt alveg og þá þú svo ungur sko, þú ert bara eitthvað 15 ára eitthvað leys og eitthvað 15-16 ára og við erum að keyra þarna og þá spurðu mig, getur ekki séð þetta? Og ég keyri að bænum, ekki svarið eitthvað, að þá varst þú úlingurinn, þá fórst þú að gráta, sko. Þegar sást sviðsmyndina sem ég var búin að vera að segja það frá. Og þetta var svo ömurlegt, sko. Það var farið svo illa með mig. Það fengu allir gos með matnum á sunnudöguna með ég. Og svo, Nei, það að minnsta, náttúrulega. Það var eitt í þessari ferð þegar ég var 15 ára. Þá sagði hann frá því að alltaf hefur laus stund og þá var hann sendur út að reynsa grjót úr túninu. Já, sem átti að gera með járnkalli. Og þegar við komum þá var ég 15 ára, ég hef verið 5 ára þegar við komum að sækja þig. Þannig að 10 ára seinna, þá var járnkallin ennþá á sama stað og skildi við hann. Þannig að hann hafði verið í algjörlega tilgangslausu verki, bara að þræla vinnu. Bara til þess að losna við hann með farmalköpp svona traktor og kerru og svo ég að burða þessu grjóti úr það sem átti að vera eitthvað nýrekt sko en kannski játtkallið minn að ennþá og svo var 300 á bænum og einn var mjög svona, ég og Lappi, hann var yngstur við vorum miklu vinnir, hann fór með mér allt og svo hef ég áhyggjur að þessu þegar þau kom að sækja mig og ég hef ég samlega áhyggjur af Lappa sko að ég var vondur við Lappa og ég spyr, má ekki taka Lappa með mér? Þá sagði hann, nei, leið út farinn fer ég mér til hlöðu og skítan. Það er sadismi. Svona, einhver leiti er samfélagi þannig að þetta ræktar upp í fólki, sko. Því að við erum með samfélag og við getum verið með samfélag sem ítir undir það góða í fólki. Við getum líka verið með samfélag sem ítir undir það slæma í fólki. Þannig að auðvitað er þetta satisti sem að gerði þetta. En að einhver leiti þá hafa satistarnir meiri áhrif í samfélagi að okkur tekst ekki halda upp einhverju mannúð í samfélaginu. Og núna erum við með börn, það sem er mikið af börn af erlendum uppruna. Sem að tala kannski ekki íslensku og fá ekki stuðninga heiman og eru með veika stöðu og við vitum að ofbeldi er meira það sem að valdahlutdeildin eru meiri og það sem að hluti barnanna er þannig að þau eru óæðri í hugum ýmsa og með þess að fólk sem er bara inn á þingi að það er gróðrastía fyrir aukið ofbeldi, aukna kúgun og einhverju hrylling og þetta verða sögurnar sem að við munum heyra eftir 10-15 ár það verður það hvernig er umgengistu þessi börn sem að koma kannski inn í skólastofu eiga að fá okkur að kennslu, fá enga kennslu við bara ekki talið að þessi bara hlutverk kennarans eða hann getur það ekki eða eitthvað, eða kerfið bara býður ekki upp á það þannig að ég, eins og í öll tilfelli þess að svona þættir koma fram, þess að hetjurnar stíga fram, uppkomin börn og vera að segja frá þessu, þá vonar maður til þess að þetta verði einhverja vakningar að við horfum á hver staðan er í dag. Hvað hétt hann hérna vörðurinn á Hótel Sögu, þannig kynferðisglæpamaðurinn? Ég vann með honum. Já. Ég man ekki hvað nefnir. Það skiptir ekki máli. Sko, það var frægur barnanýðingur sem var dæmdur. Við skrifum það líka að á Kumbarói þá fekk hann bara að koma. Hann fekk bara að koma og leikalausum hala. Þetta er frægt mál, sko. Hvað heitir hann aftur? Leifur eitthvað. Leifur. Karl Vignir. Karl Vignir. Sko, þá held ég að vera 11-12 ára, þetta eru 72-3 eitthvað.
þá fer ég að vinna sumri til þess að Piccolo Hótel Sögu. Já. Og ég kem hann bara að vinna og svo kemur ykkur kona til mín og segir, þetta er hann, Karl Vignir, hann er yfirmaður ykkar, Piccolo hana. Ekki fara einn með honum í lyftu. Þetta var forvarnirverk af því. Og vissu allir hvað hann var að gera. Ég var svo heppinn að vera svona stór. Hann bara... Hann lág sem þú hefur verið. Nei, hann bara þorði ekki í mig ykkur hætti. En ég man eftir einu sinni, þá var ég á svona seint að kvöldi og þá kemur einn strákurinn sem var svona ungur, eldrauður og frá honum. Og svona í sjálfu sér vissi ég að það hefði eitthvað gerst, sko, en ekki nógu mikið til þess að svona geta orðað eða rætt þetta við hann eða brugðist við með einhverjum hætti. En þetta var bara viðurkennt. Bara að henda börnunum í bannanir. Jú, ég man eftir einu menningareinkenni sko, sem bara, að hann bara ræður ekki við sig. Hann ræður ekki við þetta og málið ágreitt. Bara sko réttur hins fullorðna, sérstaklega hann hafiði völd. Hann var svo mikill að ótrúlega mörgum málum var bara eitt með þessu, að hann bara ræður ekki við sig. Hugsið ykkur. Heimspekina sem felst í þessu gagnvart börnum. Alveg ömurlegt. Vonandi verður þetta til einhverjar umræðu sem að verður breyta einhverju. Því miður hefur þessu umræðu hingað til ekki gert það. Já, ég meina þessi þáttur í gær, hann er allavega búin að breyta kynningu á þætti með róttökum hætti. Við höfum aldrei átt að aðra eins kynningu heldur á þessa. Nei, við ætlum að fara að tala að Seðlabankinn hækkaði ekki stýrivexti. Það er ekki frétt dagsins. Já, en svo þegar við sjáum þeir borið saman stýrivextir í Evrópulöndunum sko. Þá verið nánast eins og sko Belarus og Úkraína. Þetta er svo ömurlegt sko. Þetta kom mér ekkert sérlega óvart. Ég var að leika með ræði þegar ræði þetta eitthvað, ég sagði að það myndi lækka vexti. Já, spáði. Og að því að það er svona hluti af kynningunni hjá honum það að raunverulega er við að sigla inn í samdráttaskeið og það væri alveg stjúpid að hækka vexti. Já. Og hann segir að stór hluti af þessu séu stjórnvaldsaðgerðir sem eru einskiptisaðgerðir svo kallaðar. En ég veit ekki, kannski er verðbólgan náttúrulega skrítin og það getur verið að sé eitthvað svona afl í henni, en ég frekar á því að við séum að sigla inn í frekar dabra tíma sko. Já, ég þarf ekki. Tímasetning, ég ætla að ræða við Höllu Hrund í þættinum á eftir og tímasetning og framkvæmd í rauninni þessara kerfisbreytingar með akstursgjaldið, hún er rosalega vond, segir Halla Hrund. Og sko á þessum viðkvæma tíma núna, það er svona margir að velta því fyrir sér, af hverju lá svona á þessum viðkvæma tíma að þröngva þessi gegn núna áramótin. Það er sem að augljóslega á þetta sinn þátt. Einu svörin sem að ríkisstjórnin hefur sagt að þetta er aðgerðið sem að fyrirverandi ríkisstjórnin hafi verið að undirbúa og við kýldum á. Þetta er bara löngu þeirra til þess að koma í gegn einhverju sem hinir hafðu gert, af því að þau eru verkstjórnin. Af því að það er eins og hugsa ekki, við ætlum að gera þetta. En eins og staðan er núna og vegna þess að verðbólgan dansar eiginlega við mörkin á því að kjarasamningur er sett upp, að þá ætlum við ekki að gera þetta núna. Gerum þetta kannski eftir þetta ár. Alveg eins og, ég meina, Kristúr sagði þetta alltaf að gera eitthvað í sambandi við verðbólgun en þetta ár. Verðtrygginguna eftir ár. Þannig að í sjálfum sér ekkert svona, þú veist, þetta er ekki eins og það hafi verið bara himinn og jörð að farast. Nei. Þetta er náttúrulega skiptir í ríkissjóði einhverju máli því að það er að leka út tekjur, þannig að þess að komu bensingjaldin eftir því sem að fleiri fara yfir á rafbílana. Þetta er til höfuðs rafbílunum og að þeir fái að göturnar frítt á meðan hinn er greiða. Herðu en Halla Hrund að bjóða sig fram sem formann Framsóknarflokksins? Það starf verið laust? Sko, ég fekk hann eiginlega til mín til þess að ræða við hann forystu kreppu Framsóknarflokksins og þessi mál og spyr hann einmitt að því. Ekki í dag, og hún segist ekki ætla að gera það, en henni finnst ólíklegt að þriðja framboði komi, en samt einhvern veginn
það einhver tilfinning í mér. Framsóknarmenn vita alveg sjálfir að þingflokksformaður og varaformaður Framsóknarflokksins ekkert að fara að lyfta grettstæki með hann að flokka áfram. Þið sáðu könnunina í borginni í gær, það engin, úr 4 fulltrúum í engan, bæði Hallar Hrund og Sigurður Ingi horfin á Suðurkjördæmi sem þingmenn með að við nýjustu könnun. Þetta alveg ömurlegt, sko. Og sko það vitað allir að, ég veit ekki hvort Hallar Hrund gæti bjarga Framsóknarflokknum, en það væri möguleiki, en sér maður að fyrir sér að Ingibjörg Ísaksen eða Lilja Alfreðs bjargi Framsóknarflokknum? Maður getur aldrei sagt alveg nei, sko, því að það til eitthvað svona, fólk getur svona vaxið upp í hlutur sitt. Jú. Ég held að það sé á stóramálið, það var kosið í febrúar, að Sigurður Ingi víki að þingi, sko. Já, við ekki með draug inni, sko. Manni sem var formaður í þessari ofbóðslegri niðursveiflu, hann sýti ekkert ennþá í hópnum. Já. Bara game over. Ég get alveg tekið undir þetta. Ég held að það geti verið eitthvað. En hvort það nóg, ég veit ekki. Held að það erfið áhrif á hópin. Nei, við reyndum þetta nú, það gekk ekki. Já, svolítið, sko. Heldur þú þannig? Krakka mínir. Þetta ekki En hún segir, hún Hallar Hrund. Ég held þetta sé svona auðvelt. En Hallar Hrund segir að það hafi ansi margir bara að tala við hann og maður heyri þetta bara út í bæ eftir að Willum sagði nei af persónulegum ástæðum þá heyri maður þetta, það bara bullandi kreppa þannig. En hún var hérna fyrir einhverjum mörgum mánuðum og þá var alveg þverð. Algjörlega. Mæstu ekki að þessu? Jú, svo kannski margir tala við hann að síðan og taliðinu hug hvar við vitum það ekki. Nei, það gerist oft. Þetta verður spennandi að hlusta á þetta viðtal. Þú ert líka hérna, með fastakest, myndi ég segja, hérna áfengis fröms. Það Árni Guðmundsson. Já, við gerum aðeins upp tiltekna þætti í læknadögunum sem að hverfðust skaðlega áhrif áfengisneyslu og sérstaklega hvað Íslands samfélag núna á fullu í því að gera það sem var áður abnormalt normal. Samanber það áfengi og börn og íþróttir og allt þetta eigi bara allt saman. Þetta þótti ekki gott fyrir nokkrum árum en nú semst allt það sem áður var abnormalt, það verið að markaðsöflin að halda því aðalfréttina sem við fáum að heyra að fólk hafi ekki frelsi til þess að selja áfengi í póstverslunum á aðfangadag, eitthvað leys, eða ekki? Er ekki þannig einhvern veginn? Þetta að búið snúa alveg haus. Löggan ætlaði bara að banna mér að hafa opið á aðfangadag. Það var á vorkina því fólki. En það gleymist að skaðsemi áfengis. En Árni ekki á vorkina því, sko. Nei, en það mikil skaðsemi áfengi eins og kom fram á læknadögum og það engin læknir eiginlega í dag sem að mæli með því að fólk drekki bara yfir höfuð. Nei, það bara þannig. Og læknar eru sem sagt komnir bara mjög sterkir til leiks sem talsmenn gegn áfengisneyslu. 25 ára aldursmörk. Og það ekki verið að tala þessi 12, 15, 20% sem lendir í rosalegum vanda með áfengi. Það ekki verið að tala fólki sem lendir í fíkn. Heldur bara alla hina. Sérstaklega fólk sem komið á kannski okkar aldur. Það á ekki að koma nálægt þessu. Þetta hefur mjög skaðvæðleg áhrif af nýrun og lifrinna og bara öll innibli og veldur krabbamenni. Svefnleysi og alls konar. Og líka bara alla aðkomundum að þetta voru nokkri ætlir fyrir alltaf mamma. Ég segi þú þetta ekki að vera í svona óhóflegri drykkju og blind fullur allar daga til þess að það hafi skaðleg áhrif. Nei. Það svolítið, ég man eftir breska læknastéttin og heilbrigðisstéttin að ég held að verið á tímum svona Blair eða Brown að þá átti að endurskoða eitthvað áfengislöggjöfina því að þeir eru náttúrulega í stórkostlegu vandræðum. Þeir eru ekki með bannor, heldur voru þeir skattlegðu sterkt áfengi burtu, þannig að verkalýðurinn hann gat bara drukkið veikan bjór og þetta sama á Danindir voru með. Þannig að þetta drukku bara grönn og það allt saman sem eru bara bjór upp á kannski 3%. Og þetta var þeirra áfengisstefna og svo kemur nýfrjálshyggjan og þá förum við og fjölgum áfengisútsölustöðum en þeir hins vegar lækka þessa skattlagningu
Þannig allt í einu hafa allir aðgengi af mjög ódýru áfengi alls staðar og það veldur alveg gríðarlegu vanda í Bretlandi og bara skorpuliður hjá bara úlingum og hryllilegt og ég meina því að við nú komum til Bretlands að bara miðbæirnir í Bretlandi allar þessar hugmyndur það að vera með svæði með ekki vera of langt, með ekki vera of stutt á milli pub og svona. Þetta allt svona bresk fræði sem að hafa bara mist miðbæina sína niður í svipa ástand og vera hérna niður í bæ sem er bara vera á sunnudagsmótni á veðumari yfir ælurnar þetta er allt frá Bretlandi. En þeir ætla að endurskoða áfengisstefnuna og það er komið til fundar og það mæta læknandir og svo segja þeir, hverjir eru þetta? Já, þetta eru kráareigandurnir og en þessir, þetta eru þeir sem að reka bruggverksmiðjurnar. Ætlist þið til þess að við setjum mótum áfengisstefnu með þeim, sögðu þeir og gengur burtu. Þannig að þetta haga aðila tal þess að bara þeir hlustum ekki á þetta. Þetta eru menn sem þetta er eins og hvað hefur bara að hafa fíkniefnasalarinn eða hliðina að vera að tala hvernig við ætlum að reka meðferðina, hvað er að glita? Þetta var fyrir nokkrum árum. Herðu, en ég ætla að vera með Trump-tíman í dag, það er miðvikudagur. Koma til mín Margrét Valdimarsdóttir afbrotafræðingur og Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi og Sveinn Máni Jóhannesson sem er doktor í sagnfræði í svona eiginlega bandaríski svona nýrri sögu. Það er nú margt að ræða um Trump. Hann er að kasta því upp að kannski að taka yfir stjórn kosninga sem hafi verið á fylkjónum og sýslunum til þess að hann geti stjórna sjálfur kosningunum. Það batnar alltaf. En það er svona frekar dauft yfir hún þess að dagana. Ég er alltaf að reyna að horfa á þess að næstu daglegu fundars og með svona frekar dauft yfir honum. Ég held að hann upplifi það en hafi ekki alveg sama stuðning og kraftan og hann hafði áður. En það er óeiningin í republikaflokknum og maður sér að líka svona andstæðingar hans hafa meiri svona kjark. Ég veit ekki hvort þau fylgdist með Grammy-velunum þar sem allir komið fram og töluðu gegn Ice, nema okkar kona Laufey talaði gegn niðurskurði í tónlistarskólanum í Íslandi. Já, og við ætlum líka að fjalla um það. Og það komu 4 góði gestir sem allir hafa mjög mikla reynslu af því að kenna á hljóðfæri. Þetta eru Hallveig Rúnarsdóttir, sópransönguna og Gunnar Guðbjörnsson og Kristinn Örn Kristinsson, píanisti, stofnandi Allegro skólastjórans og frábær píanókennari og svo í 4. lagi, hverjum er ég að gleyma? Ég er að gleyma henni Freyju, Gunnlaugs, sem er skólameistari MIT og klarinettuleikari. Og þau koma sem sagt hingað að rauðaborðinu og ræða íslenskt umhverfi gagnvart listum, hvernig það var, hvernig það er og hvernig það gæti orðið. Við ræddum aðeins tónlistarskólana í gær í þættinum íslenska menningu. Já. Þar kom nú ansi myrk mynd sem að dregin upp. Já, hér hafa orðið mjög hraðar og vondar breytingar á skömmun tíma og það eru fári ræðar. Já, við erum að kasta gríðalegu menningaverðmætum á blæ. Já, það er bara þannig. Og svo er líka búið að kasta út úr námskrá, þrátt fyrir að námskrá grunnskólana segi að það sé lögbundið, að það skulir hafa tónlistar menntun, ég man ekki hvað þetta kallast, tónlistar eitthvað, fræðslu. Þá er hún ekki og þeim hluta skapandi greina sem að sannarlega eru til umræðu þeim hefur bara verið hent út af borðinu, alveg vinstri hægri og enga kennsla, hún á bara í vök að verjast hjá sveitarstjórnar yfirvöldum víða og þá er ég að tala um hljóðfæranám og þegar við heyrum Laufeyju þarna á Grammy eins og þú nefndir tala um að árangur hennar væri ekki sprottin upp á tilviljun, heldur væri hún afurð hins blómlega samfélags sem hefur fóstrað Laufeyju með menntun og góðum innviðum, þá sér maður það alveg að þótt ráðherrarnir okkar getið slegið sig á tyllidögum og sagt já við erum æðisleg að við viljum hafa þetta svona áfram. Það hefur verið að grafa undan þessu. Já, maður sér það bara. Og þetta ætlum að ræða. En má ég koma að ég er fullkomna laglaus maður og fátt vissi ég leiðinlegri í æsku heldur söngtímar í skóla. Já. Þeir voru ekki búnir til fyrir þig, þeir voru búnir til ég var svolítið að sitja þannig. Já, það lítur alveg að sitja og við fáum Víking Heiðar og við fáum Laufey og við fáum Sinfóníuna sem er frábær og við fáum alltaf stórkostluðu tónleiði. Jú, en þetta var alveg pínast. Ef þú segir í dag ég er lagalaust, þá hugsa ég að mögulega fengir eitthvað úrræði að minnst kosti innan sumra skóla. Heyrðu,
Ég skal segja, sko, Jakob Frímann með mér í liði. Ég sendi á RÚV hugmynda af sjónvarpsþætti. Hann ekki með þér í liði vegna hann tók upp umræðina frá Laufey og var einmitt að tala að taka undir það að við verðum megum ekki missa tónlistarskólana og mér er alveg sama þótt þú hafi verið laglaus í söngtímum. Nei, býttu, ég lef mér að segja bara meiri verðmæti heldur en það. Ég ætla að segja söguna að sko ég sendi til RÚV, það voru sko hugmyndar dagskrárefni og þá var að laglaus í kórinn. Eru 8 laglýsingjar og það væri hlutverk Jakobs að fá okkur til að halda lagi. En ef við ekki halda bara tónlistarskólanum gangandi og kannski ef það vel gengur þá fyrir við kannski yfir í laglausa-kórinn. Nei, mjög hugmyndir frábærin, já. Þetta ég hef stundur reynt að tala við svona borgarfulltrúa og fleiri mynda. Og mér finnst það engin skilningur á þessu. Við höfum að hafa þetta á dagskrá fyrir sveitarstjórnarkosningarnar. Mér finnst bara, mér finnst engin sem ég hef talað við, stjórnmálamaður, sem átta sig á þessu hvað er að gerast. Nei. Þurfum að gera betur. Þetta eru sko gríðarlega, það er verið að eyðileggja eitt svona fallegasta sem við byggum til á síðustu öld, sem er svona hugmynd Gylfa Þ. Gíslasonar að byggja tónlistarskóla og allir hefðu aðgengi að því. Við erum að missa það. Við erum búin að missa námslónakerfið. Það er fátækt, fólk sem ekki eru að fátækum heiminu tekur ekki námslónaleikur. Fyrir litla sem enga peninga. Sko það var næstu í hvert einasta barn í Mjóasveit sem að læriði, þegar tónlistarskólinn þar var stofnaður, þá fóru eiginlega öll börn og prófuðu að læra músík og þetta kostaði eiginlega ekki neitt. En núna, þá kostar þetta augun úr. Og það kom fram í gær hjá Þórhildur Þorleifs, hún sagði að barnabarn hennar sem að æfiði annars vegar fimleika og hins vegar væri tónlistarnemandi, kostaði 500.000 á ári. Það þarf þá 700-800 krónur í laun til þess að afla bara fyrir þetta hjá einu barni. Og þetta segir sér sjálft að við sitjum uppi með efnahagslega stéttaskiptingu og mismunun. Sem er eitur í sjálfum sér, en er líka við töpum náttúrulega þeir sem hefðu geta notið sín í tónlistarnámi geta það ekki. En við missum það líka út úr tónlistarnámi lífin okkar að við sitjum uppi með tónlistarfólk sem kemur allt úr sama ranni með einhverjum hætti og við missum bara, þú veist, við til dæmis munið geta svona krútkynnslóðinni og allir þeirri tónlistarsenu sem kemur kannski svona upp úr sigurmálunum og eftir það. Þetta var allt sama krakkar sem voru sko með langtíma menntun úr tónlistarskólanum. Já. Þannig að sömuleyti svona það sem sérstakt við íslenska tónlistarkultúrin, popkultúrin og allt frá tónlistarskólanum. Við förum lengi. Þið ætla að ræða það á eftir. En þakka ykkur fyrir og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út ykkur sem mest sem hafi verið að hlusta og horfa og breyta þessu samtala okkur fjölmiðlum. Minni á að allt sem við sjáum og heyrið í boði áskrifenda. Ef þú vilt slást í þann hóp þá getur þú farið inn á samstöðu.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráð fyrir grunnáskriftinni 2750 krónur. Það er margir sem að gera það þessa dagana sem að vilja styðja samstöðuna. Ef þú vilt borga meira þá máttu það auðvitað og því sem kjósi getur átt áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, það er mitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við ætlum að skjóta inn örstuttum auglýsingum og svo tekur Donald Trump völdin. Ég heiti Vala Kristín og ég trúi á samkennd, gleði, þakklæti, von, örlæti og frið. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Þú ert að hlusta á samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Hæ, KK hér. Hlakka til að sjá ykkur öll á afmælistónleikunum mínum í Háskólabíó 27. mars. Miðasala á tix.is. Ódýr, huggulegur, skemmtilegur og öðruvísi fatamarkaður. Fatamarkaður Vorstjörnunnar, Bólholti 6, opið alla laugardaga og sunnudaga frá 1 til 4. Verið hjartalega velkomin.
öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Herðu, það miðvikudagur þá komið að Trump-tímanum. Hjá mér Margrét Valdimarsdóttir, afbrotafræðingur, Friðjón R. Friðjónsson sem borgarfulltrúi og Sveinn Máni Jóhannesson sem doktor í sagnfræði. Herðu, verið velkomin. Takk. Þetta kannski ekki svona góð vika fyrir Trump, minnst hann vera svona frekar daufur kallinn. Það ekki mikli sigrar sem að hann og hans lið upplifa núna. Hann heldur þess að daglegu fundi í í Oval Office og skrifar undir eitthvað og alltaf með svona eitthvað lið á baku sig. Ég horfði á í gær að það kom ég aðeins og seint sko. Og ég náði ekki hvað var að skrifa undir sko. Af því að það eiginlega ekki rætt það. Því að þegar hann búinn að mala eitthvað, að þá fá einhver orðið og tala að undir forystu hans hafi verið hægt að ná árangri sem ekki var hægt áður og svo heldur fólk í gegnum þetta. Maður horfir svona býta, það aldrei svartur maður þarna og ég maður svona reyna átt að segja þessu. Svo vanalega gefur hann blaðamönnum færi á að spyrja og stundum kemur eitthvað svona sem tengist öllum þessum öngu sem hann hent út. En svona undanfarið finnst mér að þessi spurningatímar eru stuttir. Það engin ákæfi í honum. Einu sinni voru þau bara ekki neitt. Þá gekk nú svona víða netheima að hann hefði orðið slys á kallinum. Það birtast myndir af marblöttum á honum og svona, það alltaf spurningar heilsufæri, maðurinn orðinn fjörgamall. En síðan eitt í þessu sem sett þessa viku, að Epstein-skjölin sem hafa alltaf vomað yfir, að þau eru eiginlega búin að hvolfast yfir allt. Já. Í Bandaríkjunum, í Bretlandi, í Noregi og út allt sem að einhver leiti hann var að reyna að koma í veg fyrir að myndi byrtast. Kannski hann búin að reynsa sig út úr þeim, en það ekkert hann. Hann heldur fram að eina sem þessi eftirskjölunum er að Epstein hafi alltaf að gera samsari til þess að koma í veg fyrir hann yrði forseti. Og þessi sanni þarlegandi að Epstein hafi verið liðið með hinum. Ég svona að reyna að taka saman og afsaki hvað þetta ruglingslegt. En svona það þegar maður dregur saman Trumpikuna. Í liði með hinum. Já, það hann heldur því fram. Já. Já, en ég meina auðvitað hafa sko þessi umfjöllun, þessi 3,5 milljón skjala sem að komu fram núna fyrir 5 dögum síðan, 4 dögum, hafa sogað ofboðslega mikið súrefni úr umræðinni allstaðar í heiminum. Maður sér sko að á svona meðal makarhreyfingarinnar þá eru menn svona frekar í varnarstöðu þó að sko einhverjir eins og Marjorie Taylor Greene og Thomas Massie og svoleiðis sko eru svona í stellingunum þarna sjáiði sko, þetta er ekkert nema elítur hvart sem lítið og þetta er allt sem að spilt og ógæstlegt. Þetta er andstaðan innan maka. Já, en svona holt og bolt þegar maður skoða sko X eða Twitter og greinar og umfjallanir, þá allir einhvern veginn sko þeir sem hafa verið að verja Trump pínulítið svona í varnarstöðu, ekki alveg tilbúin til að stökkva fram og kasta sér á sverðin, en vegna þess að þeir veit ekki hvað mun koma og hvort það komi eitthvað meira, svoleiðis, hann ser nú getið. Þetta er ekki bara leigubílstjórar á Reykjavík sem að lenda í Epstein-skjölunum, heldur hann sé nú oft getið og mörg þúsund sinnum. Já. Þannig að en það mann finnst einhvern veginn allir vera og svo kemur ofan á sko þessi kosning í Texas sem að dregur mikinn kraft úr republikanum, að setja mikið stress í þá. Svo kosningar sem var enga líkur að við verum að ræða hér, nema þarna verður mikil sveifla frá 17% sem að Trump hafði í þessu svæði yfir í 14%, sem er gríðarleg sveifla og það náttúrulega vekur ótta í öllum republikanaflokknum að svona geti gerst. Þetta bara bendið þess að þeir getur þurrkast út, það er svoleiðis stemning. Já, þetta sæti skiptir náttúrulega ekki rosa miklu máli, sko. Nei, en ég meina þeir eru að ráða í sveifluna sem þarna. Það er ekkert sérstakt lokal sem hefur komið fram sem skýrir sveifluna. Nei, og ég meina þetta er náttúrulega svakalega sveifla, hún er bara 31% sem náttúrulega er fádæmalaust, alveg fáráleg sveifla.
en á móti kemur náttúrulega þetta sko sæti til ríkistingsins, efrideildarinnar ríkistinginu í Texas sem hittist eitthvað svona 2 ára fresti eða eitthvað, þetta ekki en á móti kemur það var náttúrulega settið rosalega peningar í þetta og ég ekki að þetta skipti ekki máli, en þetta samt þessi sveifla ekki held ég samt svona, við erum ekki að vera að horfa á 30% sveiflu sko, nationwide. Nei, en Trump kannast ekki neitt ráttur að hafa sko korteri áður verið að tjásum sett truth social, hvað kallar maður, hann tweetar ekki, hann setur fram sannleika. En hins vegar þarf bara 5% sveiflu í haust til þess að republikana missi neðri deildina og það náttúrulega ekki mikið sveifla og það náttúrulega alveg pottet með hlutinir lítið út núna að það muni gerast. Það mjög erfitt að sjá fyrir sér eitthvað annað og það náttúrulega vita það allir í republikanaflokknum, ég meina með tölurnar sem hafa verið að koma upp úr í þessum svona kosningum sem eru svona off-year að þá í fortíðinni þegar sambærilega kosningar hafa verið áður og við séum sambærilega sveiflur til flokksins sem ekki í Hvíta húsinu, þá alltaf þá vinnur sá flokkur, alltaf þá tapar flokkurinn sem er Hvíta húsi, alltaf. Þannig að þetta þarf svona eitthvað skonar sögulega breytingu til þess að koma í veg fyrir það að republikanar tapi næstu kosningum í haust. Og að því leyti hann á þessu svæði hann í svolítið sókn í síðustu viku, þar sem hann eiginlega talar það að það sé komið tími á að alríki taki yfir kosningarnar. Fylkjónum sé ekki treystandi og sýslunum sé ekki treystandi til þess að halda utan þar, að nú taki alríki yfir kosningarnar. Nei, en það hefur mætt mótstöðu meðal republikana í öldungadeildinni, þannig að, og meiri sé að minna í neðardeildinni. Já. Þannig að sko, og þeir tala þetta sé sko stjórnarskrár mál, þannig að það sé ekki hægt að gera þetta, en þannig að svo ég sé áfram í að glasið sé hálffullt en ekki alltaf altómt sko, eins og ég reyni ofta að vera. Þannig að en auðvitað munan reyna eitthvað, munur republikana reyna eitthvað. Ég ekki að segja að þeir munur reyna kosningasvindli að koma í veg fyrir að kosningarna verði eða eitthvað svoleiðis sko. En við sáum það bara fyrir á árinu þegar hann hitti þingmennina að hann átta sig á því að hann að fara að tapa þessum kosningum að öllu óbreyttu í haust, eða þeir að fara að tapa þessum kosningum, ekki hann. Og það mun breyta mig miklu. Það mun impeachment réttaröld hefjast og allt fara í skrúfuna hjá stjórninni. Þannig að Já, þetta Nei, ég ætla að segja að það er tap í haust, þá er þetta ekkert með hann að gera. Nei, ef það er sigur, þá er það honum að þakka. Já. En einmitt, talandum að... Það sagði það Texas, var ég á kjörsunum? Já, og þetta er bara, það eru svo mörg svona dæmi, hann er algjöru þversögn við sjálfan sig, bara kortir í seinna og þannig að það ætti ekki að koma neinum ávart. En þetta er svona talandum með þetta glasi hálffullt. Ég er svolítið þar núna, mér finnst einhvern veginn hvernig sem þetta fer, að þá svona að minnstakosti viðhorf almennings í Bandaríkjunum, að það sé eitthvað að breytast, það er bara svo margt búið að ganga á sem hefur valdið stóru fólki miklu hneykslana, að það sé svona, við séum mögulega að horfa fram á upphafið að endurlokunum fyrir Trump. Hann er auðvitað bara þjakaður af narsisisma og mun halda áfram auðvitað að valda usla í Bandaríkjunum og valda skaða þar. En svona einhvern veginn að það sé mögulega það sé aðeins að draga úr hans völdum innan republikanaflokksins og svona meðal almennings. Að það séu einhverja breytingar framundan. Ég er alveg sammála með hálffulla glasið í því að það er rosalega hugreistandi að sjá það hversu óvinsæll Trump er núna. Og það fjara mjög undan hans vinsældum. En á móti kemur að það var líka mjög hugreistandi að sjá hann tapa þar síðustu forsetakosningum, en það var alltaf það sem leiddi til þess að hann fór að reyna fremja stjórnarskrárbrot. Og það er alltaf það sem er svolítið að gerast með þetta kosningu. Það er ekki hægt að vísa því að bugu þessi tali þegar forseti Bandaríkjanna talar það að hann þurfi bara að stýra næstu kosningum til þess að hann tapiði mikið. Það er náttúrulega klikkað en líka rosalega alvarlegt. En hann hefur talað það rosalega oft í fortíðin, þetta er ekki nýtt þema, en það sem er náttúrulega nýtt núna er að hann var stoppaður 2020, þegar mættum til hans menn og konur og sögðu hérna er planið til að þú bara sendir herinn inn í ríkin og nærð bara í kosningabyrðarnar og bara því ákveði hvort að þú vannst og lýsir yfir sigri. Og það dramatík varð ekki ofan á. En nú er þetta saman fólk mætt aftur í Hvíta húsi, kringum hann og hann er að gera beina handstýra einhvers konar
húsleitum hjá kosningavöldum í Georgíu til þess að ná í kjörskrár og Tulsi Gabbard á staðnum og eitthvað svona og það náttúrulega, hvað markmið með því? Hann náttúrulega að finna innan gæsalappa einhvers konar mispresti sem verður svo að hans mati, hann mun færa rauk fyrir til þess að koma vekk fyrir slíka mynda mispresti aftur og þá verði allríkið að taka sér stærra hlutverk, sérstaklega í þessum sýslum sko. Og það náttúrulega takturinn sem maður óttast og finnst svolítið Það verður auðvitað sakalega forvitnilegt að sjá hvernig því að núna hefur states rights eða sem sagt sjálfsákvörðunarréttur ríkjanna verið gegnum gangandi þema í republikanaflokknum í 60 ár. Nákvæmlega. Það bil. Þannig að og ætla menn þá að snúa alveg við blaðinu og frá því sem að þeir hafa verið að telja og halda fram. Þú gerir það með því að setja upp eitthvað svona narratífu sem svona eiginlega neyðarréttur. Hættan svo mikil að við getum ekki látið bara viðvarandi kosningasvindl, kerfisbundið, kosningar eftir kosningar, halda áfram nema að grípa inn í. Það bara, við erum kosið til þess. Þeir geta reynt á. Þeir geta reynt á. Þeir eru mögulega að byggja það upp og svona prófa sig áfram og sjá hversu langt komast með það. Ég á mjög erfitt með að trúa því að allur Hæstiréttur myndi ganga honum að hönd í svona máli. Ég á erfitt með meira að sjá Brett Kavanaugh ganga svona langt. Og svo hefur Neil Gorsuch líka verið mjög stífur á réttundum ríkja og stjórnarskrárbundum rétti þeirra. Þannig að það hefur verið svona þema í hans málflutningi. Það væri mjög sérstakt ef hann myndi algjörlega snúa við. Þannig að, ég held í vonuna. Þetta svona hugmyndir sem hann hefur verið að tala að ef að verður kosið, hann hefur talað þetta að taka yfir kosningarnar, en þetta voru gegnumgangandi og ég nefndi þarna Tulsi Gabbard vegna þess að hún var komin svona hálfpart undir kuldan og hvernig kemst aftur inn í hlýjuna hjá Trump, það að fara að rannsaka kosningasvindlið, akkur hann var ekki forseti 2020, þannig að það svona í gangi, en það sem ég var að tala áðan að væri svona dauft yfir honum, að maður að vera að lesa í svona líkamstjáninguna hjá honum, að þá eins og að vaxandi óanægja með hann og þar alveg minni stuðningur meðal republikana sé svona að hann upplifið það að sé kannski ekki eins auðvelt og að myndi telja að fara þessa leið sem hann ætlaði. En þá ég bara að reyna að lesa í hann einhvern veginn, hvernig hann talar og hvað áherslan leggur og svo náttúrulega eftir að koma tímabilið þar sem hann sé fram á að þetta verði ekki hægt að halda völdum nema með einhverjum öfgafullum aðgerðum. Þú veist þegar dýrið lokað inn í horni að þá gerir það eitthvað Já, það það sem veldur mér mestum áhyggjum að þegar að Stephen Miller og þetta lið allt saman sér fram að það að annarkort þau lendi í fangelsi eða fremja valdarán. Þau eru búin að fremja þannig afbrot nú þegar að þau hafa nú lengu að tapa. Að halda áfram að fremja einhver afbrot. Afbrotafræðingur. Nei, það ekkert sem að Trump getur sagt eða gert sem mun koma mér á óvart lengur, en það fólkið í kringum hann og það svona núna að halda í vonuna einmitt með dómstólar reynlega bara að það sé eina leiðin að það svona þetta dómsvald, það muni stöðvan á einhvern hátt. Það hafa slegið á puttana á honum nú. Í tíunda hverju máli, það bara þannig. Heimturnar í því, með að við væntingar sem menn höfðu að dómskerfi myndur einhvern veginn ná að heftan, það hefur ekki gengið eftir. Nei. Hann heldur áfram að setja tolla og hann heldur áfram að henda fólki landi á dóms og laga og hann sigar hernum á eigin borgara og ég sé ekki að dómskerfi sé einstaka. En það ekki svona einstaka mál allavega í samhengi við þetta Minnesota og Ice að það hefur verið sérsagt að einstaka dómarar hafa dæmt gegn honum og nei ég veit, þetta ræðilegt ástand. Það ekki bara snúið, var það ekki sama þegar þjóðarliðið var í LA að þá voru einhverju svona lokaldómarar sem gerði eitthvað og svo komu bara einhverju aðrir og ég mann ekki alveg en alltaf hefur þetta ekki dregið neitt stórlega úr valdsviði hans. Nei, en það augljóst að morðið á Alex Pretti breytti mjög miklu og svona hinn hvíta millistétt
henni var ofboðið. Og þetta er svona meðlimir hennar sem verður þarna fyrir barðinu á hérna. Já, og sko hérna maður með löglegt skotvopn og löglega skráð skotvopn og þau sko fyrstu viðbröðum voru að það að vera með byssu væri augljóst merkjum það að viðkomandi ætlaði að fremja glæp. Aftur komin í þessa dýnamík þar sem að demókratar allt í einu fann að minna á annað breytingar ákvæði stjórnarskrárinnar og minna á réttindi ríkjanna gegn alríkinu sko. Já, ég meina, þú veist, Amnesty International og NRA farin að sko senda saman, segi ekki saman, en sko álykta gegn í sömu átt að þá er kannski helvíti frosið eða eitthvað sko, ég veit það ekki. Annað sem er svona merki hvort að svona áttin sé að snúast að það fannst mér svona andstæðingar Trump bæði í þessi sem eru með þess að sjónvarpsþætti og svo sáum við náttúrulega Grammy-verðlaunin þar sem að eiginlega allir komu fram og segjum að fyrir kannski 4 mánuðum að það var ekkert vissum að þú veist að andstæðan við hann væri svona að það væri svo auðvelt að stíga fram og andmælunum. Það er bara alltaf fleiri og fleiri sem að stíga fram og hafna Trump algjörlega. Og það er líka merki hvernig þeir lesa eða þau í andrúmið. Og þá eru allir í Bandaríkjunum að lesa andrúmið þannig að það sé að fjara undan. Það er að vera fórsetið og þú ert búið með 1/4 og það er byrjað að fjara undan. Það held ég að flestir að vilja upplifa þetta. Já. Ekki kannski eins mikið. Nei. Það er raunverulega ekki stjórnmálamann í dag. Já. En hann ætla sér mikið, Trump. Já, og ég menna, augljóst að hann ætlar að breyta Kennedy Center líka og ekki bara nafninu. Hann lokaði núna í 2 ár. Já. Þannig að hann færi engan til þess að koma og það er dæmi þetta, hvernig andstæðingarnir raunverulega hafa völd að það verður allt í andrum þannig að það getur eiginlega enginn komið með neitt verk inn í Kennedy Center. Ég bara hrættum að rífi það og endurbyggja það sem eitthvað stórkostlegan, eitthvað skrimsli, sko. Þannig að því þetta er falleg bygging og að væri synd að hún því skemmt, sko. En kannski eftir aðeins með Hæstaréttin, að þetta með, sko, ég held að þetta er náttúrulega réttur sem er svona heilt yfir slíkar hliðhólur honum. En þetta er samt ljóst að þessu fólki eru ekki tilbúin að vera hörðustu fylgismenn. Það er alveg, þú veist, á sama tíma þau eru tilbúin að gefa honum mjög margt, sko. Þau hafa veitt honum mjög margt og fyllt honum í ýmsu, sko. En ég held að einhvers staðar sé lína, sko. Og hvort að það verði tollarnir eða hvort að það verði að segja hernum á kosningadegi, sko, veit ég ekki og ég vona að verði allavega aðeins fyrir það, sko. En þá er það líka spurning hvað gerist þegar það missið Hæstarétt. Þegar Hæstaréttur hættir að vera með hann og gefa ekki þjónkanum, sko. Hvað gerist þá? Það held ég að sé svolítið líka stór spurning. Það er stóra spurningin í bandarískum stjórnsýslu þegar dómstólar fara gegn framkvæmdarvaldinu og framkvæmdarvaldið neitar að fylgja dómstólunum. Ég veit. Vegna þess að það er ekki eins og dómstólar geti kallað á eitthvað svona hersveit. Já, eitthvað hersveitir eða neitt annað, sko. En svo náttúrulega bara þú veist, þessi viðhorf almennings að það sé einhverja svona blikur á lofti að þau séu að breytast. Ég held að það sé gífurlega mikilvægt að því að það mun koma til með að því að það skiptir máli, það skiptir fólk máli að þið getur langað í öll völdin og alla peningana en ef að almenningur er almennt að hoppa af vagninum og þá mun það skipta máli. Já. Það eru mælingar sem eru gerðar á hvort að fólk sé sátt við hann. Og og það er bara... Þeir sem segja nei við því eru svona 51-59% þessa dagana. Já, ég meina, er það ekki að fara hækkandi? Hann gekk aðeins svo langt. Það er hægt og bítandi, það er ekki eins og sigur stóra sveiflur. Það er mjög seikt í þessu því að inn í hans stuðningsmannaliði er náttúrulega svona klassíski stuðningsmenn Republikanaflokksins. Já. En svo... Fólk sem er enga trú á demókrataflokknum því að valkostinir eru raunverulega bara 2 í Bandaríkjunum. Þannig að það er oft þannig í pólitík að óvinsal stjórnvöld geta haldið völdum ef að valkosturinn er ekki skýr. Einmitt. Og stundu gerist það þannig þegar valkosturinn svona hálfgerist allt í einu að þá fjara mjög hratt undan stjórnvöldum. Kannski sáum við það í sveiflu yfir til Samfylkingarinnar þegar stjórnarandstaðan birti raunverulega forystu sem að fólk treysti að þá eru stjórnarskipti.
En að fyrir þann tíma þá var kannski stjórnin alveg jafn óvinsæl. Það bara stjórnarandstaðan var engu betri. Nei, einmitt. En svo þetta líka orðið, þetta eru algjörlega 2 heimar eins og hefur oft verið talað áður í þessu þáttum og ég var einmitt að nýlega að skoða eða heyra könnun sem hefur verið gerð í Bandaríkjunum mjög lengi, þar sem að við og landsmanna svona fordómar gagnvart hinum ýmsu hópum eru kannaðir og hafa verið kannaðir í áratugi og það eru svona verið að mæla breytingar og eina niðurstöðum sem ég þekki merkileg að sko það hefur verið spurt, til dæmis eina spurningunum í þessu könnunum hvernig litist þér á það ef að barnið myndi giftast einhverjum öðrum kynþætti og svona hlutfalli sem segir að bara mér líst mjög illa á það hefur farið minnkandi svona með árunum en það hefur líka verið spurt hvernig litist þér á það ef að barnið myndi giftast einhverjum sem kýs annarkvort demokrata eða republikana, hinn flokkin hefur ólíka stjórnmálaskoðanir en þú og hlutfallið sem segir að mér líst alls ekki vel á það hefur aldrei verið hærra enn í dag og það sko einmitt, þetta er orðið þannig og þess vegna einmitt eins og þú segir að það er þrátt fyrir að fólki að það gangi fram að fólki það sem hann er að gera og segja að þá er bara hinkosturinn enn verri. Það er orðið þannig í dag að fólk er farið að líta á annað fólk með ólíkar stjórnmálaskoðanir sem bara aðra tegunda fólki sem að hefur einhvern veginn annað gildismat en ég og aðra önnur viðhorf og er bara öðruvísi tegunda mannesku en ég og tengir ekkert við og það gerir þetta allt svo erfitt. Og vísar í báðar áttir hvort sem á við republikana. Og vísar í báðar áttir, algjörlega. Að þú sér það að ég meina, fólk sem styður demokrata í Bandaríkjunum í dag er ekki tilbúið að setjast niður með einhverjum úr makarhefingun eða einhverju sem kaus Trump. Nei, ég meina það bara til að nákvæmlega, en sko að setjast niður til dæmis og spyrja bara spurningu svo, býtu af hverju kaustu Trump, hvernig sér þetta og hvernig, þú veist, það sá möguleiki er bara ekki fyrir hendi lengur af því að þetta eru bara það er ekkert samtal, það er ekkert og það er fullt af fólki sem að sko kaus Trump og er republikana megin sem er sko ekkert endilega maka, þú veist, í þeirri mynd sem að við teiknum upp maka. Þetta er bara sko lítur á veskið og finnst síðan sko hitt líka bara vera eins og Gunnarsmann að segja, svo ómögulegt og bara fannst Kamala til dæmis vera, þú veist, fyrst Biden vera söfgengill og síðan Kamala vera svo ómöguleg að þau neyddust til þess að kjósa Trump. Já, það er ákveðin hópur sem kaus Trump vegna þess að Kamala var bara ekki mögulegi og mikið held ég af sko ungum karlmunum innflytjendum í Bandaríkjunum voru þar. En svo er annar... Það líka kannski sveiflu meðal karla, latínu og svartra karla. Það megi bara reykja til svona inngróins ég veit ekki fyrirlitningar en svona vantrúar á konum. Já. Inn í þeim hópum. Og sá hópur er alveg svolítið að upplifa þeirra mögulega gert mistök. En sko, það er alveg eitt sko. En svo er það sem ég hef áhyggjur af er að það hefði ekki skipt neinu máli hvort það var Kamila eða einhver annar. Að þetta er orðið þannig að þú ert bara í ákveðnu liði og það skiptir engu máli. Trump getur gert eitthvað sem þú veist að er algjörlega út í hött og mun skaða að mér í samfélag. En það bara þetta þitt lið. Það er einmitt þetta sko, ég held að frá 2006 eða 2004 eitthvað slúðist, þá hefur engin frambjóðandi fyrir fórseta tapað með meira, fengið læra en 48%. Það segir rosa mikið. Og engin fengið meira 51%. Einmitt. En það segir líka okkur það, ef að Trump er að mælast óvinsæll, fólks bara á mótunum 51-59%, þá það alveg frekar háa tölur. Þú veist, þú þarf bara 50,5% til að vera mjög frekar örugur sko, til að vinna. Svo líka, því ég nefndi stöðun í dag sko, 51-59% eru teljan hafa sig að gera vont starf, að þá förum bara í byrjunin að þá var það sko 38-46 og það er það sem kannski skiptir mér mesta máli í þessu, það er sveiflan. Það er aukast, það er sveiflan sem er að breytast. En ég held að þessi kannski mesta hættan frá svona demokrata er að þeir verði bara svona þess bara fara að slaka á sko.
Þið lítið bara svo á að Trump sé að vinna kosningarna fyrir þá. Sem hefur hingað til ekki reynst þeim vel. Sem hefur alls ekki reynst þeim vel, það hættan sko. Það er sorgarsaga demókrata síðustu 30 árin að haldi þetta komið sjálfum sér. Þetta náttúrulega samt styrkir allt status quo innan demókrataflokksins það að þessar kosningar núna hafi gengið svona vel fyrir demókrata. Það náttúrulega býr ekki til, þetta ítir ekki undir kröfunum endurnýjun, hvort sem það er á fólki eða hugmyndafræði eða nálgunum sko. Við megum ekki vanmeta hæfileika demokrata til þess að skjóta sig í fótinn sko. Það er máli. En við erum með þessa hópa sem þú ert að lýsa, sem eru republikanar og demokratar og bara vilja frekar að dóttirinn giftist manni af öðrum kynþætti. Við tökum svona fræga fordóma. Þetta er bara orðið vestu fordómanir. Það er gagnvart fólk með aðra skoðanir. En þessir hópar eru kannski ekki nema sikkur 20% eitthvað svoleiðis í Bandaríkjunum. Það er náttúrulega næstu helmingur sem kýs ekki sko. Það er nú alltaf, þeir geta alltaf til þessum hópi og svo ertu náttúrulega með einhverja kjósendur hann inn á milli. En öll umræðan í Bandaríkjunum er föst í þessum sílóm og hún bara kemst ekki upp úr þessu. Það er ekki hægt að það er hvergi í boði umræða í Bandaríkjunum sem er utan þessara sílóa. Og ef hún kemur upp þá hefur engin áhuga því að hún er ekki nóg dramatísk og hún hefur ekki nægilega mikið skemmtanagildi. Það er vandinn líka. Það er ekkert fjör í núansum sko. Nei, það er bara alls ekki. Eru Bandaríkin í rosalegri svona menningarkreppu eða ég veit ekki hvað að kalla þetta sko. Já, en þetta er samt ekki, sko Bandaríkin eru svo skýrt dæmi um þessa menningarkreppu en þetta er ekki bara Bandaríkin. Ég held að þetta sé ekki bara Bandaríkin. Þetta er bara, þetta er að aukast í Vesturlöndum almennt, svona einhver pólitísk skautun og svo náttúrulega bara svona þessi völd sem að verða til með sko athyglinni, einhvern veginn að hún er svona að færast á þrátt fyrir að við séum með alla þessa samfélagsmiðla og við erum hvert einasta okkar með bara fjölmiðl sem við getum sjálf verið að fjölmiðla á hverjum einasta fjölmiðl og við getum sagt okkar skoðanir allan daginn og verið í einhverju fjölmiðla hlutverki að þá er það í raun og veru það er bara svona eitthvað noise en sko svo eru bara einhverju risar sem er að stjórna allri umræðu og það er ekki endilega á CNN en það er á Twitter og það er á TikTok og það er á þar sem að umræðinni er stjórnað með einhverjum botum og hann er stjórnað með einhverju keiftu fólki sem er bara með þannig inni með tilgang. Svo er líka einkenni í bandarískum stjórnmálum að maður tekir þessi 2 síló og maður skoðar á bakvið og hverju það þjónar raunverulega að þá er þetta 2 flokkar sem eru raunverulega eins og heitir við rauðaborðið að þjóna auðvaldinu. Já. Það er bara þannig. Þannig að það er almenningur til þess að vera almennt svikin af stjórnmálunum, að stjórnmálunum er ekki að sinna okkar kröfum. Sumuleyti eru Epstein-skjölin þetta, að það sé einhver elíta sem hafi bara lifið algjörlega sínu völdi, setur lög á okkur, fylgja engu lögum sjálf, komist upp með hvað sem er, allir eru til að venda það, dómstólarnir, það er enginn búin að segja afsöruð á Epstein-skjölunum í Bandaríkjunum. Nei, og þetta er þróun sko sem hefur verið bara síðan Watergate. Það er að segja, það er svo, sko, það sem er mest sko, áhugavert við bandarísk stjórnmál er, skautun er að mörguleiti byrjuð einhverjum 10 árum áður. En sko þetta rof sem verður þegar Watergate kemur fram og Nixon segir af sér og einhvern veginn sko svona þessi venjulegi meðaljón svona verður ég er að leita orðinu svona disillusioned af kerfinu og alla götur síðan þetta er ekki ríkið mitt, þetta er ekki samfélagi mitt. Nei, og alla götur síðan þá hefur sá sem að ætlar að taka til í Washington það fórsetefni, hvort sem maður Carter eða Reagan ætlaði að breyta eða Clinton eða Bush yngri og svo framvegis. Það er alltaf outsiderinn sem að kemur og ætlar að taka til. Obama var bara með ætlar að breyta stjórnmálum sko. Þannig að það er alltaf þeir sem vinna. Og vegna þess að það er potent sko. Þetta er áreinir að þá þjónaðir svo maður vitni nú í Cornel West sem sagði Obama að hann fyrir kosninga snýr hann sér að okkur kjósendunum og gaf okkur von, sendi okkur von. Eftir kosninga þá snýr hann sér að sínu raunverulega kjördæmi sem er Wall Street og þjónaði því.
Þetta svona saga allra þessara outsiderra og ég meina sömuleiðis Trump bara að þjóna þessum auðkýfingum sem að sjálfum sér og sínum auðkýfingum. Ég meina þetta segir svo Elon Musk, hvað lagði hann mikla peninga í kosningabaráttu Trump? $260 milljónir og hann fekk einhverja svona gerfi stofnun undir sig. Þetta náttúrulega verið komin á sko spillingastjórnmál sem eru bara sem að, þú veist, Nixon hljómar ekki eins og krúk nei. Svo engill. Já, en lengi sem maður ekki einhverja transkonur að reyna að fara í kúluvarp. Í kúluvarp. Það var þetta nú allt í lagi. Það er alltaf rétt, við sáum bara líka í aðdraganda kosninga að þú veist, flokkarnir keppast að hilli ólíkara blokka kapitalsins til að styðja sig, sko. Og vissi leyti, þú veist, og þetta náttúrulega, svo var þetta demokrataflokkinu, þegar republikanaflokkinu kannski svona hefðbundnari flokkur atvinnurekanda og innjöfra í svona Bandaríkjunum eftir stríðsárana. En það náttúrulega var verkalýðshreyfingin með sterk dítök í demokrataflokkinu, þú veist, upp á miðri síðust öld. En svo svona á 8. og 9. áratörnum, sérstaklega, þú veist, eftir Jimmy Carter, eftir Ronald Clinton, þá svona fyrir demokrataflokkurinn svolítið að segja, þú veist, að við skulum hafa minna af þessu. Við skulum losa okkur undan þessum áhrifum, einbytta okkur meira af svona teknokratunum, professional stéttunum. Þriðja leiðin. Já, ég meina þetta er henni, sko. Og í henni felst svona stéttan alltaf þessi skýri stéttavingil, sko, sem að segja, við vorum flokkur verkafólks. Við ætlum að vera minna flokkur verkafólks og ég vil bara mjög lítið og við ætlum frekar að vera flokkur svona efri millistéttarinnar. Talandi stétta. Hvað sérum? Svona talandi stétta getur maður sagt. Já, ekki millistéttarinnar, þetta er ekki millistéttarinnar, svona efri millistéttarinnar. Þetta er samt ekki það einfalt, því að demokrataflokkurinn var líka alltaf flokkur frá og með frá og með 1960, þú veist, upp úr því flokkur Sartra, hann var flokkur innflytjenda, Íra og Ítala og þeirra sem að komu svona seint og byggu í borgunum. Þannig að landið var uppselt, komist ykkur út í sveitinnar, það sem að góða lífið hjá Trump-istunum, hugsaðum góða lífið í sveitunum og spillinguna í sollinum. Bara eins og Jónsson Hrefli hefði skrifað þetta. Þessi sátu þar eftir. En að því að nefnum þetta með verkefnishreyfinguna, þá var náttúrulega verkefnishreyfingin sterk í þeim greinum sem höfðu náð fótfestu kannski fyrir seinna stríð og fyrstu árunum þar eftir. Verkefnishreyfingin var sterk inn í, við sjáum núna hún inn í Hollywood, það því Hollywood er svo gamalt. Hollywood verður til 1930 pluss og þess vegna verkefnishreyfingar. Og við sáum þetta inn í bílaborgunum og öðru slíku. En þarna í kringum svona 80 þá að vera til nýjar atvinnugreinar, þjónustu hagkerfið að taka við og störfin fara að flytja til Kína og eitthvað fleira. Og þar taka demokratar þátt í því að þeir eiginlega meina því að verði til verkefnishreyfing inn í þessum nýju svæðum. Og gamla verkefnishreyfingin er alltaf veikjast. Þannig að demokratandi horfa á okkur á stöðu, okkur dugar ekkert að styðja okkur við verkefnishreyfinguna, hún er eiginlega deyjandi, hún er aflokuð í fallandi atvinnugreinum. Þannig að við verðum að ná okkur fótfestu nýjum atvinnugreinum og þá fara það til þeirra sem eiga fyrirtæki þar og reyna að fá þá í lið með sér þá sem að stýra tækni fyrirtækjunum og öðru slíku sem er eiginlega kannski aftur eitt af afrekum Trump að ná þeim yfir til sín úr demokrataflokknum. Þannig að demokrataflokkurinn hefur hegðað sér alveg ævintýralega heimskulega. Vanmetum ekki hæfileika þeirra til þess að skjóta sig í fótinn eins og ég sagði þér rétt aðan, þannig að demokrataflokkurinn er alveg einstaklega flinkur við að klúðra sínum málum, sko. En við náttúrulega erum alltaf ennþá inn í þessari heimsmynd, sko, sem að þú kallar heimskulega og ég var í hefði tilneingu til að vera sammálaður. En þú veist að, ég meina, svo strategía sem demokratar er ennþá ofan á í demokrataflokknum er þessi svona moderation strategía eða svona hófsenda strategía, en að færa sig inn á miðjuna, þar að segja, þú veist, að ná þessum útkverfa kjósundum sem gætu mögulega kosið republikana. Þú veist, frekar en að að stækka tjaldið eða að tegja sig aftur, bæta reyndar svona aðeins gera það, en tegja sig aftur til svona sem við getum kallað verkafólks eða svona, þú veist, það sem að gamlu verkalýðshreyfingarinnar. Þá er fókusin ennþá svona ofan á, þó að þetta er mjög deilt innan demokrataflokksins og það er mjög deilt náttúrulega hvað strategía, en þessi svona hófsenda strategía að demokrataflokkurinn þurfi bara svona að vera aðeins hófsamari og tegja sig inn á miðjuna til fólk sem að gæti gósið annarkvæmt flokkin.
að þetta er náttúrulega svolítið svona þessi svona professional strategía sem var Við þekkjum þessa stefnu, þetta er stefna Kristrúnar á Íslandi, Geir Starmer í Bretlandi, Mette Fredriksen í Danmörku. Þetta er bara, menn er ennþá að taka þessa ákvörðun að fara þessa leið. Öll forsætisráðherra, sko, öll unnu kosningarnar, sko. Já, en síðan situr uppi eins og Geir Starmer og Mette, eða með ónýta flokka, og það er svolítið hættan með demokrataflokknum. Ef hann ef við ímyndum okkur það, hann hefði ekki farið þessa leið, að þá væri náttúrulega með ótrúlega sterkar stöðu núna sem flokkur launafólks í Bandaríkjunum. Trump hefði ekki orðið til ef þeir hefði haldið kúrs. Já, ég meina demokratar hafa tapað 2 af síðustu 3 forsetakosningum á þessari strategíu. Þannig og eiginlega sko ég býtu þessar 2 síðustu 3 þeir tapað sko Hillary tapaði og Kamala. Já, en þær voru báðar sko út fyrir boxið og sko Kamala var aldrei sko ég hefði aldrei litið á Kamalu sem hinn hófsama miðju demokrata. Nei. Ég held hún hafi ekki verið upplýðið mitt þannig sko en var hún látt til hægri eða? Nei, hún var ekki á langt til hægri. Þannig að og síðan er bara óyfirstíganlega hjá mörgum kjósendum og sérstaklega kannski á svona þar sem að karlramban er miklu sterkari og að kjósa konu eins og Hillary og líka Hillary kemur síðan sko með alla sína bagga sem sko af því að vera hún svo sem hann og fyrir forsetafrú og svo framvegis sko. Þannig að ég held reyndar sko að fyrsta konan sem verður forseti Bandaríkjanna muni koma úr Repúblikanaflokknum. En sko Kamala tók alveg augljóslega 15 skref til hægri frá Biden. Þess bara það er ekki ekki að deila það sko. Býtu Margrét, okkur upplifir þú að Kamala hafi verið til hægri? Ég upplifir hana til vinstri segi ég. Nei, ég upplifir hana ekki til vinstri. Ég að segja að í kosningabaráttunni algjörlega, ég bara að segja í kosningabaráttunni að þá held ég að hún hafi verið upplifið of langt til vinstri sem sett upp þannig viljandi af andstæðingu sín. Litu kona frá alþýðulýðveldinu Kaliforníu. Ég held hún hafi ákkurat, það sem ekki í takti við neitt raunveruleika. Ég bara að segja hvernig sagan var sögð af andstæðingum hennar. Að þá hafi verið ítt til vinstri í einhverju sem ekkert einmitt, sem rímar ekkert við þann pólitíkus sem að hún var að verða eða var orðið. Effektífasta kosningaauglýsingin gegn henni var sko hún væri fyrir they them, Donald Trump is for you. Nákvæmlega, því að það er bara held ég... Það ekki þetta establishment versus populista retorik frekar en svona, þú ert kommunisti. Mér fannst ég með sko Kamala að taka mjög svona skýr skref til hægri frá sko Biden. Ekki frá til hægri þar að segja, frá Biden sko. Og þegar Biden var náttúrulega með ákveðna hluti sem að voru til vinstri áherslu, svona verkalýð, streifingu, ákveðna svona miklu vinstri sem heldur að maður bjóst við sko. Mörgu hluti sko. Og en Kamala, hún var með Línu Khan yfir Federal Trade Commission sem var að náttúrulega Silicon Valley, kísildar var mjög ósáttu við. Kamala bara varpaði þessu öllu fyrir róða frá fyrsta degi í sinni kosningabaráttu og það var búið að skilgreina sko, hún var hluti af þessari vinstri sinni stjórn sem að sko nú er bara að hennar strategía var samt af moderation en hefði hún ekki lifað það af ef hún hefði verið svona betur kynnt ég held að það hefði verið annmarki á henni að hún var bara ekki nógu vel þekkt fyrir hvað hún stóð þess vegna það gat hver sem hún hafði náttúrulega ekki tíma til þess ég segi þess vegna þá getur hver sem hengt á því hvaða merkið með sem og ef það er þokkalega sterkur aðili þá festist það á þér alveg saman hvað það segir þannig að sumleiti var hún að hún aldrei getað náð þessu og svo það líka hún kona og ég held að bara kjósendur í Bandaríkjunum séu svo íhaldsamir að til þess ef Hillary hefði verið kall hún hefði náð þessu Já, 100%. En ekki fyrirverandi eiginmaður Bill Clinton samt. En ekki að það hefði verið samkynniðir, nei, en það er alveg rétt að en líka bara hennar langa saga sem en það er bara að því hún var kona sem að hún var þótti verið svo ömurleysi saga og ég held að sé þannig að það sé að klína meiru yfir á konu og Bandaríkjamenn eru það íhaldsamir. Ég veit ekki með þessar rannsóknir þínar hvað gerist ef að dóttir þín giftist konu það þarf að byrja að snúast eitthvað annað en hvort að þeir náið fram í þessum rannsóknum fordómum gagnvart konum
hvort þessu ennþá ríkjandi. En ég er bara ekkert viss að Bandaríkjamenn í dag séu íhaldsamari heldur en sko Bretar voru þegar þeir kusu Thatcher eða, þú veist, eða Indverjar þegar Indira Gandhi vann kosningar. Þannig að, þú veist, ég er ekkert viss að þeir séu, það sé ómögulegt fyrir konu að vinna. Ég held bara að hún verði að koma frá hægri til þess að sko þeir trúi því og treysti að hún sé ekki allt og langt til vinstri. Þá er ekki hægt að hengja á hann alltaf þess að miða, sko. En í því náttúrulega felst fordómanir gagnvart konum. Já, algjörlega þeir eru þarna, sko, en ég bara segja, sko, þú veist, að þess vegna held ég að þetta verði svona, sko, og ef að demokratar... Þessum erum við með Meloni, þessum erum við með Le Pen. Þetta væri ekki þessi leiðtógar eða væri vinstramegin, því miður. Ef að demokratar koma fram með einhverja, sko, ef að koma fram með Klobuchar eða Whitmer eða einhverja konu, ég held að munlendi stórkostlega vandræðum. Sama hvað þeir finnst þeir vera geggjaðir og æðislegir og meðvitað og hipp og cool og svo framvegis. Ég held að sko og ég held að vera mjög erfitt fyrir AOC til dæmis líka að sko Bernie Sanders hefði getið mögulega unnið 2016 ef hann hefði fengið útnefninguna. En ég held að AOC mun lenda í sömu vandræðum og Hillary og Kamala þar til að það búið að brjóta glerþakið eða stípluna, hvernig svo sem það er, sko. Það er kraftur í Bernie ennþá, því að nú eitthvað að tala svona hollinguna á Trump sem að mér það vera orðið svona slappar einhvern veginn. En það er lítið kraftur alltaf í Bernie. Gaman að horfa á hann flytja ræður og svona, það er alltaf sama ræða svo sem. En hann er vonandi ekki að fara að bjóða sig fram til forseta, sko. Hann er líka gaman í það. Það er svo gáll. En ræðan er góð, þannig að maður er bara til í að heyra hann aftur og aftur. Þar til að Bandaríki breytast, þá er þetta að flytja þess að ræða endalaust. Já, ég meina það er alltaf alltaf merki tímanum sem við búum á og hann er ennþá einn af svona leiðtogum andstöðunar, svo sem hefur farið út svona bara, eins og þau segja, on the road að reyna að mobilisera fólk gegn Trump-stjórninni. Hann er líka konsekvent í sinni afstöðu varðandi kynþætti og annað svoleiðis, sko. Og hann er með réttu greiningun á vandamálum sem er alltaf auðræði í Bandaríkjunum sem hefur tekið yfir ferlið, sko. Ég geti verið ósammálanum í mörgum öðrum málum, sko, að þá hlýtur maður að bera virðingu fyrir, sko, hversu konsekvent hann hefur verið í þeirri baráttu og hversu miklu máli hún skiptir. Þannig að hann er alveg frá því bara 1970 þá hefur hann mætt í öll mótmæli sem að málið skipti það. Þannig að í þessari svona kannski tvístruðu tjaldborg sem að vinstrið þar sem að menn eru þannig umhverfisinnar og samkynhneigðir og trans og kvennarhreyfingin og allt þetta, þá hefur hann stuðning allra. Þess að hann hefur alltaf mætt, hann hefur alltaf verið með rétt sjónarmið og þess vegna geta allir gefið honum sko sinn stuðning á meðan að það er enginn til í þessari tjaldborg að láta einhvern úr feministatjaldinu fá fórustu eða einhvern úr umhverfistjaldinu fá fórustu. Þannig að svona menn sumuleyti náði Jeremy Corbyn þessu ef ekki, hann hefði ekki verið í flokki með skipulögur í terrorista deild hægri krata sem að krófu bröndunum. Var ekki vandamáli að fólk leitaði en það verið einhverjir aðri terroristar sem að hann stóð aðeins svo nálægt, þannig að sumum breytum fannst, sko. Herðu, en Epstein-skjölin, má ég spyrja það út í þau að einhver? Af því að þetta er svona fyrirbrigði. Já. Og kannski einhverjir svona sem að fylgjast með fréttunum sem bara náðu sig alveg, hvað í veröldinni er þetta? Því að þetta er náttúrulega heilu bílfarmarnir af einhverjum póstum, spanna áratugi. Hvað er eitrið í þessu? Já, ég var eitthvað að hugsa á leiðninga að ég hugsa stundu því að lesa ykkur á svona sögubækur eða bara horfa á bíómyndir sem eiga að gerast á 18. eða 19. öld að hvað ég þakklátt fyrir að vera til á núna í dag, að hvernig allar þessar framfarir og siðmenningin og hvernig gildi hvers lífs er hvernig er hort á það í dag að það sé ekki endilega tengt svona stétt eða stöðu eða fræð eða einhverju, en svo kemur þetta alltaf þessi Epstein-skjöl og mér finnst þetta svona algjörlega mér finnst þetta, ég verð svona sorgmætt svolítið yfir því, sko, því að það er svo skýrt í öllu þessu
að hérna erum við að tala einhvers konar, þetta ekki bara Epstein, þetta bara einhvers konar samfélagsmein sem sýnir það að völd, peningar, tengslanett, að þetta skiptir allt miklu meira máli heldur en eða bara svona líf og velferð einhverja sem standa höllum fæti, einhverja ungra kvenna sem að... Gjaldmiðið þess að byggja svona tengslanett að selja ungar stúlkur undir kalla. Já, og Það er ekki að segja eitthvað það, þetta sé bara aðalsmaðurinn hefur eitthvað manngjátt heitir á miðöldum. Það við haft svona, hann mátti fá stúlkurnar ungar. Jú, það er eitt. Það er eitt sem er alveg, sem er auðvitað sjúkt og er svo sem ekki nýtt og við vorum að tala það áðan að Við heldum kannski að vera laus við það, sko. Já, ég heldum að vera laus það, en það er alveg eitt. En það sem er annað, það sem svona, ég einhvern veginn verð svo uppgefin að því að upplifa að ég sé að verða vitni af, er einhvern veginn hvernig að það skiptir einhver máli, þrátt fyrir að hann hafi verið dæmdur, var það ekki, hvað var það, 2008? Já, 8-9. Það var í fangelsi þegar hrunið var. Já, hann er þarna dæmdur fyrir trafficking, fyrir mansal, fyrir að selja einhverjar stúlkur undir lögaldri í vændi og þetta er bara eitthvað sem að þú getur komist að með því að googla mannin og en samt eru eitthvað fólk með völd og peninga út allan heim að gera allt sem það getur til þess að einhvern veginn að kreista sér inn í eitthvað, einhvern hans lífstíl og mér finnst þetta svo miður. Og frækt fólk sem er ekki með völdið peninga eins og Andrew og Sarah Ferguson. Þetta fer inn í konungsfjölskyldur Bretlands og Noregs. Já. Þetta er allur business heimurinn í New York og nágrinni, þetta eru stjórnmálamenn, þetta eru menn úr arabísku furstadæmanum og alls konar einræðisríkjum hér og þar í heiminn. Þetta eru menn frá Ísrael og Evrópu og svo Svo er þetta náttúrulega svona, við erum náttúrulega búið að réttilega teikna upp mynd af Jeffrey Epstein sem barnaníðing og kynferðisafbrotamanni sem hefur þessi miklu völd og tengsl við hinna ríku og voldu og svo erum við alltaf svona hægt og rólega að fá að koma staði hverja það voru sem að voru svona í tengslu við hann og við sjáum tölvupósta frá alls konar fólki, fræga fólki svo Elon Musk og annað slíkt sem að eru samskipti við hann og þetta er náttúrulega þetta náttúrulega heldur okkur svolítið þetta er náttúrulega alls saman mjög alvarlegt og einstaklega ógeðfellt Bill Gates sjáum alveg svona fáralega sögur hvernig þessi svona lokaði heimur ofurríka, ofurvaldamikla fólksins virðist virka og svo náttúrulega líka er það sem heldur okkur öllum við þetta er náttúrulega það að Donald Trump fór í kosningabaráttu og ætlaði að opna skjölin og hætti svo strax við það og svo kemur Elon Musk og segir á Twitter að ástæðan fyrir það ekki sé skjölin er því að Donald Trump er í þeim og svo fara þau hægt að rólega að koma skjölin og þá náttúrulega neitar hann að byrta þau hann þarf eitthvað með að draga nauðugan til þess og þá náttúrulega eru völd bara farin að hann er klálega allstæðar í þessu skjölum og svo náttúrulega koma skjölin og þá sjáum við að hann er mjög víða þrátt fyrir það að sé ekki næstu búið að opinbera næstu öll skjölin og að samanskapi er búið að sverta og redakta megnið af þeir sem búið að sleppa þannig að við erum bara og ég meina síðasta skjala á síðasta föstudag þannig að er Donald Trump sakaður ekki mjög gróft kynferðisofbeldi gegn barnungu stúlkum og það er náttúrulega bara ásakanir en svo er ekki rannsakað frekar ef ég skildi rétt en þetta er náttúrulega forseti Bandaríkjanna er út allt í þessu skjölum og það er náttúrulega eitt af því sem heldur okkur svona og líka að við svona hvað kemur næst Hann er út allt í þessu skjölum og það kemur fólki eins og okkur ekkert á óvart, kemur mér ekki neitt á óvart, það hefur ekki skipt neinu máli og það er það sem mér finnst svo sorglegt, er að það skiptir engu máli þrátt fyrir að hann sé út allt í þessu skjölum og þrátt fyrir að það muni birtast einhver nýskjöl sem muni sína svart á hvítu að hann var þarna á eyjunni að gera eitthvað að fremja lögbrot. Af hverju ætti það að skipta máli þegar það hefur ekki hingað til skipt neinu ánskotas máli hvað hann gerir? Það er enginn í Bandaríkjunum mist vinnuna. Eini sem er í fangelsi núna er Ghislaine Maxwell.
Já, einmitt. Þannig að þetta verið ekki haft neina áhrif í Þetta Bandaríkjunum. hefur engar. Nei, ekki ennþá allavega og þú veist, við vitum samt sem að... Larry Summers þurfti nú hægt að kenna í Harvard. Larry Summers þurfti og Alan Dershowitz fær ekki, þú veist, einhver verkefni sem hann annars myndi fá, sko. En alltaf Epstein-skjölin alltaf voru svona holdgerfingur, sko, hérna rotnuðu mýri sem að Donald Trump bauð sig fram til þess að framreista. En svo hann þetta er náttúrulega svona bíómyndanarratífa, því svo hann náttúrulega kafi í skjölunum sem eru birtingamynd. Hann hafði ekkert sagt eitthvað í þá verun að hann væri svo góður í að hreinsa út þessar mýri, verðast hann þekkti allavega. Það þýðir ekkert að senda einhvern út í mýrina sem veit ekki hvað mýrin er. En þetta var eitthvað sem hann sagði fyrir kannski 4-5 árum eða eitthvað. En hann sagði þetta ekkert. Hann er náttúrulega bestur í öllu. Hann er þetta ótrúlega sjálfsálegt sem að maðurinn hefur. Þannig að sko, einmitt, þetta verður... Hvað verður úr þessu í bandarísku? Dettur þetta bara í þessi 2 síló? Svolítið, það er alltaf sko fyrstu viðbröðun sem þú veist, ég var að reyna að svona fara í gegnum hérna hvað var að gerast á þessum vefsíðum og svo framvegis. Þetta voru bara kamparnir, svona þessir hefðbundnu kampar. Það eru menn frá báðum, hérna í báðum sílónum eru í skjólunum. Já, og það eru þetta sko demokratar samt sem aður sko sem hafa verið að segja sko þeir munu vilja fá vitnisburð frá Bill Clinton og þeim öllum sko og fjarlægja sig frá þessu öllu saman. En sko þetta dettur samt í þessa hefðbundu kampa að þú veist að þeir sem að eru algjörlega fastir í magaðmegin sko bara ásakanir og nafnlausar og þær komi eftir að það forseti og þetta bara eitthvað óvildamenn Trump og svo framvegis sko, fólk sem vill ekki trúa neinu illu upp á hann. En sko við vitum ekki hvað þetta mun leiða í ljós, en ég held að þetta sé hins vegar sko bara svona meira eins og maður segir, þú veist, svona dropinn holar steinin að eftir því sem að kemur meira og það er auðvelt sko hérna ég skil alveg að maður fyllir svona, heit ekki segja vonleysi en hérna bara svona þetta hefur engin áhrif en dropinn holar steinin og þegar þetta bæti síðan ofan á sko hérna þetta æsfjasko og hérna og morðið á Pretti og Rennie Good og svo framvegis verðbólgu og þá einhvern veginn þú veist, það byggist þetta upp og maður fann það alveg sko undir lok hérna fyrra kjörtímabils Trump. Það voru allir orðnir svo þreyttir. Það voru allir svo þreyttir á látunum og havaríinu og veseninu og voru bara til að kjósa eitthvað vinalegan gamlan kall bara vegna þess að vildu fá frið. Bakt og brönns. Já, nákvæmlega. Þannig að það verður líklegasti frambjóðandi demokrata verður eitthvað svona sem þú trúir engu illu upp á einhver jólasveinn. Einhver Jimmy Carter, þú veist, það verður hérna... Santa Claus. Já, nei, menn þú veist, bara eins og Jimmy Carter kom og vann kosningarnar 76, það var sko, hann sagði, sko, hann var bara næstu eins og George Washington, sko, hann sagði aldrei, sko, hann gæti ekki logið og hérna, og ef hann framdi synda, það var það bara í huganum, sko. Þannig að hérna... Stórmerkilegur forseti, sérstaklega stórmerkilegur fyrrverandi forseti. Já. Það verður engin unnið jafn vel úr því að vera fyrrverandi forseti eins og Carter, en það fekk hann lengri tíma heldur en flestir. Lifði svo lengi í kallinn. En sko, það er, þú veist, eins og, þegar maður horfir yfir sviði núna, maður sér sko eitthvað svona sjarma kall eins og Gavin Newsom og sem maður hugsa sko að hann gæti unnið kosningarnar. Hann er svona Clintoneskur í því að vera hann er sjarmerandi og kann að berja á Trump og æsa hann upp og svo framvegis sko að þá hérna held ég að sé alveg eins líklegt að það verði einhver sem að fólk bara trúir engu illu upp á og það hugsi bara, nú þurfum við bara frið. Nú erum við bara komin aftur að Bernie. Gavin Newsom Bernie er eldri en Trump eða ekki? Jú. Nei, ég ætla að segja Gavin Newsom er aðeins svo myndalegu fyrir það sko. Það þarf að vera eitthvað svona... Já, hann er aðeins svo mikið movie star. Sko. Hann er aðeins svo mikið movie star sko. Hann er líku Clinton. Já. Það er ekki gott í dag. Nei, en hann er samt sem aður eini, hann hefur rokið upp í stöðningi með demokrata vegna þess að hann kann að berja á Trump og kann að æsa hann upp og gerir eitthvað sér stönd eins og að mæta mynd nýjaskæljar. En það myndi ekki trúa einhverju svona upp á Obama. Nei. Hann er með mjög svona reyna áru að þessu leiti. Og hans fjölskylda öll. Hann getur ekki búið sér fram aftur. Fjölskylda.
það verður reyndar dregnar upp myndirnar ef hann býð sig fram í þriðaskipti að móti Trump í næstu kosningum, ef það verður raunveruleikinn okkar, að þá verður dregnar upp myndirnar af honum á eyjunni hans Richard Branson. Eftir að sem er náttúrulega út allt í þessum skjölum. En að því sögðu held ég að Obama hafi mjög hreinast frekar himnaskjöld. Hvað áhrif hafa Epstein-skjölin á demokrataflokkin, eins og það að Clinton-hjónin eru þarna í mikilli vörn? Af því að þú var svona eitthvað að tala að stofnana flokkseigandafélagi á demokratum að mun styrkjast ef Trump heldur áfram bara graf undan eigin vinsældum, þá þarf ekki að gera neitt, þá getum við bara boðið fram okkar fólk áfram. En getur Epstein-skjölin haft svona áhrif inn í demokrataflokknum að við þurfum að reynsa til í baktan? Já, ég held að minni svona hjálpa til við þessa svona endurnýjunar stemningu, en náttúrulega það þýðir ekki endilega svona hugmyndafræðilega eða nálgun í kosningabaráttu. Því kannski meira svona varðandi fólk, bara fólk sem hafði ekki þessar persónutengingar, var ekki hluti af þessum netum, tengslanetum á sínum tíma, bara yngra fólk sem er ekki með þessa fortíð og er alveg sama Bill og Hillary Clinton, það er alveg sama þó að þau séu dregin fyrir og niðurlagð, ekki gamli vinir þeirra og svo framvegis. Þú afskrifar forsetaframboð Rahm Emanuel, Já, einmitt. Þannig að, já, það mun, svona gamli Bramin, demokratar, svona arleið, Clintons tímans, hún mun væntanlega ekki hjálpa þeim við að halda sínum tökum, en samt svona arleif þeirra og svona eftirmenn þeirra samt innan flokks, muni eiga held ég ekki stóru vandræði með að fjarlæga sig þessu, og við sjáum það bara nú þegar innan demokrataflokksins. En samt svona heilt yfir myndi maður halda þetta, myndi svona vinna kannski með svona meira framsaknari progressives innan flokksins, en að því það er auðvitað við því að fjarlæga sig. Það er eitt sem að kom með Trump-skjölunum, Epstein-skjölunum, var 2 tíma held ég, rúmlega það, viðtal sem að Steve Bannon tók við Epstein, svona landsföður viðtal, eftir hann kom út úr fangelsi þarna, ég man ekki hvernig þetta tekið, kannski svona 2016 eitthvað svona. Furðulegt viðtal, Ég horfði á það vegna þess að ég hef aldrei séð Epstein tjá sig, þannig að ég hef svolítið trú að ég geta lesið fólk bara með því að hvernig það er. Og kom mér óvart hvað maðurinn er eiginlega þunnur, og því að Steve Bannon er allan tíman að reyna að draga hann upp sem einhver stórkostlegan fjármálasnilling og það sem hann er að segja og svona er meira og minna eitthvað sem þetta er að lesa aftan á kornflöksbökkum, eins og sagt er. Þannig að maður hugsaði að hvernig gat þessi maður verið í þessu hlutverki að allir umgengust hann eins og hann var eitthvað snillingur, og hann auðgaðist náttúrulega gríðarlega, með fólk komið peninga til hans til þess að láta hann að halda utan um þá. Og maður velti fyrir sem er að horfa á þetta að þessi gjaldmiðill sem hann hafði, sem eru ungar konur, hann er bara svona mikill, að hann getur byggt upp allt þetta tengslanett. Og það er það sem er svolítið að koma fram er að hristir Bretland þessa dagana, er það að Mendelssohn, sem naut þjónustu hans, að hann bara er ekki fyrirbúinn að bara búið að heyra einhverju samþyktu ríkisstjórnarinnar, að hann hringir í Epstein og hann bara gefur honum, þannig að loyalty gagnvart honum, þeim sem að skaffa þeir unga stúlkur. Það er langt fyrir ofan eitthvað þjóðina þína eða starfið sem þú ert í, eða þannig að yfirráð elítunar, þess að spiltu elítu, ef þú ert tilrið henni, þá ertu fyrst og fremst hennar maður. Mendelssohn var nú ekki að fá unga stúlkur, Þannig að Nei, en ég segi svo. En með það verið að draga fram þarna að hvaða ógnarvald þetta er sem að Epstein hafði í gegnum þessi viðskipti. En var hann ekki líka að einhver reyti eitthvað trúður? Þú veist, og ég er að velta því fyrir mér, vegna þess að hann er svona einhver partyprómoter, tók fólk hann í alvöru, þú veist, til að byrja með alvarlega. Heldur var hann bara, þú veist, að hann var að selja einhverja vöru sem að menn voru að kaupa og í friði frá á eyju, þannig að það voru engir paparazzis eða neitt svoleiðis sem fengi að koma þangað, það var engar myndir teknar, áttu ekki að vera allavega. Og borguðu fyrir með tengslunum sínum. Og en síðan byrjar hann að nota þetta með öðrum hætti og greinilega, þú veist, hann er að fjárkúa einhverja, þannig að Já, hann alltaf býr til kompromatt úr þessu heimsóknum, nákvæmlega, Þannig að, þú veist, en ég bara trúiði því einhver að hann hafi verið eitthvað snillingur, voru ekki bara að klappa tróðnum, vegna þess
hann virðist ekki að hafa verið neitt mikið meira en það, sko. Það þunnur gaur, sko. Nefndu þú að horfa á hann, Margrét? Nei, ég hef ekki horft á það. Ég bara... Ég held þessi áhugavert fyrir svona afbrotafræðingar, sko. Já. Þekktasti glæpamaður seinni tíma. Já, ég var að gera það. En svona, ég bara einmitt að velta þessu fyrir mér að því að einmitt hvað það, sko, að því að það get ekki allir í þessum skjölum einmitt hafa verið að sækjast í ykkur úlingstúlkur, ég trúi því ekki. Það er bara ekki... Það er ykkur rökrétt, þannig að þú veist hvort það ég bara svona velta þessu fyrir mér hvað er allt þetta fólk einhvern veginn að sækjast í þar þetta byrjar að rúlla eins og einhver snjóbolti og svo verður það einhver lífstíl sem að allir þurfa að þekkja hann til að þekkja ykkur aðra og ég veit það ekki sko en það getur verið sko heroínið sko, það getur verið heroínið sko að komast í sko í yðuna þar sem að sko bara eins og segi, ég meina Torfinn Jegland er bara að fá að koma með sko í einhverju fjölskylduferð á eyjum sko. Þú veist að það er ekki til þess að sækjast í eitthvað sökkpartí sko en það er til þess að vera hluti af þessu samskiptanetti þar sem að augljóslega sko að síminn hjá Epstein var með sko hann var með beinulínuna ótrúlega víða sko. Já. Svo velti maður fyrir sér sko, þú veist, fólk er einhvern veginn sjúkt í þetta tengslanett og þennan lífstíl og vera einhvern veginn hluti af þessu öllu. En svo sko les maður tölvupóstsamskipti frá einhverjum mönnum sem að það hefur ekki komið neitt fram að þeir séu að gera eitthvað með einhverjum úlingstúlkum en svona, hvernig fólki er að tala við hann eins og eitthvað svona einmitt að klappa trúðnum, ég veist það mjög gott að svona ég ætla að taka þátt í hans svona fara á hans level, vera einhvern veginn svona ógeðslegur og veist, bara eitthvað En kannski eru trúðnir bara aðeins fleiri Já, kannski eru trúðnir aðeins fleiri Þú veist, þegar Donald Trump skrifaði til Epstein þegar þeir voru ennþá vinir Ég upplifið þann texta sem svona bara jafningja samband, bara þeir eru vinir á sambaralegu leveli. Ég upplifið ekki að Trump sé einhvern veginn að tala niður til Jeffrey Epstein eða lítið beinleins á hans trúð, þeir náttúrulega báðir af þessu leyti trúðar, en líka náttúrulega allavega Jeffrey Epstein og svolítið svona gerandi þessu saman. En svo er líka bara svo líka sko, þetta er svolítið mótsannegjant að því að þú sé líka út úr þessum tölvupóstum að þá er Epstein ekki bara á góðum nótum með svona trúðum eða þunnum papirum, heldur líka með fólki sem hefur allavega virst vera dýbra og klárara og hefur ég náð mjög langt á sínum sviðum sko, innan akademíu og annað slíkt og vísar í samtöl þeirra við Epstein sem mjög gefandi og upplýsandi og annað slíkt sko. En á það kom okkur óvart sko okkur meðalmennunum að eitthvað fólk sem að skara fram úr síðu narsasistar og vilji verið í VIP-herbygginu. Þú veist, þú veist, bara ef maður hugsaður þetta þannig sko, þú bara vilt vera, þetta eru meira og minna stjórnmálamenn og einhverju eiginjörvar, jöfrar og svo líka bara er svona Nóbelsson hann var bara í kippunum sem hann er með. Já. Og þeir vilja bara vera í VIP-herbygginu og Nóbelsson voru lúðar sem fengu aldrei að fara í VIP-herbyggið og núna fá þeir að vera þar sko. Með konungsfólki og ungum stúlkum. Já, einmitt. Þessi mynd, að því það er mjög ríkjandi svona hugmynd í Bandaríkjunum og raunverulega á Vesturlöndum að samfélagin okkar, þetta er ekki ríkið okkar, þetta er ríkið þeirra. Og það ávið ekki bara ríka fólki, heldur líka forystun í verkalýðshreyfingunni, í stjórnmálunum og í háskólunum öllu, að þeir sem eru það inni, þetta er bara myndar einhver elítu sem hafa bara tekið yfir völdin. Og sömuleyti eru Epstein-skjölin eiginlega svona sýnir svona því, þannig að ég er veltað verið með hvort að fyrir utan sko barnanýðið og allt það, að þarna verði til einhver svona mynd sem að ýtir undir þær hugmyndir. Svona, verðum að hrista af okkur elítuna. Já, en sko, hefur þetta ekki allt, þegar þú sagði sko verkalýðshreyfinguna, þá fór ég að hugsa til 40 ára gamalt máls þegar Gvendur Jaki fekk sko styrk frá Hafskip og Alberti Guðmundssoni eða fyrir milligöngu Alberts Guðmundssonar, þá var hann sko ráðherra Sjálfstæðisflokksins til þess að fara í einhverja heilsuferð til Flórída. Það fór aldrei illa með hann vegna þess að þá var hann einhvern veginn komin inn í elítuna sem hann átti að vera að taka slægin við sko, sjálfur dagsbrúnar Jakin sko. Þannig að
fellir þetta ekki bara alltaf verkalýðshreyfing, að þú veist, þeir sem að þykjast vera fyrir utan og þegar kemur í ljós að þeir vilja bara vera inn í VFB. Það svona áróður sem hefur rekin gegn öllum sem hafa tekið að sér að heyja baráttu fyrir annað fólk. Þetta fólk bara að hugsa raskat á sjálfum sér og ekki trú orðið sem það segir að þeir áreynir að þá vilja bara til einhverju elítu. Þannig að sömuleiðis Epstein-skjölin ætti að ýta mjög undir þessa svona ríkjandi hugmynd af Vesturlöndum að við höfum einhvern veginn bara verið svikin, það eitthvað svona kerfi, við kallum þetta djúbríkið eða whatever. En mér finnst þetta góð lýsing, einmitt og svona svolítið það sem ég var að reyna að segja áðan, sko, og að því að þess vegna finnst mér líka miður að þetta eru einhverjir, ég veit ekki hvað mörg nöfn sem að birtast í fjölmiðlum á hverjum degi, sumir bara eins og Peter Attia, þú veist, og það bara alls konar nöfn sem að, þú veist, og það fyrirsögn eftir fyrirsögn og hverjum degi. Þess vegna það svolítið miður og eins og Kári Stefánsson sem á ekkert að, þú veist, ákveður Kári Stefánsson komin í einhverja frétt á Íslandi, hans nafn hefur ekkert með Epstein að gera, þú veist, ákveður erum við að fá fréttir af því. Eða Ólafur Elíasson, það sem hann var að velta fyrir sér eitthvað verk eftir og það sem verka lélugur. Þannig að það svona verið að kaffara okkur í einhverjum fréttum af einhverju sem skiptir engu máli. Þetta skiptir máli, þessi mynd sem þú varst að draga upp. Af einhverju svona, hvað segir þetta samfélagið okkar og þessa elítu og peninga og hvað, þú veist, að það væri, mér langar að lesa þá grein, mér langar ekki að lesa svona grein eftir grein eftir grein á Vísi eða RÚV einstaka nöfn sem Kristján Leifbílstjóra? Nei. Við búum í samfélagi sem er bara fullkomin frjórjarðvegur fyrir svona almennt sér fyrir samsverðskenningar og líka fyrir svona að því við erum með risastóra litla en samt stóra elítu. Það misskiptingin í Bandaríkjunum er þannig að nokkri einstaklingar eiga meira en helmingu Bandaríkjamanna. Og það náttúrulega bara, það væri mjög skrítið ef það kæmi ekki upp sambærilegar narratífur og slíkt sko í slíku samfélagi, bara því að það bara struktúrin í samfélaginu. Svo hefa svona víða kjör almennings og kannski þeirra sem standa veikar með veikingu, svona grunnkerfi og velferðarkerfi svo fyrir að standa það veikt. Þannig að þessi tilfinning að sko ríkið ekki að þjóna mér held ég að sé miklu ríkar í okkar heimsluta heldur en þegar ég fættist. En það er líka bara staðreynd. Allar svona rannsóknir sýna að svona policy outcomes hjá allríkinu þannig að endurspegla ekki vilja kjósenda heldur vilja hagsmunahópa. Það er bara, þannig að það er rétt hjá fólki. Það er langt út fyrir Bandaríkin, sko. Já, mitt. En þú segir samsæriskenningar í þessu samhengi. Hvað varst að meina? Þú sagðir þetta er frjór jarðvegur fyrir samsæriskenningar, við búum í þannig. Já, náttúrulega bara því að misskiptingin er slík, sko. Misskiptingin er svo mikil, það er svo mikil munur á kjörum fólks og hópa og að samanskapi að þeir sem hafa það betra. Samanskapi erum við náttúrulega með Bandaríkjunum erum við með mjög stórt ríkisvald sem er... Er það ekki samsæriskenning að allur ávinningurinn á aukinni framleiðinu... Nei, alls ekki, ég var ekki að þetta kynna, sko. Ég var að segja að út af því er til jarðvegurinn fyrir samsæriskenningar og það getur verið sannlega ekki, en ég vil ekki segja að misskiptingin fyrir samsæriskenning, alls ekki. Nei, ok, ég var bara... Ég var komið fyrirsögn sko. Já, ok, nei, það var alls ekki það sem Nei, því að þessi uppstilling og svo, ég var bara, hvað var í samsæriskenning þarna? Þú vísar í ágreiningin á milli flokkana í Bandaríkjunum að meðan varst að tala það var gert könnun á Íslandi fyrir svona 3 árum og spurt svona á hvaða hópum þú hefur svona eitthvað óvild. Það voru innflytjendur voru mjög lágir og múslimar svona aðeins herra, transfólk mjög lágt og svona. En það voru miðflokksmenn sem voru hæstir. Muni ekki að því. Jú, ég man eftir þessu. Þeir væru eiginlega ofsóttasti minnihlutahópurinn á Íslandi. Einmitt. Það er vísir af þessu sem við sjáum í Bandaríkjunum. En við náttúrulega erum ekki komin í þá stöðu. Nei. Eða hvað? Einmitt. Nei, það er líka eitt grátgjarnasti hópur í stjórnmálum á Íslandi, sko, miðflokksmennir, þannig að það má aldrei segja neitt við það, þá eru þeir alltaf roknir til, allir vondi við það. En það virkar fyrir það, ég meina. Það koma og grenja svolítið, ég held að sé bara tímabundið, sko. Meinur þau að fylgis svona aukningi þeirra... Ég vil ekki mæla fyrir tekni á þeim að væla yfir alltaf þeirra þeim randvald. Nei, ég held að þeirra fylgismenn upplifu ekki að þessu að væla, sko. Ég held að það er ekki lýsingin sem að... Réttlætisbarátta. Já, svona einhver réttlætisbarátta, að þeir bara
loksins hérna. Já, þetta alltaf svona ákveðin stjórnmálastíl. Það kom alltaf fram svona að sé verið að ráðast á þig og reyna að þakka niður þér og setja svona þólandi og fórnalamb, sko. Þetta svona ákveðin stjórnmálastíl sem að, þú veist, bara þekktur, þetta bara strategía sem fólk getur valið sér í stjórnmálum og gera oft, sko. Og þetta eitthvað sem þeir hafa verið að keyra mjög stíft á. Ég held samt, sko, að þessi fylgisaukning Miðflokksins undanfarin misseri sé öðruvísi heldur en, sko, bara þú getur sagt, sko, þetta bara þeirra eigin gjörðir, þetta ég finna bara hjá mér, Sjálfstæðisflokkurinn í alveg sérstaklega lélegu horfi. Óánægja margra sjálfstæðismanna með síðustu ríkisstjórn og fannst svo ríkisstjórn vera svik við sig. Þannig að og könnunum sem var birtið í gær sem að sýnir að 7. hver kjósandi Miðflokksins myndi vilja ganga í Evrópusambandið, sem að minnir okkur á að við höfum aldrei að taka þetta fylgi sem einhvern stuðning við stefnu viðkomandi flokka, sko. Nei. Nei, er þessi stuðningur ekki drifin áfram af ótta við að við séum ekki að ráða við stóran hóp af innflytjendum, að það sé einhvern veginn farið úr böndunum. Það er svona... Við sjáum aldrei í neinu tölum að sé einhverjar hólskipar að ganga yfir andið, sko. Það var, í gær kom 95 blaðsina skýrsla frá Cato Institute, frjálshyggju hugveitunni, sem að, sko, fór yfir síðustu 30 ár framlag innflytjenda í Bandaríkjunum, sem eru, sko, jákvæð, efnaðslega, og þeir skoðuðu bara efnaðslega, miklu meira lagt inn heldur en, sko, tekið út, miklu meira lagt inn heldur en, sko, hinn venjulegi bandaríkjamaður, innfæddi, og óháð því hvort þú varst löglegur eða ekki, að þá skilaru meira til samfélagsins, innflytjendur í Bandaríkjunum, heldur en þvert á, sko, það sem að furðu hægrið sem að Stephen Miller fer fyrir og hafa verið að halda fram. Og þetta er sem að miðflokks, sumir í miðflokknum sem vilja láta loka landinu halda fram. Já, en svo náttúrulega það sem er líka að gerast er auðvitað að aðlar úr öðrum flokkum er að hoppa á vagnin á þennan vagn, svona að sama skapi er og skipulög brotastarfsemi er svona kódnafn fyrir að útlendingar séu að fremja afbrot og eyðileggja Ísland. Og Við vorum bara í óskipulögur brotastarfsemi. Já, einmitt. Þið heyrðu þetta þegar var umræða þetta núna í vikunni eða fyrir svona 2-3 dögum. Já. Að þá þetta svona hundablístus umræða, sko. Það verið að tala ógnina sem okkur stafar af útlendingum í kringum allas umræðu. Hvort sem að fjölmiðlamenn gera þessi grein fyrir þessu eða ríkislögreglustjóri, þá þetta höndlað alltaf eins og þetta sé dæmi hnignun íslensks samfélags vegna fjölgunar innflytjenda, sem þetta ekki. Þetta bara merki ekki samskipti milli þjóða. Nei, og það líka áhugavert að sjá hvernig, sko, ekki það að ég sé að segja allt sé rangt, en það þetta með umræðu skipulagða brotastarfsemi á Íslandi, það svona, ég tekið eftir, sko, sérstaklega Diljá og svo dómsmálaráðherra, Þorbjörgu, að þetta svona sami málflutningunum að Diljá segir bara, hún er ekki með neitt blístur, það bara og það svona, en það verið að segja það sama og ég veit auðvitað þar skipulög brotastarfsemi er mjög alvarleg og bara við viljum auðvitað ekki að skipulög brotastarfsemi sé að vaksa á Íslandi eða aukast, þetta er bara En það var aftaka, sko, fyrir nokkrum árum síðan í Rauðagerði, sko, þannig að Já, nákvæmlega, það er bara, og það er algjörlega skýrt að það er aukin skipulög brotastarfsemi á Íslandi, en það er líka bara vegna þess að lögreglan er að mæla það betur, er að skoða, er að rannsaka þetta betur, er komið greiningadeild sem er sérstaklega að fókusera á skipulög brotastarfsemi og þegar þú byrjar að fókusera á eitthvað, auðvitað mun hópunum hækka sem að lögreglan veit að því hún var ekki að fylgjast með því áður. Þannig eitthvað 10 hafi fjölgað í 20 hópa. Við höfum ekki hugmyndum hvort það sé rétt. Það er bara lögreglunin farin að einblína á þetta og það er góð ástæða fyrir því. En ég er að tala svona, þessi málflutningur er, sko, miðflokkurinn er að fá auki fylgi út á þennan málaflokk og aðrir eru að fylgja á eftir, en það auðvitað því ég segi þetta að þá held ég líka að það sé skynsamlegt að huga betur að þessu málaflokki þegar kemur að innflytjendur, hvort sem það eru hælisleitendur eða aðrir,
en bara svona... En þetta ekki skipulög 10-20 skipulög samtök hælisleitenda sem í einhverjum... Nei, alls ekki, sko, ég meina... Og þetta bara fjöldsóðleg starfsemi, smygl á eiturlyfjum eitthvað fleira sem að krefst mikil skipulagningar og hefur tengsl á milli ólíkra landa og verður þar landi fjöldsóðleg. Það er bara tengsl á milli ólíkra landa í löglegri starfsemi. Það er bara eðli nútímans. Það er bara eðli nútímans. Hvernig var rauðagerðismálið? Það voru Albanir og Portugali og Íslendingar og svo framvegis, sko. Voru fáir hælisleitendur. Nei, mitt. Þessar umræðar er tvælt saman sko, við sko, innan EES og svo dvalarleyfin og alþjóðleg vernd sko. Og þetta er náttúrulega ólíki flokkar og náttúrulega frjálsaflæði er náttúrulega fyrst og fremst innan EES. Ég held að stór hluti að almenningi sé bara sé alveg sama. Þetta sé bara vilji einhvers konar breytingar á innflytjendastefnu og sé alveg sama hvort það sé utan eða innan. En þetta er náttúrulega líka birtingamynd sko þessa alþjóðlega tíðaranda, trumpisma, þessa alþjóðlega trumpisma sem hefur verið svona breytt úr yfir vesturheim. Og þetta er náttúrulega svo stemning og við erum náttúrulega mjög varnarlaus fyrir bandarískri pólitískri umræðu og þessi stemning náttúrulega kemur til okkar og það er kannski, getum spurt okkur hvort kemur fyrst sko, ekki eða hænan í þessu samhengi sko, hvort það er stemningin sem það býr til eða hvort það sé endilega allt í einu hafi orðið til eitthvað svona rosalegt vandamál sem hafi ekki verið til áður og allt í einu, Nei, það blasir við sko að stemmingin sem er í kringum Trump í Bandaríkjunum og hvernig hann hefur yfirtekið, mér finnst það allavega, hvernig hann hefur yfirtekið Repúblikanaflokkinn að það eru ákveðnir hópar sem hafa valdefst og bara fara í podcast og segjast vera rasistar og stoltir af því og svo framvegis sko. Þannig að, þú veist, en sko varðandi sko innflytjendastefnuna og það allt saman, þá megum við ekki heldur leyfa okkur það að sko það sem að mér finnst einna sko hættulegast er að sumir í miðflokknum leyfa sér það að segja, gefa okkur 2 valkosti. Það eru opin landamæri eða lokuð. Og það er sko stóra fallasían í þessu öllu saman er að það séu 1-2 valkostirnir sem við höfum. Þannig að og fullkomin lígi sko. Lígi liðskurmarans, algjörlega. Sama og við nefndum áðan í sambandi við Kamala Harris. Viltu alltaf kjósa kommunista? Já. Það er bara búið til einhver svona furðuleg mynd. Kommunist eða vókista eða... Vókisti sem að vil opið landamæri og eitthvað. Það verður til bara einhver svona skrýpamynd. Ég ætla að fá bara vitna í viðskiptablaðamann og vinn minn Hörða Ægisson sem var spurður út í síðustu kosninga Bandaríkjunum. Hann hefði frekar kosið Björn Leví heldur en Trump. Og það var þannum merki það hversu langt hann var tilbúin til þess að ganga til þess að standa gegn Trump. Við tókum smá innflytjendumræðu sem náttúrulega óhjákvæmilegt á Trump-tímum því að hann náttúrulega búin að vísa því yfir að Evrópa sé stórkostlegri hættu á siðmenningarlegu hruni út af innflytjendum og vill að Evrópumenn vísi innflytjendum burt og það hann á sína talsmennið á Íslandi með það. En gaman að fá okkur í Trump-tíman Margrét, Friðjón og Sveinn Máni. Kæra þakkir. En við höldum áfram við rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja hana heim og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Já, það eru komnir hingað 4 góðir gestir sem allir eru, hvað maður að segja, sérfræðingar í tónlist og að auki hæfileika búnt kemur að hljóðfæraleik og söng. Nú þetta eru Hallveig Rúnarsdóttir, sópran með glæsilegan feril og söngkennari og aðstoðar skólastjóri í Leifi, ekki satt? Já, jú. Vertu velkomin. Takk. Og Freyja Gunnlaugsdóttir, þú ert klarinettuleikari og skólameistari MIT, menntaskólans í tónlist. Gunnar Guðbjörnsson, tenor,
ekki síður með glæsilegan söngferil og nú skólastjóri og Kristinn Örn Kristinsson, frábær píanósti sem hefur fóstrað marga nemendan til gleði og árangurs á umliðnum áratugum. Verið öll velkomin. Takk. Ég baði ykkur að koma hingað svona til þess að búa til samtal, reyna að skapa umræðu í kjölfar tækifæris sem hefur opnast til þess að ræða stöðu listnáms á Íslandi. Hérna kom fram hjá Laufey Júlín þegar hún fékk Grammy verðlaunin í upphafi vikunar að mikilvægi stuðnings við listina væri algjört og sennilega stundum vanmetið, og hún þakkaði Íslandi fyrir að hafa fóstrað sig með þeim hætti sem Ísland gerði og sagðist vera tónlistarkennurum sínum ævinlega þakklátt. Og það jú þessi þversögn að hérna við erum mjög stolt og iðin að berja okkur svolítið á brjóst, hvort sem við getum eitthvað í músík eða handbolta eða einhverju öðru, en á sama tíma finnst manni sem að samfélagið hafi ekkert endilega verið að þróast til góðs hvað varðar umhverfið til þess að fóstra nýtt ungt fólk og hérna ná blóma í kringum þetta. Mér skilst til dæmis að bara í fyrra hafi farið fram á 6% flatan niðurskurð hjá tónlistarskólum í Reykjavík og eitthvað svona. Þannig að við skulum bara hefja þetta spjall. Hvert ykkar vil byrja? Freyja, þú náttúrulega þekkir Laufeyju persónulega, það ekki? Jú, Laufey var lengi hjá okkur í skólanum og Já. það bara óbúslega efnilegur og flottur nemandi, og ég vil bara byrja á að óska henni hjartanlega til hamingju með verðlaunin og þennan frábæra árangur og gaman að fylgjast með hennar ferli. Já. Og mér finnst óbúslega fallegt að sjá hvernig hún bara nýtir hvert tækifæri til þess að tala tónlistarmenntunina og mikilvægi hennar, auðvitað þakka sínum kennurum, en líka bara hvernig hún bara talar almennt mikilvægi listmenntunar í samfélaginu. Og mér finnst bara óbúslega mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því hvað listmenntunin hérna heima hefur skilað miklu til samfélagsins og hvað hún skiptir miklu máli. Auðvitað bara tónlistarskólarnir hérna heima út allt land hafa verið að vinna alveg óbúslega flott starf, og það mikill mannauður, við erum með mikið af flott tónlistarfólki sem að mennta næstu kynslóð, sem að leggja sitt að mörkum inn í þetta kerfi. Og það bara svo mikilvægt að það sé talað það sem að vel gert. En á sama tíma auðvitað blikur á lofti og það niðurskurður, og það bara mjög mikilvægt að við stöndum vörð þetta kerfi. Og það örugglega vegna þess að Laufey veit að það blikur á lofti. Þetta svona ákveðin tegund af samfélagspólitík að nota tækifærið við það þegar hún fær Grammy-verðlaunin til þess að minna á það að þetta verður ekki að engu. Það ekki? Jú, alveg bóka, við erum rosalega heppin með þetta kerfi á Íslandi og við verðum að verja það með kjafti og klóm. Já. Það ekkert rosalega algengt að krakkar geti fengið svona mikið á einkatímum í sínu á sitt hljóðfæri. Bara ekki algengt í heiminum? Nei, bara alls ekki, og ekki eins og í þessum nágrannalöndum okkar. Og þegar fólk kannski hefur sens á því að fá svoleiðis kennslu, þá hún rándýr og bara fyrir einhverja útvalda, og hún allt of dýr á Íslandi. Hún mætti vera miklu ódýrari fyrir fólkið, en við erum þó allan með einhvers konar styrkjakerfi þar á bakvið, þessa frístundastyrki og annað sem að geta aðstofa fólk, og stéttarfélögin geta hjálpað svona oft eldri. En það breytir því ekki að þetta þyrfti að leiðrétta líka til þess að þetta sé opnara fyrir alla. En þetta kerfi, ég held að fólk gerir sér ekki alveg grein fyrir því líka bara félagslega hvað þetta ofsalega dýrmætt fyrir nemendurna. Að þarna færðu óskipta athygli fullorðins einstaklings sem ekki foreldrið þitt eða amma þín og afi eða svoleiðis. Og þetta bara greiðlega þroskandi. Og við sjáum það að þetta hefur haft bara ofboðslega góð áhrif á börn sem að ganga í gegnum þetta kerfi, að líka að búa því að fá þessa engakennslu. Og það hefur stundum hafa komið raddir þar sem á svona skoða hvort þetta breyta þessu, hafa þetta meira svona kommunal og allir bara byrja í hóptímum og eitthvað svona, því að þá sé hægt að veita fleirum. En
við megum ekki, sko, þetta kerfi sem að Gylfi Þ. Gíslason kom á, þetta er gríðarlega dýrmætt og þetta er ástæðan fyrir því, held ég að miklu leyti, að við erum að sjá svona gríðarlegan fjölda koma út í heim sem eru bara mjög hæfir tónlistamenn. En eins og þú segir, það hefur fjarað aðeins undan þessari hugmynd að börn eigi rétt á einkatímum. Við höfum fylgst með umræðu það í borgarstjórn á umliðnum árum að einmitt eins og þú nefndir er ekki hægt að hafa það bara öll í hóptímum. Já. Það hefur vissilega gert það, sko. Og maður þekkir mjög sorglegt dæmi sko erlendis frá. Ég man til dæmis eftir einum enskum tónlistarkennari sem var með blástur og hann sagði ég á upptöku frá öllum blásarasveitunum mínum yfir 40 ára tímabil. Heyrðu, og sko þróunin, hún var svona. Hún var alltaf niðurvið. Þetta var alltaf verra og verra. Af því aðstæðan var alltaf verri og verri og það minna fjármagn. Hugsið ykkur að eyða allir starfsefin eitthvað starf sem bara verið að sko höggva í. Já. Það alveg skelfilegt. Þetta er líka dæmi frá Svíþjóð. Já. Að þar voru þeir farnir að vera í rosalega vandræðum með að manna symfónhljómsveitina sína. Af því að það var öllu enganámi slátrað og allir átt að vera svo jafnir. Og þá fengu ekki þeir sem að gátu eitthvað blómstrað og þannig að það var orðið þannig að það var bara þurfti að það var ekki lengur hægt að sko manna hljómsveitirnar með sko innlendum spilurum. Og allir sko þeir eru skorið niður, þetta kemur kannski ekki strax fram. Þannig að það tekur 20 ára að búa til virkilega færan hljóðverðarleikara. Já. Sko þetta er auðvitað samt líka þannig að sko á sama tíma og fólk þarf þennan engatíma það þarf þetta líka að vera í þessari samvinnu og það er svona stór hluti svo afturöfnandi af líka þessari sko þessu kerfi sem við höfum byggt upp, það er líka þetta að það eru hópar og það er einmitt verið að kenna fólki að ná saman í samvinnu og það er kannski líka ekki síst í dag þegar við erum svolítið að missa börn og ungmenni inn í samfélagsmiðlana, jáfnvel bara þannig að þau ná ekki að mynda vinasambönd. Þá er það einmitt oft líka inn í þessum tónlistar þessum heimi tónlistarskólana, þar sem þau eignast kannski sína nánustu vini fyrir lífstíð. Já. Þannig að á sama tíma og sem sagt þetta er engadrifið af vissu leyti, þá er þetta líka svo mikil hópkennslu mastering, skulum við kalla það bara. Samvinna. Já, samvinnu mastering. Og ég held að sé bara ótrúlega mikilvægt að við sko tökum þessa stöðu núna. Ég meina, ef við horfum á íslenskt tónlistarlíf, þú veist, það er óbúslegur áhugi á íslenskri tónlist. Það er rosalega mikið af íslenskum tónlistarmönnum sem að ná langt á alþjóða vettvangi og þetta ætti að vera bara tækifæri og augnablik fyrir ráðamenn til þess að styðja við íslenskt tónlistarlíf, til þess að styðja við skólana, til þess að byggja upp góða umgjörð eins og auðvitað tónlistarmiðstöðin hefur verið að reyna að gera, bara byggja undir atvinnugreinina. Hvað er tónlistarmiðstöðin? Nú, tónlistarmiðstöð bara Íslands sem var í raun og veru sett á fót bara fyrir 3 árum eitthvað svoleiðis og megin hlutverk hennar var að byggja upp sterkari umgjörð í gegnu bara fyrir tónlistarlífið á Íslandi. Þar undir er úttón, þar undir er tónverkamiðstöðin sem sér útgáfu íslenskar tónlistar og þar inn fór í raun og veru allar þessar stofnanir sem að voru að vinna, þú veist, að uppbyggingu íslensk tónlistarlífs og hún á svona styðja við bara íslenskt tónlistarlíf og íslenska tónlistarmenn og óbúslega flott prójekt sem var sett á stað fyrir nokkrum árum. Já, það er orðinlega næstu 15 ár síðan ég byrjaði sem hugmyndin sem kom ég fram. Satt inn á fundum þar sem var verið að búa til þessa tónlistarmiðstöð, svo nær hún í gegn hjá Lilju Alfreðsdóttur sem var gríðarlegur talsmaður fyrir tónlist. Öflugur liðsmaður okkar. En sko miðstöðin var búin að vera miklu lengur í smíðum og miklu lengur á borðinu. En þetta var ekkit beinleinis hennar, það bara undir hennar stjórn sem að það kemst í gegn og við getum ekki þakka henni nógsamlega fyrir. En það er bara greiðilega blikur á lofti með það því að nú á bara að fara að skera þetta allt saman sko niður bara alveg gríðilega mikið núna næstu árum. Skera hvernig þá? Skera bara niður fjármagni til miðstöðarinnar og nú heyrast fréttir úr ráðuneytinu að það eigi að fara einhvern veginn að steypa saman öllum. Það sem gerist nefnilega líka á tónlistarmiðstöð var að tónlistarsjóður fór þar undir. Hann er marglaga.
þar undir er til lifandi flutning sem þar líka til viðskipta tækifæra og þar sérsjóður fyrir það, sérsjóður fyrir útflutningin, sérsjóður fyrir upptökur og þetta bara gríðarlega viðamikið starf sem unni í tónlistarsjóði. Þarna voru nokkrir sjóðir sem voru steypt saman. Þetta var dýrt prójekt að koma þessu á, það tók langan tíma, það var lengi í smíðum, margir fundir, en svo einhvern veginn þegar skipt síðan flokkin í ráðuneytinu þá þetta allt eitthvað ómögulegt og á að fara að breyta þessu öllu og taka alla menningarsjóðina sem eru undir þessum miðstöðum sem eru margar og steypa þeim einhvern veginn í einhvern einn stóran menningarsjóð sem að hann raun og veru að fara að taka bara fjármagnið sem á að fara í listir og menningu eina ferðina í það að fara að eyða þeim peningum í það að búa til eitthvað nýtt búrókratískt monster í staðan fyrir bara að einbeita sér og leyfa fólki bara að halda áfram að vinna vinnuna sína. Þú veist, þetta er rosalega sem er svo mikilvægt að hafa í huga og það er það að fyrsta lagi það er basli í tónlistarmentuninni af því að það hefur verið vanfjármagnað. Svo er það staðreynd að við lifum á örmarkað á Íslandi. Við erum náttúrulega ekki fjölmenn þjóð, þannig að áhorfendahóparnir eru tiltölulega takmarkaðir. Þannig að í þannig umhverfi það þarftu auðvitað einhvers konar svona startfé til þess að geta oft látið bara verkefni verða til. Og það hafa verið veittir þessir verkefnastyrkir sem setja í formi þá annarkort starfslauna eða í formi annarra styrkja og það er bóstarlega verið að kippa þá fótunum undan þeirri starfsemi sem að býður fólk sem kemur á tónlistanum ef það ætlar sér að verða tónlistafólk ef það ekki þessi sjóðir til þess að geta starta verkefnum. Þetta í rauninni alveg á pari við bara aðra styrki í öðrum greinum sem að við þekkjum að verkefnastyrkir í alls konar skapandi greinu eða tölvugeranum eða sjávarútveginum. Það er allstað verið að styrkja fólk til þess að geta komið verkefnið sínum á stað og það listir ekkert öðruvísi, sérstaklega ekki á örmarkaði. Á sama tíma svo tónlistarmiðstöð að hjálpa þessum tónlistarmönnum að mynda sambönd erlendis og komast á stærri markað og það er jafnauðsynlegt og það er kannski en þá þurfa þeir náttúrulega líka að þroskast og ná einhvers konar fótfestu í listinni í heimahögunum áður þeir fara út. Þannig að það hefur skapast ágætis samhengi í þessari vinnu þegar maður svona skimar yfir heila sviðið og það er mjög alvarlegt ef það er útlit fyrir það að þetta verði einhvern veginn tekið úr samhengi og það sé tekin út eitt hluti af þessu batteri sem er búið að byggja mjög fagmannlega og vel upp. Og það er náttúrulega verið gert fyrst og fremst í góðu samtali við fagið. Algjör rosalega miklu samráði við bransan í heild. Þetta var þannig. Þetta er ekki eitthvað sem þarf að vera pólitískt bein. Þetta á ekki að vera pólitískt. Þetta á ekki að þurfa að vera það. Lilja var sannarlega dugleg, en hún er ekki ein, hún sem bjóða til, bara fólkið sem er í bransanum sem bjóða til. Það var tónlistamenn sem bjuggu þetta til og þróðu þetta. Hún hjálpaði við að koma því á laginnar. Ég held að það væri kannski svolítið forvitinlegt að kynnast því hvað þið hugsuðu þegar þið sjálf ákvaðað að láta vaða. Það er að reyna að gera atvinnufólk í músík. Kristín Örn, til dæmis þú, það er nokkri dagar síðan, þú tókst þess ákvörðun sem ungum maður að bara leggja allt undir á þessu sviði. Varstu bjartsýnn þá, fannst þér umhverfið þá einhverju leyti betra jafnvel eða ef þú berðir saman tíman að tvenna? Þú spyr hvað ég var að hugsa. Ég held ég hef ekki verið að hugsa neitt mjög mikið. Nei. Ég bara hélt áfram í námi, ég var komið það langt í pínunáminu, mér fannst bara að ég þurfa að láta reyna á hvað ég kemist langt og maður eiginlega bara svolítið háður þessu Þannig að ég var ekkert mikið að hugsa, náttúrulega það sem ég fór beint þetta inn á, þá fór ég bara að kenna og það var mjög skemmtilegt og þetta er nefnilega getur verið mjög skemmtilegt nám, en þá ætlum ég að koma þið strax að líka. Það er skapast ákveðin mönnunarvandi þarna í faginu að því lítið til að mín kynslóð til þess píanókennara, hún er að sigla inn í hinn þriðja æviskeiði, fara að hætta að starfa í kennslunni og ekki gera hvað annað. Og það er líka búið að vera ákveðið gat í menntun píanókennara af því að
hér áður, það var tónlistarskólinn í Reykjavík, sem sett forveri MIT, þá voru þar 3 ára píanókennaradeildir sem að flestir mjög margir fóru í gegnum, það voru útskrifað hverju ári. Og þar inni var náttúrulega ákveðin þjálfun, fólk var með einhverja nemendur til að æfa sig á og fekk svona ákveðin grunn til að byggja á, þannig að þeir voru kannski ekkit eins og held ég margir í dag kannski sem fara að kenna, þeir vita ekki hvað þeir að gera því þeir ekki komin með ákveðin farlega grunn. Og sko þegar þetta var lagt niður þá kom lengi vel ekkert í staðinn, ekki mikið allavega, það kom eitthvað en ekki að mínum að til nógu mikið. Og sko það þessi mýta sem að villist hafa að loða við og jáfnvel bara upp í sko langt upp í steganum að ef þú getur orðið rosalega góður hljóðfæraleikari svona á einleikara level, þá getur þú kennt, ekkert vandamál. Þetta bara bull. Já. Og það meira sér svoleiðis, sko, ég held að þið getur ég hugsi þið getur staðfest að þú getur verið rosalega góður fær einleikari á píanó, þú getur verið sko ömurlegur meðleikari. Þetta fer ekkert alltaf saman. Nema þetta hafi verið þjálfur á byrjun. Og það sko það mikilvægt að þetta sé allt svona þjálfa pínlítið snemma. Það vekja áhuga sko píanóneminn á því frekar snemmi í ferlinum að sé getur verið gaman að kenna og náttúrulega fólk þarf að gera sér grein fyrir því að megin hluti allir til dæmis píanóleikari þeir vinna við kennslu. Finnst þér örla á þeirri hugsun að þessi svona hallærisúrræði að verða kennarar? Sko, það örlar kannski á henni ennþá. Það hefur verið svolítið gegnum aldinar. Já, hefur svolítið sko. Þeir sem hafa verið góðir, þeir verið einleikarar og hini verið kennarar. Þetta hefur alveg verið. Og þetta viðhorfið þeir sem að ráða þarna að ef þú verður rosalega góður hljóður þá verður strax automatískt góður kennari. Þetta bara vitleysa. Og ég hef heyrt að ég hef talað við svolítið ungt fólki sem er búið að vera fór í listaháskólanum, fór síðan út í framhaldsnám og komið heim að kenna. Og ég held að það sem að því finnst vanta, það er svona verkleg þjálfun, verkleg kennsla. Já. Við fáum ekkert eins og læknir, þeir með sín kandidatsárið eða hvað það kallað og þeir eru að vinna á vettvangi undir leiðsögn. Þetta var frábært í píanóinu. Ef ég má aðeins koma inn á þetta, þegar ég hef haft miklar áhyggjur af því að hljóðfæraleikarar og söngvarar auðvitað líka sem eru að fara inn í kennslu að þeir fá í raun og veru ekki næga þjálfun í kennslufræði og ég veit að auðvitað listaháskólinn að gera sitt besta og þú veist það hægt að sækja sér listkennslu gráðu í listaháskólanum en mér fannst mjög leiðilegt að sjá að kennaradeildirnar á BA-stigi, hljóðfærakennaradeildirnar voru lagðar niður núna fyrir stuttu af því að ég held að vanti inn í námið einmitt þessi faglega kennslufræði hljóðfærisins þess að þú ert að kafa ofan í hljóðfærið og hvernig þú kennir á hljóðfærið af því það mjög sérhæft og þú veist, það kemur ekkert alveg að sjálfu sér. Þannig að mér fannst það í raun og veru mikil synd að það ekki lengur í boði. Sko það áhugavert líka að hugsa til þess að það hafi verið gefnar út svona tónlistarstefnur bæði núna nýlega semst hjá ríkinu og svo hjá Reykjavíkurborg 2019 og það fara svolítið yfir þetta svið allt saman. Það verið að tala sko hvað þurfa að gera og jafnvel í einhverju tilfellum eins og hjá menntamálaráðuneytinu hver ber ábyrgð á hverjum flokki og svo framvegis. En á sama tíma sko þá verðist engin fylgni vera í því að sé verið eitthvað að gera í þessum stefnum. Þetta er svona eins og tónverk sem skrifað en aldrei flutt. Já. Þetta bara skrifað á blað og það gerist aldrei neitt. Veist, það er bara engin og svo kemur ný ríkisstjórn og hún fer að sko að vinna jafnvel gert gegn stefnunni. Og þetta svo undarlegt, skilur, þetta er svo undarlegt stjórnvald auðvitað, ef þú ert alltaf að búa til einhverja stefnur, þær eru búnar til þessar stefnur í mjög góðu samtali við þessi fög sem umræðu, hvort sem það er skólakerfið eða hvort sem það er bara fæið sem flytjendur. Og líka bara oft í góðu samtali inn á Alþingi. Já. Þú veist, oft samþykkt af öllum flokkum, alveg bara allir ægilega mjög konsensus þessi mál, sko. Og svo bara samt kemur ný stjórn og hún fyrir að vinna einhvern veginn aðeins á skjön við það sem hann var búið ákveð áður. Já, eða bara mjög mikið á skjön, eins og við erum að sjá núna.
En við erum ekki sendir að sjá það alveg endilega sko í vinnunni sem að gerast niður í ráðuneyti núna ef við skilur rétt í sambandi við tónlistarskólamálin en til dæmis ég veit að það ekkert mikið að gerast í sambandi við menntamálin fyrir tónlistarkennara. Það er ekki gagngert verið að reyna að lagfæra þá hluti sem hafa farið úrskeiðast á síðustu árum. Það er ekki verið að reyna að snúa þeirri þróun við, svo ég viti en vonandi hef ég bara rangt fyrir mér í því. Þannig að áherslan og mikilvægi kennslu, það hefur aðeins vantað upp á þar og skiljið þið rétt að það stefni í þá bara skort á píanókennurum á höfuðborgarsvæðinu, hvað maður að segja, á hæsta level? Já, ég held það. Ég hef nú ekki rannsakað þetta mjög vel en ég hef heyrt utan að mig frá skólastöðum að þeir hafi þurft að ráða inn kennara sem hafa ekki mjög mikla reynslu til þess að bjarga málum. Þetta þarf að rannsaka svolítið. Og við finnum þetta alveg í menntaskóla í tónlista því ég fæ mjög mikið símtölum frá tónlistskólanum þar sem að þá vantar kennara og eru raun og reyna að sjá hvort að við erum ekki með einhverja efnilega langtkomna nemendur sem geta kennt. Já, akkurat. Og ég verið eins og gömul plata, ég alltaf að segja krökkunum að sækja sér kennaramenntun og fara í kennarnám af því að þar, þú veist, eru störf í boði, góð, áhugaverð, skemmtileg störf. Ég meina tónlistakennsla yndislegt starf og þess vegna er ég að hvetja nemendurna sem útskrifast frá okkur að sækja sér kennaramenntun en ég vildi óska það væri kannski bara svona beinari leið inn í menntunina fyrir þau. Það er mjög astnalegt að krakkar sem að klára menntaskóla í tónlist þurfi að ná sér í einhverja bachelorgráðu áður þau geta farið að læra listkennslu. Það er náttúrulega ekki nóg gott. Er það undarlegt? Já, mér finnst það mjög undarlegt. Það er mjög undarlegt. Og þurfa þá að fara erlendis til að sækja sér hana. Ef þau langar að ná sér í bachelorgráðu í kennslu, þá þurfa að fara erlendis til að ná sér í hana og koma þá mögulega ekki tilbaka. Og sko svolítið við þann lúksus í söngkennslunni að það er jafnvel þannig að tiltölulega ungir söngvarar taka að sér nokkra nemendur snemma á ferlinu og vinna með þeim og læra svona svolítið að kenna þannig og svo þegar þau fara að minnka söngiðkunna sjálf þá fara þau kannski að fullum krafti meira í söngkennsluna seinna. Þannig við erum svona svolítið að sjá það gerast og það hefur svona hjálpað okkur að við erum í rauninni ekki illa stödd, við erum meira frekar að berja okkur kennaran heldur en hitt. En það er náttúrulega samt sem áður staðreynd að þetta fólk er ekki til dæmis búið að læra oft pedagógik, sko. En ég lærði í Englandi og ég náði mér í kennaramenntuna því að það var hreinlega, kennaramenntun var hluti af mínu námi þar, bara í þeim skóla sem ég var í. Í hvaða skóla? Ég var í Guildhall School of Music and Drama og á seinni 2 árunum sem að ég var þar í grunnnáminu, þar var bara kennslufræði kennd, þannig að ég kom sem betur fyrir heim að því að ég byrjaði strax að kenna mjög fljótlega eftir ég kom. En ég var líka búin að læra pedagógik, ég var búin að vera með, ég var búin að þjálfa mig þar upp sem kennara, ég var búin að vera með nemendur þar sem að ég þurfti síðan að kenna tíma sem próf, skiljið, þannig að þú veist. Er þetta upp og ofan í erlendum háskólum, hvort að það er lögð áhersla á kennslu? Það er líka bara svo margir Íslendingar fara beint í, sko ég bjó því að ég fór í grunnnám, ég tók Bachelor of Music en ekki meistaragráðu úti en mjög margir fara bara beint í framhaldsnám þar sem þetta er kannski ekki en ég bara ákvaða að ég fengi meira út úr því að fara í bachelornámið á sínum tíma og ákvaða að fara í það frekar að því mér fannst á þeim tíma mér langaði í þennan skóla og framhaldið var bara einhvern veginn 1 ár, það var svona bara hálf svona tíkarlagt, afsækja orðbræði þannig að ég ákvaða að fara frekar inn í bachelornámi á þeim tíma sko. Ætlaði mér svo að halda áfram en svo bara óvart kom þarna Varstu bjartsýn af því að það skiptir svo miklu máli sko, hver stemningin er í samfélögum þegar krakkar, ungt tónlistafólk ætlar að láta vaða, þess vegna spurði ég þig og ég ætla líka að spyrja ykkur tvö hérna að sko, varstu bjartsýn á að þú myndir alltaf þéna nóg og þyrftir ekki að hafa neina veraldlegar áhyggjur, fannst þér stemningin í heiminum og samfélaginu að koma heim sem söngvari? Nei, bara fóstra þig áfram í listnáminu vegna þess að sko, ég held að það snúist mjög mikið bara stemningu, hugrekki, hvernig við tölum listir. Varstu alltaf bjartsýn á að þú getur séð þér farborða sem listamaður? Já, svo sem alveg þannig, en ég tek aðra ákvörðun heldur en þetta með Gunnar. Þegar ég kom heim hérna, eftir mitt nám, þá ákvað ég að koma heim, sem er mjög sjaldgæft. Að þú ætlar að verða prófessional söngvari, þá kemur ég vilt ekki heim.
ekki fyrir en eftir dúkudisk. Það verður aðeins breyst núna. Það verður aðeins breyst. En það er líka miklu meira að vera. Það er miklu meira að vera hér líka. En ég tók bara þessa ákvörðun og hef aldrei séð eftir henni, en það var líka bara því að ég var bara með alltaf áherslur heldur en mjög margir af mínum kollegum. Ég var ekkert endilega spennt fyrir að fara í óperuhús. Sem að langflestir af okkar nemendum sem að ætla að gera þetta einhverju alvöru, þau eru bara hreinlega að stefna og koma að stað í óperuhúsi erlendis. Ég hef voða lítið áhuga á því. Mér langaði að gera alls konar annað. En það þýddi líka það að ég var farin að kenna. Af því að þú lifir, það er ekkert rosalega margir sem hafa getað lifað hér. Nei, einmitt. Ég held að það séu teljandi á fingurum hálfrar handar. Þeir sko, söngvarar sem að hér hafa getað lifað, kannski 2 sem að hafa búið á Íslandi og getað lifað á því. Það er bara aðeins að koma aðeins sambandi sko kennaramenntinu líka að með við sko daginn í dag og hérna kannski fyrir 20-30 ára þegar kennardeildin verð í hérna Tónlistarskólanum Reykjavík sko það hefur, rannsóknum hefur fleygt fram. Það er svo miklu fleira sem getur lært hvernig kennur á píanó og bara hvernig þú beitir líkamann til þess. Það er miklu meiri vitund það hvernig þú beitir líkamann við að spila hljóðfæri og rannsaka hérna svona álagskvilla og atvinnusjúkdóma hérna hljóðfæraleikara. Þannig að það er remlega miklu meira til þess að fara yfir og þetta getur náttúrulega nýst hérna nemendum í Listaháskólanum til dæmis beint í þeirra námi. Og talandi svona háskólanám í kennslufræði og svoleiðis, þá er áhugavert að sjá þróunina í mörgum tónlistarháskólum í kringum okkur, þar sem verið að flétta kennslufræðina inn í tónlistarnámið. Og það eru mjög margir háskólar komnir með þannig nám að það er hægt að bæta við kennaramenntun leið og þú tekur kannski þína BA-gráðu og mastersgráðu og það eru mjög margir að gera það. En ég var nú óskaplega glöð að sjá að Kristín Örn ætlar að skrifa kennslufræði kennslubók fyrir kennaranema. Þannig að ég vona sannarlega að þú veist það mun bæta við okkar námsefni sem við höfum heima. Þvílíkt ævistar, þvílíkt útungunarstöð hjá þér og Lilju Hjalta hvað var það efnilega nemendur Sko málið mér finnst ég ennþá vera að læra sem kennari. Ég að hægt að vinna sem kennari, ég ennþá að bæta við mig, ég ennþá að læra eitthvað nýtt. Það er svolítið svona... Það segir nú að sem ekki líka hversu góðu kennari þú hlýtur að vera. Ok, það er sko líka... Svo finnst það mjög erfitt þegar þú tala vel hann og hann er vist. Já, mjög óþægilegt. Ég held að það sé ég held að það sé alveg grunnur að því að verða góðu kennari, það er að vera alltaf að læra. Það er nákvæmlega það, en það er svona pínu, manni finnst pínu asnalegt að vera uppkvötuð eitthvað mjög merkilegt, svona mjög seint á ferlinu og sem með sér, heyrðu, það hefði nú kannski verið fínt að vita þetta fyrir 20 En Gunnar, þú náttúrulega áttir glæsilegan feril og þú fékkst einu sinni Grammy á þess að vita. Já. Það er ekki? Fyrir 20 ára setna. Það var ekki betur. Varstu þá að syngja í Tannhäuser og... Já, það var upptaka sem var gerð upp úr í rauninni uppfæslu sem söng í Statsopera í Berlín með Barenboim. Þegar þú áttar þig á því að þú varst bara orðin alvöru spaði og það bara gekk vel að vinna sem... Sko þetta gerist náttúrulega svolítið öðruvísi hjá mér en kannski svo mörgum af því að ég fór ekki hefðbundi BA-nám. Ég fór eiginlega bara beint í master og ég fór í enganám út. Það gerist hjá mér þannig að ég byrja 18 ára að læra að syngja, var búin að læra svolítið á píanó og gat svona farið svolítið hratt yfir og það sem gerist líka það er eiginlega enginn á Íslandi að syngja neitt og Garðar var nú, Kortis var þá sko útið aldrei mikið að syngja. Þannig að það var enginn og bara það var einhvern veginn þannig að þessi strákur hann getur svolítið sungið ég bara lota hann og það gerist þess að Guðmundur Emilsson býði mér að syngja með íslensku hljómsveit og ég er bara komin 20 ára á svið sko, bara 2 ára setna og 4 ára setna þá var ég bara búin að debutera með íslensku óperuna og þar kynnist ég stjórnanda sem heitir Anthony Hose og hann býði mér á festival í Bretlandi og með Kristni Simons og ég er bara komin þar á svið og ég var bara alveg glimrandi gagnrýni í blöðum þar og það er bara komin umbóðsmaður og þetta bara gerist ég heldur að aldrei neinn ákvörðun sko. Þetta er bara búið að ákveða þetta fyrir mig sko. Það var ekkert moment nema bara, já, koma til Bretlands, gaman, ég bara til í það svo ég bara fluttur út sko. Óvenlegt dæmi sko, í raun og veru fyrir en svo fer ég í óperustúdíu eftir þetta sem var master sko, þannig að það er masters level og en svo er ég bara komin á samning ára eftir það og í rauninni bara
fann að vinna á fullu. Þannig að kennslufræðin var aldrei neitt einhvern veginn sérstakar á blaði. En ef við tökum svona íslenska umhverfi sem fósturaði þig, ertu þakkláttur? Finnst þú Já, ég er afskaplega þakkláttur. Ég er mjög mikilla forréttinda og ég náttúrulega lenti líka því sko að því ég gat líka lært alls konar tónlist að þá var ég líka farin að syngja músík eftir alla heimi og hinn og þessar líka bara 20. aldar tónskáld. Þannig ég er svona dett inn í svolítið svona gott umhverfi og fæ gríðarlega reynslu áður en ég fer út og þannig að þetta er svona learn by doing svolítið mikið hjá mér líka sko. Söngstu músík þar sem hlustandanum leið eins og væri ódeyður á tannlæknastofu? Það má kannski segja það. Ég söng sko óperu í Alderborough sem er nú festivali sem að Britten og Pierce stofnuðu í Bretlandi. Í Snape Maltings þar söng ég til dæmis í óperu sem að Harrison Birtwistle, hún var sannarlega þannig. Ég var læknir og ég var með sundu blóðuga framan á mér sko, þannig að það var dálítið svona, já, ég myndi segja að það hafi verið mjög hardcore í tónlistinni. Og Freyja, þetta var engin spurning hjá þér, þú bara lest vaða og sérði ekki eftir því. Já, það bara kom ekkert annað til greina. Það er einhvern veginn bara, já, ég bara elskaði hljóðfærið, ég elskaði sviðið, tónlistina og einhvern veginn bara lifði og hrærðist í þessum heimi og ég var mjög lengi í Berlín, ég var 12 ári í Berlín og einmitt var bara á kafi í tónlistarsinni þar, spilaði sinfóníuhljómsveitir og ýmislegt fleira og já, þannig að það var bara mitt líf. Ég held ég hef aldrei spurt mér nákvæmlega bara af hverju ætla ég að gera þetta, það get ég séð fyrir mér. Eins og ungt fólk á að gera, það var bara að fylgja hjartanu, það var ekkert að endilega hugsa bara hvernig það ætlar að sjá fyrir sér eftir 12 ár. Það var kannski helst svo þegar ég flutti heima, ég þurfti eitthvað að fara að skoða hvernig ég ætlaði nú að lifa og sjá fyrir mér og svona. Þannig að þá skráði ég mig í viðskiptafræði og kennslufræði og lærði eitthvað praktískt og auðvitað fór inn í skólamálin svo þú veist að þau urðu mitt hjartansmál eftir að ég flutti heim. Já. Kristín, þú stofnaðar að Allegro með Lilju, konunniðinni og ég kallaði þetta útungunarstöð hæfileika fólks, ykkar framlag. Hvernig gengur að reka svona skóla og hvernig svona, ef þú getur sagt okkur aðeins svona umhverfið frá ári til árs, eða kannski áratug til áratugur? Það er svona, já, það er alltaf pínlítið basl af því að við erum alltaf að reyna að gera aðeins meira heldur en við getum fyrir þann penning sem við fáum. Og staðin er alltaf svo að það er kannski 80 börn í skólanum og það eru kannski önnur 80 börn á skólanum á biðlista sem komst ekki að. Annað hvert barn sem sækir sem kemst inn? Nei, ekki eins og það sko. Vegna þess að megnið af þeim sem eru þessum 80 sem bíða þau komast kannski ekki að. Því það er ekki nema kannski, það er kannski 2 eða 3 eða 10 sem að yfirgefa skólan. Við reyndar höldum bara börnum þangtur eru búið með grunnskólan, þá bara spörkum við þeim út og þannig að endunin er hæg. Já, þannig að þetta er svolítið leiðilegt. Það eru rosalega margir sem bíða, það er margir sem komast ekki að. Á hinn bóginn, og þetta er svona víðast hvar, líka í sveitarfélögum kringur Reykjavík og víðar. Þetta er svolítið grátlegt. Það er líka náttúrulega, ég heyri svona frá kollegum, það er líka dálítið börn sem eru komin í nám, en þau hafa ekki tíma til að sinna því. Því miður. Og það er líka grátlegt, það getur ekki fullt af börnum sem bíða og hafa virkilega áhuga tíma til að sinna því og komast ekki að. Það var mjög gaman að því að handboltalandslið hefur nú verið mikið í umræðinni, að það var ágætis viðtal við Ólaf Stefánsson ungt fólk og hvað það er að fást við og hann var auðvitað mikið að hvetja fólk til að taka þátt í íþróttastarfi en hann sagði sko það er jafn mikilvægt að þau taki þátt í listum og þau séu sko að gera eitthvað skapandi líka þar. Og hver og einn fái tækifæri til þess að ástunda það sem við brennum fyrir. Já, blómstra. Mér ást hann líka að koma svo góðan punkt, sko, krakkar eiga bara að fá að vera að leika sér, þannig að þau eru svona 13-14 ára. Það þarf ekki alltaf að gerast svona snemma, sko. Það er ekki alltaf að gerast á bara fyrstu ævistigum, sko. Og það er líka pínlítið þannig í tónlistarnáminu, sko. Þú veist, nema svo koma náttúrulega alltaf ykkur svona afburða nemendur, ég meina eins og Dóttir þín. Mikil áhersla á það?
Ég veit það ekki. Óla finnst það. Á þessa sko, er markaðsvæðingin einhvern veginn búin að íta okkur í að það er bara allt eða ekkert og... Ég held að það sé líka bara svona svolítið mikið pressa frá heimila því þú talar það gera það sem að hjartað vil sko. Ég held að það sé svolítið mikið pressa einmitt hjá oft foreldrum á það að sko að börnin þeirra sko læra eitthvað praktískt. Sko ef að hjartað þar sem að praktíkin þá ferðu að læra eitthvað praktískt sko. En þú þarf náttúrulega í lífinu sko að huga þinni eigin lífshamingju fyrst og fremst. Það skiptir ekki kannski öllu máli hversu mikið þú þénar þegar öllu að bolt eða þú bara lærir að lifa með það fjármagn sem þú hefur. En málið þannig það líka við meðum ekki gleyma því. En við meðum alls ekki gleyma því að við lifum bara í rosalega breyttum heimi. Við lifum í heimi þar sem að það sem að var kallað praktískt nám fyrir kannski 20-30 árum, það bara ekkert það bara ekki það bara heldur kannski ekki jafn mikilvægt í dag. Ég meina það bara þannig að það besta sem við getum gert fyrir börnin okkar og þetta ég að tala núna bara mjög alvarlega inn í líka bara skólakerfin, grunnskólakerfin og framhaldsskólakerfin að sko það verður að fara að leggja meira áherslu á að krakkarnir fái að stunda nám í skapandi greinum. Við bara erum í þannig heimi, við erum að horfa hérna við erum að horfa hérna inn í heim gervigreindarinnar sem að við bara flest öll bara náum ekkert að skilja einu sinni og hvernig getum við þjálfað okkar börn og okkar ungmenni í það að lifa inn í þessari veröld sem að við skiljum eiginlega ekki. Við gerum það með því að kenna þeim gagnrýna hugsun, við gerum það með því að kenna þeim listir og skapandi hugsun. Þetta sífellt verið að skera. Og sífellt fyrsta sem skorið og það verður bara að passa sig á þessu. Það verður að passa sig á þessu. Það verður líka að gefa það verður líka að gefa okkur sem erum að kenna þeim með þetta annar staðar heldur en inn í grunnskólakerfinu. Það verður líka að gefa okkur meira rými, ekki minna, ekki sífellt minna rými til þess að kenna krökkum gagnrýna hugsun og gagnrýna og skapandi hugsun. Það verður að passa þetta. Ég hef fullyrt þetta aldrei lengi sko að ég held að framtíð listmenntunar almennt felist rosalega mikið í því að bara vinna með fólki í því að gefa þeim lífsgæði. Miklu frekar heldur en það við séum alltaf að mennta fólki í listum til þess að eignast einhverja súper einstaklinga þó að frábært sannarlega eignast Laufey sko. En það ekki megin tilgangurinn samt. Megin tilgangurinn eru lífsgæðin sem að fylgja því að stunda þetta. Og í framtíðin þá líka samfæður það að fólk sem að glímir við eitthvað í lífinu og við erum því miður alltaf að sjá fleiri og fleiri í þessu erfiða samfélagi sem við búum í sem glíma við sér sjálfan og glíma við einmanaleika og glíma við alls konar erfileika á andlega sviðinu og það leiðin til þess að hjálpa þessu fólki að komast í gegnum þessa erfileika oft það að gera eitthvað skapandi, gera eitthvað með höfðunni, ekki að sitja yfir tölvunni eða í símanum, heldur einmitt að fara og gera mynd eða syngja lag eða spila á píanóið. Þetta það sem skiptir máli og framtíð tónlistarmenntunar eins og annara listmenntunar, hún felst í því að mennta fólk í því að vinna með öðrum á þessum vettvangi. Einhvers konar heilsueflandi listir og þetta bara mjög stórt mál og aktuelt og því miður ekki alveg nógu komið mikið í umræðinu og ég held að það sé bara bráðnauðsynlegt að við förum að gera það og taka þetta samtal. En mér finnst svo áhugavert að því það svona ákveðnu leyti, viðurkenning á því að skapandi menntun muni skipta mjög miklu máli inn í óvissa framtíð að hún sé drifkraftur í framþróun og í nýsköpun og annað og það verið að ræða þetta en það kannski meira í orði heldur en gjörðum. Það líkur í mjög fínum stefnum sem eru gefnar út sko, með ákveðnum millibili og eru tónverk sem eru aldrei spiluð. Og þess vegna þurfum við að fylgja þessu eftir af því að ég meina það liggja rannsóknir á bak við þessu að skapandi menntun hún mun nýtast vel inn í framtíðina og hún praktísk menntun að mörgu leyti. Listmenntun praktísk menntun og hún þjálfar fólk á svo ólíkan hátt
út, þú veist, og inn í þjálfa fólk í fjölbreytt störf. samskiptum og hlutum sem að við erum ekki að þjálfa oft þjálfa fólk í dugnaði, aga og bara skipulagi og ég veit ekki hverju. Þess vegna sem svona mikil eftirsókn eftir tónlistarnáminu. Sem að við svo klárum ekki að gera mögulega þannig að það sé hægt að fara. Ég tók viðtal við píanónemanda, eina stúlku, ég ætla ekki svo svona 8 eða 9 ára. Ég var að gera svona kynningamyndband í skólan og ég spurði hennar, já, gaman að læra píanó? Nei, ég veist það ekki. En mamma segir þessi voru gott fyrir heilabúið. Þetta alveg rétt af henni. Þetta er náttúrulega margsýnt sig að tónlistarnám náttúrulega eflir annað nám hjá nemendunum. Það er alveg að vita. Styrkir heila búið allt saman. En við erum líka að horfa á því að nú erum við Gunnar aðeins oft með eldri krakka líka og það náttúrulega var líka alveg gríðarlega alvarlegt þegar var minkað eða stytt framhaldsnámið eða framhaldsskólanámið að þar myndaðist bara einhvers konar ný pressa á nýjum level sem að verður til þess að krakkar eru líka miklu meira flosna upp úr tónlistarnámi. Er það? Já. Af því að þau hafa bara ekki tíma. Af því að svo er skaðinn margin líkur nefnir í hljóðfæranáminu þannig að það er enda erfiðara fyrir þau sérstaklega þá sem er í rytmísku námi oft og það er oft krakkar sem að hafa kannski verið að gulla hljóðfæri vilja svo kannski fara að gera eitthvað með það 17 ára gömul og þá bara náðu ekki að klára grunnstig af því að þau þurfa að vera að koma með meðstig til þess að í rauninni til þess að fara yfir þessi mörg sem að Af hverju styttu þau ekki frekka grunnskólan? Spurning sem að maður veltir bara fyrir sig nánast daglega. Það hefur aldrei heitt skilið það. Það hefur enginn skilið það. Og við náttúrulega sem betur fyrir fengum MIT sem er frábær stofnun og þar geta krakkar sem eru virkilega hæfileikaríkir, þau geta þá haldið áfram sínu námið þar og hafa þar til rými. Við Gunnar erum heppin, þetta er nú ekki ég, bara Gunnar. Hann er búin að vera ótrúlega duglegur og hann er búin að koma á þannig okkar ár fyrir borð allavega er langt komið með það að krakkar geti líka stundað okkar nám og nýtt það miklu betra heldur en áður hefur verið hægt en nám hjá okkur í Söngskóla Sigurðar Temets til þess að klára stúdentspróf og það er bara, þetta er ennþá svona aðeins á vinststiginu ekki en það er samt langt komið sem er frábært. Það er sem við erum náttúrulega líka bjóða og er leiklistarnám sem er þá hluti af þeim pakka þannig að það er svona þarna er ég ekki endilega að tala þessa krakka sem þarna eru krakkarnir sem ætla sér að verða tónlistarmenn þetta eru meira krakkarnir sem kannski er ekkit endilega stefna þangað en langar samt að halda fram að stunda sitt sem að hafa bara hreinlega ekki rými til þess að gera það er rosalega sorglegt. Koma því líka að í söngnáminu þá náttúrulega krossast svolítið þessi tveir heimar, leiklist og söngurinn og það veldur oft til þess að þessir nemendur þeir fara einmitt ekki í söngnám áfram heldur fara í leiklistanám. Þannig að við höfum svona séð þá síðust að það hefur verið þróunin síðustu árum að við erum ekkert síður að framleiða leikara heldur en söngvar en það eru þá leikarar með mjög sterka söngkunnáttu og það hefur náttúrulega mjög góð áhrif á þeirra markaðslegu hlið ef við getum sagt það sem svo því að það eru náttúrulega að minnsta kosti tveir söngleikir á ári í atvinnuleikursunum okkar og mikið sungið yfirleitt í þessu starfi að vera leikari. Við erum nú bara að horfa upp á Ormstungu sem er að slá að gegna hann og nemandi frá okkur sem að skrifa það. Já, það er alveg stórkostlegt. Hann Hafsteinn, hann er ótrúlega flott. En við erum örugglega öll sammála gildi og mikilvægi þess að krakkar sem vilja læra músík að við séum bæði að horfa á bara þann hóp sem ætlar ekki að gera þetta atvinnu en þetta bara veitir þeim fyllingu og gerir þau einmitt enn betri námsmenn á öðrum sviðum og allt það og svo þurfum við líka náttúrulega að afburða nemendur og við ræddum þessi þáttur hefst með tilvitninni í Laufeyju og við þurfum báða þessa hópa í góðu samfélagi en þetta er náttúrulega bara tómt mál að tala þegar maður heyrir Kristinn tala 8-10 nemendur á biðlista bara í hans eina skóla þá er þetta augljóslega bara orðið þannig að tónlistarnám er bara fyrir brot af þeim sem að vilja læra músík. Og ég held að við verðum að horfa til þess að breyta þessu og auka jafnrétti til náms. Og hvernig gerum við það? Að aðgengi sé betra. Við verðum í raun og veru bara fjárfesta í fleiri plássum. Ég heyri það líka á Vesturbænum að það eru til dæmis fleiri nemendur á biðlista heldur en þeir
nemendur sem eru í skólanum í Doremi og þannig að það er óbúslega mikið af krökkum sem hefur áhuga og vill fara í tónlistarnám sem hefur bara ekki tækifæri til þess. En auðvitað snýst þetta bara að skólarnir hafi meiri kvóta, að þeir geti tekið fleiri nemendur. Þannig að ég segi að við verðum að fjárfesta meira í tónlistarnáminu og taka inn fleiri nemendur. Og auðvitað líka oft svona efnahagsleg hindrun að skólagjöldin eru... Þau hafa hækkað. Já, og við verðum að vera vakandi varðandi það. Og þú varst að hækka skólagjöldin í MIT í hvað fyrra var það? Já, við þurftum að hækka skólagjöldin töluvert, en við erum samt með töluvert lægri skólagjöld heldur en flestir tónlistarskólar. Það er margir tónlistarskólanir og það náttúrulega þar skipti stofnun MIT miklu máli af því að skólagjöldin á framhaldsstigi voru orðin gríðarlega há en þau lækkuðu þarna 2/3 þegar skólinn var stofnaður fyrir þessa nemendur en þetta eru þetta bara 200 nemendur við höfum bara 200 pláss. Sko, ég var í gær á fundi, ég vil að koma bara að það, ég var á fundi í gær, já, fyrir ekki. Það er ekki kannski endilega markmið að allir geti stundan á með tónlistarskóla. Við þurfum að byrja í leikskólanum. Börnin eiga ansið miklu tíma á leikskólum orðið, jafnvel stundum mikið held ég, að mínum að þið, og þau þurfa góða tónlistarkennslu þar og þau þurfa tónlistarkennslu og kórastarf í grunnskólanum. Og þetta náttúrulega þarna, þetta er grasrótin, svo spretta blómið upp í grasrótinni sem við vilja læra meira og læra hljóðfæri kannski. Þetta er líka grunnurinn, það má ekki glemma þessu grunni. Hittirðu stundum stjórnmálafólk? Ræðirðu þetta við stjórnmálafólk? Ég ræði þetta allan tíman. Ég er alltaf að tala stjórnmálafólk. Það er náttúrulega sveitarstjórnar kosningar framöndan. Það er ágætt að halda eitt haga. Í gær þá fór ég á fundi á Reykjavíkurborg og þar var verið að ræða innra mat í skólanum og það sé eitthvað sem við þurfum að innleiða, sjálfsmat fyrir skólana og þetta var nú eitthvað svona, það var nú ákveðið að birta þarna einhverja glæru fyrir okkur sem var tilvíðin í eina þessu frábæru stefnum, þannig frá 2019 á Reykjavíkurborg, tónlistarstefnu Reykjavíkur og þar var bara eitt liður 6 manni, þar stóð semst að þetta auka hlutfall þessara plássa í tónlistarnám í Reykjavík allt til ársins 2030. Það er búið að skera það niður síðan þau eru sem stóðin færri heldur en þau voru 2019 í staðin fyrir að vera orðin fleiri og ég hef ekki mikilvægt trú á því að þeim verði fjölgað frá þeirri tölu sem var þá til ársins 2030, það er alveg ljóst en sem sagt það lausnin hún liggur auðvitað líka í því að ríkið fer að taka svolítið ábyrgð á því að nemendur 16 ára og eldri ekki lengur grunnskólabörn. Þau eru komin á framhaldsskóla aldur og þegar þau stunda tónlistarnám þá taka þau náttúrulega sitt tónlistarnám á forsendum þess aldur sem þau eru á. Þau stunda það eins og framhaldsskólanemendur. Það er að segja, ef þau taka grunnstig, þá eru þau ekki að stunda námið eins og þau séu í barnaskóla 7 ára eða 9 ára eða 10 ára. Heldur eru það stunda það eins og menntaskólanemendur þurfa náttúrulega þá að leggja svolítið mikið í þetta nám og taka þar að leiðandi grunnstig og miklu styttri tíma heldur en nemandi sem er 11 ára eða 10 ára og ef að ríki tekur þessa ábyrgð og fjármagnar einfaldlega alla nemendur 16 ára og eldri þá myndast náttúrulega í sveitarfélagunum ákveðið svigrúm, fjárhagslegt svigrúm til þess að nýta sömu fjármagnir til þessa og setja þá inn í kórastarf í skólum, auka við kvótana hjá skólunum sem eru með börn á aldrinum 6 til 16 og þannig væri þá hægt að fjölga í skólanum. Skólanir eru stærri rekstrarreiningar, þar er leiðandi hagstæðari í rekstri og þetta myndi í rauninu laga þetta vandamál, auðvitað er þetta þá einhver skuldbinding fyrir ríkið en í því stóra batteri þá held ég að bara með hliðsjón af því hversu mikil áhrif tónlistarnám hefur á námskeiðu barna, söngur hefur verið rannsakað, hefur mjög góð áhrif á bæði mál, þroska og lestrarkunnáttu barna. Þannig að öllu leyti þá held ég allir sé að fara að vinna ef að þetta verður gert og ríkið fær sannarlega örugglega eitthvað fyrir peningin sinn. Þurfum ekki að hafa neinar ágjur á. Við erum þetta nú bara svona að allir verða betri manneskjur að því að músísera. Þannig að ég held að þetta sé í rauninni lausnin og við þurfum bara í rauninni að sjá þetta gerast. En mér langar líka að koma og ég var glöð að Kristín fór að tala tónmenntakennsluna í skólunum.
af því þar aðeins pottur brotin og það hefur verið mikill niðurskurður víða í tónmenntakennslunni. Ég meina skólarnir eiga að veita börnum tónmenntakennslu, þú veist, það bara í aðalnámskrá. Já, það er í aðalnámskrá. Nema ég sé að það niðurskurður mjög víða. Ég sé það á Seltjarnarnesi þar sem ég býr, þar var frábært verkefni í gangi, þar sem allir og öll börn í fyrstu og öðrum bekk fengu tónmenntakennslu í samstarfi við tónlistaskólan, mjög vel gert, en það var bara skorið niður fyrir öll börn í öðrum bekk á einu bretti og ég sé að þetta að gerast víða, þannig að skólarnir raun og veru ekki alveg að standa sig varðandi það og þetta náttúrulega líka jafnréttismál að við fáum tónlistakennslu inn í skólunum og það sé hlut og leikskólanum og það sé hluti af skólastarfinu. Þannig erum við líka að horfa á alveg agalega vöntun og kennurum líka. Það er verið að útskrifa allt og fáa tónlistarkennara og margir af þeim enda ekki í tónlistarkennslu af einhverjum ástæðum, það er mjög sorglegt þetta er orðið þannig að þetta er orðið mjög víða þannig að það er einhvern veginn verið að leysa þetta með einhver einkageirin að koma inn með einhver námskeið eitthvað svona, þetta er alveg hræðilegt. Móðir mín hún var aðalkennari fyrir tónmenntakennara þegar tónmenntakennaradeildin var á hét í tónlistarskólanum í Reykjavík og þar framleiddi hún svolítið eins og Kristín gerir með sína nemendur, bara framleiddi hvern á annan á fætur öðrum frábæra tónlistarkennara, svo var þessu bara öllu slátrað. Þetta fór einhvern veginn inn í kennaraháskólan og það náði aldrei einhvern veginn flugið þar, þannig að þetta er rosa alvarlegt. En mér langar líka aðeins að því við erum að tala peninga, alltaf að tala peninga og það er náttúrulega leiðilegast í heimi. En mér langar bara svona nota tækifærið að segja aðeins frá þessu sem við erum búin að vera að gera í skólanum í okkur og ég fór í mastersnám núna í Listaháskólanum á nýrri braut þar sem heitir Listar og velferð til þess að halda áfram að þróa það sem við köllum heilsueflandi söngnám og ég langar bara að segja ykkur ef það er í lagi, segja ykkur aðeins frá þessu hvað við erum búin að vera að gera og búin að vera að gera alveg síðustu 10 ára pæla í þessu, sérstaklega við Gunnar og ég ætla nú ekki að fara rosalega náu út í þetta en þetta hefur samt bara sýnt sig og við erum að rannsaka það og ætlum að rannsaka á miklu stærri skala það hvað í raun og veru söngkennslan og þetta áður líka við hljóðfærakennsluna en við erum að einbeita okkur til þess að bara narra þetta aðeins niður og hafa þetta ekki of vítt. Söngkennslan og sérstaklega þá með þessari leiklistaráherslu getur gert fyrir krakka sem eru með alls konar greiningar eins og nú bara mjög eins og við erum að sjá gríðarlega aukningu í krakka þar sem krakkar eru greind með kvíðaröskun og hvað þetta gerir fyrir þessa krakka og ekki síður krakka sem eru það sem við köllum með svona taugafjölbreytileika ADHD, ADHD, einhverfu allt þetta hér að við erum að sjá bara gríðarlegan mun á börnum eftir að við erum búin að ganga og ungmennum eftir að við erum búin að ganga gegnum nám hjá okkur og þetta erum við bara búin að horfa upp á til fjölda ára og þið þetta líka. Já, við sjáum við líka í skólanum hjá okkur krakkar. En ég held að ef við náum að rannsaka þetta á eitthvað svona markvissan hátt og getum sýnt fram á þetta þá sé auðvelt að yfirfæra þetta yfir á annað tónlistarnám. En við reiknuðum að ganni fyrir svolítið síðan að því að við erum búin að horfa upp á krakka sem voru jafnvel komin á örorku og eru svo búin að ganga í gegnum nám hjá okkur og eru komin í háskólan orðin virkir þáttakendur í samfélaginu og við reiknuðum að ganni að þó verum ekki að gera nema að breyta einu ungumenni frá því að enda á örorku og yfir í að verða virkur þjóðfélagsþegn sem fer að starfa út í þjóðfélaginu alveg magnað og þá erum við búin að borga 3 ár allt það sem greitt til okkar frá ríki og borg bara með því að einn nemandi frá okkur endi ekki á örorku. Já, einmitt, þetta bara mjög og ég meina þetta bara, það verður að horfa miklu stærra á þetta. Þetta eru smá aurar sem við verðum að setja í þetta. Og sko það má bæta því við að sko það ljóst að það miklu hærra hlutfall af fólki með ADHD, kvíða, þunglindi sem að sækja hjá okkur heldur en bara almennt þarna úti sem segir okkur að fólki finnur þetta þegar það að
syngja eða leika eða er eitthvað að fást við eitthvað svona, það finnur að því líður betur að því og þannig að það er ekki bara í listrænum skinni sem er gott að taka svona umræði, það er bara heilbrigði þjóðarinnar og margra undir og fjárhagur og allt það. Sko, ég heldur komast ekki mikið lengra en svona rétt að lokum er Ísland horfin heimur eða heimur sem gæti horfið ef við hugsum aftur til orða Laufeyjar og Víkingur Heiðar hefur svo sem sagt svipað. Endur við sem óskrifað tónverk, svo ég vitni í... Já, sko eiginlega tónverk sem er skrifað en ekki flutt. Já, óflutt, einmitt, óflutt tónverk. Og ef ekki, hvað er til ráða? Bara svona, byrjum á þér, Kristinn, og förum svo hérna, ég geti valið ykkur lokaorð. Já, enginn veit hvað átt hefur fyrir mist hefur og það tekur mjög stuttan tíma að rífa niður en það tekur vel áratugi oft að byggja upp. Þannig að bara gott að hafa það í huga, held ég. Ég held að þetta sé mjög sönn orð og ég held að sko allar heimsins stefnur og áætlanir þær eru einskis nýtar en þær eru ekki framkvæmdar og það er okkar stóri vandi, það eru stjórnmálamenn sem að hvetja til þess að sé verið að búa til einhver plögg sem svo bara lendur í skúfu og þeir eru jafnvel á netinu og jafnvel vitna því á fundum og það verður ekkert verið gert til þess að framfylgja þeim. Það er engin fylgni í því sem að fólk segist vera að gera eða ætlar að gera og því sem er svo gert. Það er ekki gott að heyra. Hvað segir þú, Freyja? Já, ég bara vil segja að það er alveg óbúðslega sterkur hópur á tónlistanemndum sem er að vaksa úr grasi núna og bara sterkari en við höfum séð í langan tíma. Óbúðslega efnilegir, flotti krakkar og Þakks í íslensku kennurum. Já, ég veit að þau munu bera upp íslenskt tónlistarlíf og íslenskt tónlistarlíf hefur engu að kvíða varðandi það og þess vegna segi ég bara fjárfestum í menntuninni, treystum á menntunina og það mun skila sér til baka svo margfalt. En hefur ekki áhyggjur alltaf með skorti píanókennara eins og ég hefur komið frá? Þess vegna segi ég fjárfestum í menntuninni, mentum píanókennara, mentum fólk til þess að starfa í tónlistarlífinu. Ég get ekki sagt, sko, ég sé alveg sammála ég klassísku söngvari, það er verið að stofna þjóðarbúr í Íslandi og það er það bil helmingurinn af þeim sko klassísku söngnemyndum eftir í Reykjavík sem voru fyrir 20-25 ára síðan. Þannig að ég get ekki deilt þessari sýn. Ég held að tækifærin til þess að læra söng í Reykjavík séu allt of fá og það þarf að gera alveg grettistak til þess að verði kynslóð til staðar, til þess að læra, til þess að syngja í þjóðaróperu eftir 20 ár. Það er mjög alvarlegt ástand og það er alveg fatalt. Já, ég er auðvitað svolítið að tala sko, við erum með ansi sterka hópa af hljóðfæraleikurum í skólanum og þú veist, það er alveg sorglegt að sjá hvernig en ég heldur verðum að telja söngvarana með þeim hópi þegar hafa nú einu sinni verið kannski flestir í þeim hópi sem að hafa fengið Grammy útnefningar og verðlaun, þannig að ég held að við þurfum ekki að gleyma okkur í því að það er bara alveg gríðalega vont ástand og við höfum svona, okkur við tekist að halda sig á í mínum skóla, við erum ennþá með 15 í óperudeild, en það er alveg ofboðslega vont ástand, þannig að ég er ekki mjög bjartsýn hvað það var það nema að það verði eitthvað gert. En það er samt sem áður mjög mikið af ungu, flottu, efnilegu tónlistafólki sem er á leiðinni sem mun starfa í tónlistarlífinu og við þurfum að styðja við þau, við þurfum að styðja við menntunina, söngmenntun, hljóðfæramenntun, kennaramenntun og það mun skila sér tilbaka. Er viðbúið í kjölfar svona fjölmiðlathygli eins og er á Laufeyju núna, þins ykkar gamla nemanda, er viðbúið að fjölgi umsóknum og áhugi aukist? Já, það er bara mikill áhugi í skólanum hjá mér og við erum að hafna fjöldanemenda á hverju ári. Við erum bara með 200 pláss en já, það er bara gríðalegur áhugi og standardin er bara mjög hár. Við erum með heila symfóníuhljómsveit í skólanum og ég hef sjaldan síðan nemendahljómsveit hér á Íslandi á þessum kaliber. Og þannig að það verður gaman að fylgjast með þessum krökkum. Og þú, loka orðin? Já, það er frábært að heyra að hljóðfæranemendur séu velstættir núna og það er jafn ófrábært að heyra og það sem ég auðvitað veit líka mjög vel með söngnámið sem er bara stendur mjög höllum fæti en mér langar að enda því að segja við skulum svo ekki gleyma því að svo klára allt þetta frábæra fólk nám og þarf að starfa hér í umhverfi
sem að eins og hann sagði réttilega hann Kristinn tekur ægilega stuttan tíma að rífa niður en eitthvað sem að til dæmis við erum búin að vera núna 10-15 ára að byggja upp og þannig að mér langar að koma bara núna með hvatningu til núverandi stjórnanda og þetta er bara mjög alvarleg orð. Hvatning til núverandi stjórnanda vil ég gjöra svo vel að halda áfram að byggja en ekki rífa niður. Það sem að þó er búið að gera hér og það er með stofnun tónlistarmiðstöðvar og því frábæra fólki sem að þar starfar að því sé leyft að halda bara áfram. Það er verið núna að skera niður, það er búið að skera niður úr 9 niður í 7 starfsmenn og í framhaldinu sjáðu næstu árum að verður að halda áfram að skera þar niður. Við höfum þarna fengið stuðning sem við höfum aldrei séð áður og ef við ætlum okkur að vera áfram þessi magnaða tónlistarþjóð þá verður að passa upp á að það sé ekki rifið og eyðilagt og skemmt það sem að nú þegar er búið að gera. Þannig að hér er bara mjög alvarleg brýning til núverandi stjórnvalda. Ekki rífa niður, halda áfram að byggja upp. Við erum nefnilega mögnuð tónlistarþjóð og það er alveg ótrúlegt. Hve mörg okkar hafa vakið athygli á heimsvísu. Það er enginn að hrósa okkur fyrir viðskipti í íslenskt efnahagslífi eða eitthvað svoleiðis. Nei, við erum ekki alveg slegið í gegn það. En kæra þakkir, eitt svona fyrirgeðu Kristinn minn, en mér finnst þetta bara svo forvitnilegu móli. Ég veit að mér finnst ólíklegt að þessi 3 gestir viti það og hlustendur og áhorfendur viti það örugglega ekki. En mér langar bara að nefna það áður en við slúttum þessu að mér finnst svo merkilegt að píanókennari þinn út í Bandaríkjunum, Ruth, hafi verið nemandi Rachmaninoff. Það er svolítið merkilegt. Bara hvað er stutt í... Hún var frekar ung þegar hún var að læra hjá honum. Hún byggði ekki nú svona 12 ára. Já. Og þetta minnir mér nefnilega einn góðan prófessor í Moskvu sem að sagði einhvern tímann á ráðstefnu að sko frá 15 ára aldri þá þyrfti you need a good teacher. Já. En fyrir á undan því you need a very good teacher. Það er alveg rétt. Lengi býra fyrstu gerð. Já, þetta eru mjög góð lokaorð. Kæra þakkir fyrir að koma hér og ræða bæði það sem gengur vel en líka það sem að þarf að ganga betur og svona fyrir mig sem fjölmiðlamann þá ég hef einsett mér á því eftir að tala við margt stjórnmálafólk nú í aðdraganda sveitarstjórnarkosninga og ég ætla að reyna að vera iðnari við að setja þessi mál, menningamál og dagskrá og stilla fólki bara upp við vegg. Hvað ætlar þú að gera? Hvað ætlar þú að gera? Frábært. Kristinn, Gunnar, Freyja, Hallveig, kæra þakki fyrir komuna. Áfram göngum við götuna, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli eftir andartak. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Við viljum að tipla næsta nokkrum pólitískum málum hér næsta hálftíman eða svo. Að ræða hagstjórn, varnir Íslands, orkumál, lagareldi. Hún er komið til mín, hún Halla Hrund Logadóttir, þingmaður Framsóknarflokksins. Vertu velkomin. Takk fyrir. Fyrst örstutt staða flokksins. Þið eruð, kannski getum að sagt á krossgötum. Bæði þú og Sigurður Ingi eru dottin út af þingi í Suðurkjördæmi samkvæmt nýlegri könnun. Sigurður Ingi er að hætta sem formaður og kannski er engin sátt arftaka innan flokksins. Ég veit ekki hvort þessi 2 efni sem hafa búið sig fram varaformaður flokksins og þingflokksformaður. Ég heyri í fólki innan Framsóknarflokksins sem hefur svolítið verið að bíða eftir bara 3. fulltrúanum, hvort sem það verður nú. Það er engin borgarfulltrúi í borginni sem mælist samkvæmt könnun í gær úr röðum Framsóknar úr 4 í engan. Hvað er að gerast? Er bara er erindi Framsóknar að engu orðið? Ég held í raun og veru þetta snúist bara það að það er verið að fara að breyta forystu og þá eru ákveðna krossgötur og nú eru uppbyggingar tímabil að hefjast. Þannig að við bíðum spennt eftir Valentínusdeginum sem er dagurinn þar sem að verður kosið nýjan formann
og það síðan fullt þörf að skerpa á áherslum en eins og ég hef sagt að þá tel ég erindi flokksins, það þarf öfluga miðju í stjórnmálum, það þarf einhvern sem að tengir hluti saman og til að vinna því að leysa mál og ég held að flokkurinn eigi eftir að finna sína rödd og sinn tón í þessu landslægi. En það verk að vinna, það engin launung. Heldur að röddin finnist með öðrum af þessum tveimur fulltrúum sem bjóðu sig fram til formans núna eða heldur að hún sé ófundin, heldur að það komi þriðja frambúðið? Ég held að þetta séu þau frambúð sem eigi eftir að verða til formans og ég ber bara fullt trausti þess að niðurstaða flokksmanna leiði okkur á rétta braut hvað það varðar. Akkur býður þig ekki sjálf fram því þú væri kannski dæmi svona ferska vinda og maður skildi ætla þegar kannanir mæla svona vont fylgi að sem sagt hvað maður að segja Lilja eða hún Ingibjörg þær séu svona einhverju leiti hluta einhverju fortíð á með að þú ert svona ferskari. Akkur tekur þú ekki slegin? Já, ég hef eins og margir aðrir fengið ýmsar áskorunir til þess að bjóða mig fram og manni þykir alltaf vænt þegar fólk hefur samband og skorar á mann og ítir á mann. En ég hins vegar kom inn á þing með mjög svona skýra sýn á það hvernig ég vildi beita mér. Ég vil beita mér sérstaklega fyrir þau málefni sem ég talaði fyrir sem orkumálastjóri í forsetaframboði og síðan hef verið að tala í samhengi við auðlindirnar, jarðnæði, menntamál, ungt fólk. Þannig að ég ætla að láta til mín taka beint í málefnunum, mun að sjálfsögðu styðja við uppbyggingu og öðrum sviðum, en mínar áherslur liggja þar og það þess vegna sem ég vel þetta. Ok. Ræðum þá eitt af því sem nefndir sem tengist auðlindum okkar og nýtingu á þeim. Eru allir þingmenn á Alþingi núna sáttir við frumvarp Hönnu Katrínar lagareldi? Nú frumvarpi í raun og veru ekki komið til þinglerar meðferðar, ef svo má segja. Það í samráðsgátt, ekki? Já, þannig að þá eftir að vera töluverður aðdragandi þangað til það kemur þangað. En ég hef aðeins verið að skoða málið og það ýmislegt sem við þurfum að huga að sem að maður mun beita sig fyrir og það snýr að þáttum eins og til dæmis hvernig við erum að hvetja til betri kerfa og meiri nýsköpunar vegna þess að eins og frumvarpi birtist mér að þá töluverð mikill hvati í því til að fara í betri og umhverfisvænni lausnir þegar þú ert að tala viðbót við núverandi leyfi en það magn sem innan núverandi leyfa sem mjög mikið, það ekki mikill hvati til að fara í lokukerfi eða nota geldisfisk eða bæta tækni eins og frumvarpi stendur í raun og veru í dag. Þannig ég held að þetta sé mjög mikilvægt að við erum að hugsa lífríki og aðra hagsmuni sem að Ísland hefur í víðara samhengi að gera ákveðnar breytingar þar á. Ég held líka að séu mjög stóra spurningar sem að tengjast eignarhaldi. Við erum að tala þarna svona ákveðið nýtt form. Það laxa hlutar sem verið að úthluta sem eins konar aflaheimildir og það sama orðalag í þessu frumvarpi og var í lögum fiskveiðistjórnun á sínu tíma. Kvótakerfi? Já. Nýtt kvótakerfi? Þannig að það eru svona ákveðnir þættir sem að þarf að ræða betur í samhengi við úthlutun vegna þess að frumvarpi gerir raun og veru ráð fyrir að úthlutun leyfa sé af kostnaðarlausu líkt og hefur verið áður þó svo að það sé svona ákveðin skattheimta sem á að nýtast á móti. Þannig að það eru ýmsir þættir þarna varðandi ráðstöfun takmarkara auðlinda sem að ég mun beita mig fyrir sérstaklega í umræðinu að séu skoðaðar og svo get ég bara nefnt líka eignarhald fiskeldisfyrirtækjanna. Við erum að tala það að það gildi ekki sömu reglur fiskeldi og bara almennt í sjávarútvegi. Það sem þessi krafa á að meiri hluti sé í íslenskri eigu og ég held við sjáum það bara ef við erum að horfa á Úkraínu eða Grænland, stýring auðlinda.
Það gríðarlega mikilvægt fyrir allar þjóðir. Þannig að þú myndir vilja það sama við fiskeldi? Ég myndi vilja það sama ætti við fiskeldi, já. Þannig að þetta eru svona dæmi áherslur sem að þarf að skerpa á og ég mun koma til með að beita mig fyrir í umræðu þetta málefni. Já. Hvað eru þið svona helst að rífast á Alþingi þessu? Það eru svo mörg mál núna, mörg þung mál. Þú varst að tala þetta sem hefur heldur betur legið þungt á fólki líka og þeim byggðarlögum sem að eiga mikið undir í þessari grein. Orkumálin eru líka búin að vera áberandi. Þar heyrir maður svolítið frá landvernd og fleiri aðilum að sko náttúruverndin hafi bara orðið undir og það verði virkjað og svo framvegis. Þú sem svona umhverfis baráttumanneskja, hvernig líst þér á svona það hvernig ríkisstjórnin hefur sumir segja að losa stíflu en aðrir segja nú ætla að fara áfari? Ég held að ríkisstjórnin sé á ákveðin hátt að byrja á röngum enda og það dæmi nefndarálit sem að við lögðum fram sem snýra rammaáætlun. Það sem við erum að leggja áherslu á það að það þarf að byrja á því að tryggja orkuöryggi almennings, búa til hvata í ný raforkulög, við erum með þennan nýja orkumarkað. Það sem ekkert öruggt og framleiði meira að það rati sko, til byggðarlaga á ólíkum stöðum á landinu. Það nefnilega málið. Þannig að það þarf að skerpa þessa þætti í raun og veru áður en við förum í frekar nýtingu ef að markmiðið raunverulega að ná fram orkuöryggi heimila, ná fram byggðasjónarmiðum og svo eru líka stóru þættir eftir eins og vindorka. Það eðlilegt að við sjáum á spilin sko hvað ætlar ríkisstjórnin að gera varðandi þessi rúmlega 40 vindorkuverkefni sem að hafa sprottuð upp í kerfinu. Því að við þurfum að skilja sko á staðsetning að vera á hálendi að einhverju leyti. Þá þarf að ljúka þeirri vinnu áður en að það farið að staði að flokka í raun og veru allt landið í nafni þess að það þurfa að ná einhverjum sjónarmiðum sem alls ekki víst að náist eins og regluverkið í dag. Þú nefndir vindorkuna, ég las einhverja frétt daginn þar sem sagði að einhverjir einkaaðilar eru að bjóða einhverju sveitarfélagi pening og þá kannski hægt að byggja sundlaug en vindmyllurnar myndu stefna fuglalífi í hættu, það getur farið fleiri en einn örn og svona þetta svolítið súrrealíst sko. Já, við þurfum að hafa miklu meiri langtímasýn þegar kemur af slíkri umgjörð, einhvers konar einskiptis fjármagn til sveitarfélaga fyrir ákveðnum innviðum ekki fullnægjandi. Það þurfa að vera sko ákveðin auðlindagjöld sem að ná til þessara verkefni, ekki síst vegna þessi verkefni eru öll í einkaeigu og þau eru í erlendri eigu mest hver, þannig þetta líka mikil stefnubreyting út frá okkar samfélagsdrifnu orkustefnu sem hefur hingað til, hefur kannski þó að hafa verið margar deilur, þá hefur við náð þessari sátt í því að við höfum átt þessar auðlindir saman, við höfum notið ábatans saman, þannig að það mjög mikilvægt að það náist heildarsýn yfir þessa umgjörð og að það sé líka útfærð umgjörð gjaldtöku þannig að á nýtingartíma séu við að sjá tekjur renna til ríkisins, mögulega sveitarfélaga þá líka, en ég held líka því við vorum að tala um fiskeldi og eitt af því sem ég hef verið að leggja áherslu á að við eigum að stofna auðlindasjóð líkt og Norðmenn hafa gert og við eigum að vera að hugsa allar þessar ólíku auðlindir hluta af tekjustraumum þeirra inn í slíkan sjóð sem að getur þá verið að fjárfesta í verkefnum allt land og líka hugsaðar þannig að við séum að spara fyrir mögru árin. Það drauma framtíðarsýn einhvers sem að brennur fyrir auðlindamálin og eitthvað sem að ég mun berjast fyrir. Jóhannes Sturlaugsson, líffræðingur, hann vil ganga enn lengra en þú nefnir hér og hann vil að það verði sko stofnað embætti talsmanns náttúrunnar. Hvernig hljómar það í þínum erum? Ég held að klálega eftir að sko umhverfis- og orkuráðuneytið var saminað í einn hatt og svo umhverfis- og orkustofnun orðin ein stofnun, að dálítið ferða kannski eftir sérstaklega í pólitíkinni
sko hvar áherslur ráðherra liggja. Það ekki lengur þannig að það sé þetta mótvægi. Nei. Þannig að sko önnur leið væri að hafa þetta aftur 2 ráðuneyti. Þannig að það væri alltaf þetta aðhald innan ríkisstjórnarinnar. Væri það skynsamlegra að þínu mati? Ég held að við megum aldrei missa sjónar að því sko hversu mikilvæg og einstök okkar náttúra Ég hef stundum sagt frá því að ég eyddi mörgum árum í að sko ferðast heiminn og leita að fallegustu stöðum heims og áttaði mig síðan á því að þeir eru bara hér í okkar bakari. Og það eru gríðarlega verðmæti í þeim, líka bara efnislega verðmæti í þessari óröskuðu náttúru og í viðörnunum öllu því. Já, og þetta sjaldgæft. Það búið að þróa flest svæði og nýta á fjölbreytta vegu og þess vegna skiptir máli fyrir okkur að hafa heildarsýn. Áður en að haldið þeir af stað í nýtingu og auðvitað sko á það við hálendi en þá líka við bara nýtingu þjóðlendna heilt yfir. Sko þjóðlendur eru 40% af landsvæði okkar og það vantar dálítið heildarsýn, hvernig viljum við sjá þjóðlendur þróast og við finnum það strax í dag að það orðin svona ákveðin togstreita á milli ólíkra aðila þannig að það alltaf betra ef að samfélagi getur náð heildarsýninni áður en að aðilar sína áhuga því að þegar eru komnir hagsmunir í spili eins og við sjáum í vindorkunni eins og við sjáum í sjókvíaldinu að þá svo erfitt að vinda ofan á hlutum. Þetta líka svolítið sorglegt sko, hvað fer mikil orka í einhver gagnaver og eitthvað sem að veita fá eða engin störf og sko þú varst nú nokkuð iðinn sem orkumálastjóri að tala svona fyrir einmitt hvað maður að segja lýðræðiði í þessum efnum og réttindum almennings. Var það kannski ein ástæði þess að þú hættir hrökklaðistur frá sem orkumálastjóri út af þeirri rödd? Eru hagsmunirnir orðnir svo sterkir í þessum geirum að svo sem talar eins og þú, hún lendir í svona smá mótbyr og vanda? Sko það megin þáttur orkustefnu Íslands snýra orkuöryggi almennings og embættismenn tala auðvitað í takti stefnu stjórnvalda hvers tíma. Ég fór nú úr embætti orkumálastjóra í annað framboð sem að leiddi síðan. Já. En að maður spyr sér hvað gerist áður? Já, það gerðist í raun og veru ekki neitt áður nema bara það að þessi rödd almannahagsmuna kannski leiddi mig á pólitískar slóðir, svo má segja. Og nú beiti ég henni á þingi til þess að reyna að gera breytingar og þau mál sem ég hef lagt áherslu á, ég er búin að leggja fram þingsályktun að við breytum þessari stefnu vindorkuver. Ég er líka búin að leggja fram þingsályktanir sem að snúa að jarðakaupunum, að við séum ekki að selja jarðnæði til erlendra aðila og missa yfiráðu við vatni, heitu og köldu vatni og jarðefnum og bara okkar vassréttindum heilt yfir sem staða mála eins og löggjöfin í dag. Og síðan hef ég líka verið að beita mér, lagt fram þingsályktanir sem snúa að orkuöryggi almennings og það átti til dæmis að vera fyrsta verk ráðherra að girða fyrir þann veikleika í kerfinu. En það dæmi frumvarp sem ekki ennþá komið fram og þetta dæmi eitthvað sem í mínum huga þetta á að vera algjör forgangur. Svona segir að það byrjaðu að menda. Já, það staða. Já. Sko, eigum við að ræða aðeins utanríkismálin, varnarmálin. Já. Þetta eru skrýttin tímar sem við lifum og mér er alltaf áhugavert að hitta fólk sem segir mér að að sko það hafi mist alla fótfestu. Íslendingar hafa nú svona löngum vel bara skipst í einhver hólf og mikill meiri hluti vildi fylgja Bandaríkjamönnum og við létum yfir okkur ganga varnarliðið og það allt saman því að okkur svona flestum fannst heimkosturinn enn verri og svona verið natt og allt það. En svo bara pólast einhvern veginn allar okkar hugmyndir og það vandi bæði í austri og vestri og
og inn í þetta kemur svo ESB og þeir verða alltaf fleiri og fleiri finnst mér gestir mínir svona úr hópi almennings hér við rauðaborðið þegar maður að standa fyrir einhverju umræðum þjóðmál, fréttir og svoleiðis sem telja það að hérna, það sem að gerast vestan með okkur ekkert síður en austan með okkur það hérna íti okkur, það þoki okkur nær Evrópusambandinu. Hvert þitt mat á því? Í svona umbreytingar ástandi eins og hefur verið undanfarið misseri að þá skiptir gríðarlega miklu máli fyrir þjóðir eins og Ísland að vera í sambandi við sem flesta og við þurfum að hugsa sko miklu lengra heldur en hvað að gerast akkurat núna eða á þessu kjörtímabili eða á næsta kjörtímabili. Utanríkisstefna er svona eins og risastórt skip sem að einhvern veginn við þurfum að taka stefnuna svo langt fram í tíman. Ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur að rækta bæði Evrópu og Bandaríkin. Ég veit að það er krefjandi núna að rækta Bandaríkin en Bandaríkin eru nauðsynleg fyrir varnir okkar á norðurslóðum eins og staðan er núna. Ísland mun ekki verja sig í samvinnu við sko norðmenn eða Finna eða NATO-ríki án þess að hafa stuðning frá Bandaríkjunum og ég hugsa stundum sko, ég hef nú búið í Bandaríkjunum á ólíkum tímum meðal annars þegar Obama og Trump og Biden hafa verið forsetar og maður auðvitað bindur vonir við það að það verði líka einhver skipti eða umbreyting saga Bandaríkjanna er saga ólíkra forseta þannig ég held við þurfum dálítið að anda í kviðinn varðandi hver staðan er akkurat núna og sjá líka að svo taktík sem forseti Bandaríkjanna beitir er dálítið til að skapa sér ákveðna samningsstöðu þannig að vonandi verður ekki jafn mikil ókyrrð og við höfum óttast á ákveðnum tímapunktum. En ég heldur þurfum að anda dálítið í kviðinn hvað varðar samvinnu við Bandaríkin af því að hún er okkur gríðarlega mikilvæg við þetta sterka veldi. En þá komum við að Evrópu. Sko fólk talar oft um að Evrópusambandið sé ómögulegt. Evrópusambandið er auðvitað sko stofnað eftir heimsstyrjaldir og það var stofnað til að stuðla að friði í Evrópu. Og því hefur tekist það og við höfum notið góðs af því að geta áttu viðskipti og ýmsa samvinnu við sterka Evrópu. Velsæld okkar hefur bara meira og minna byggst á því. Já, þannig að það er mjög mikilvægt fyrir okkur að rækta samstarf áfram við Evrópu. Ég held að hluti af þeirri umræðu sem að mun fara fram næstu misserin er sko hver er staða Evrópusambandsins í dag því að við erum líka að sjá mikla hægri sveiflu í ólíkum ríkjum Evrópusambandsins. Meðal annars hér á landi, segja sumir. Já, það hafa vissulega orðið mikla breytingar í stjórnmálum hér á landi. Ef þú lítur síðan til Frakklands, Þýskalands, Austurríkis, það er mikil hægri sveifla og það hefur líka áhrif á ákvörðunartöku í Brussel. Það getur alveg eins verið að við séum sko einum kosningum frá því að það verði meiri breytingar sem snúa Evrópusambandinu og kannski svona áherslum þar. Þannig að eitt af því sem við þurfum að kalla eftir er að það sé svona ákveðin greining unnin á því hver er staða Evrópusambandsins akkurat núna. Hver var hún síðast þegar við vorum að horfa á aðild að því að það þarf að vera hluti af þessu mati. En það hefur ekkert verið neitt leyndarmál sko hinga til hefur þetta gengið vel með ES að hafa bara ES-samninginn og út frá auðlindasjónarmiðum að þá er það mjög góður kostur að vera í þessari stöðu núna eins og hún er núna og kannski við horfum á þær auðlindaákvarðanir sem við höfum tekið í samhengi við Evrópusambandið að þá er það að opna á svona mikil kaup á jarðnæði, það er afleiðing regluverk Evrópusambandsins og sama ef við horfum á ákvarðanir sem snúa orkumálum, vindorku og annað, það er líka breyting vegna Evrópulöggjafar. Og ég var að játa að stundum held ég við höfum ekki sko alveg skilið það regluverk sem við vorum að innleiða. Þannig að mín sýn á þessi mál er öflug Evrópusamvinna og öflug alþjóðasamvinna og ef að ég mætti ráða að þá værum við líka að hugsa enn lengra fram í tíman. Við værum að hugsa samskipti við Indland og Kína meðal annars
Kína á eftir að verða risastórt herveldi. Kína og Indland eru þessi ríki sem eru að vaksa hvað hraðast varðandi efnahag og með nýjum siglingaleiðum yfir Norðurpólinn að þá verður Íslandi allt annari stöðu sem að við þurfum að byrja að meta og undirbyggja núna. Ef þú hefur orðið forseti Íslands, værir að treysta diplomatísk samskipti við Indland og Kína sem forseti Íslands? Ég var að treysta diplomatísk samskipti við sem allra flesta. Ég hef þó trú að til þess að ríki eins og Ísland geti haft áhrif, varið sína hagsmuni, að þá þurfum við að vera í gríðarlega góðum tengslum við ólíka þjóðarleiðtoga. Það þurfa að vera stuttar boðleiðir og tímum átaka eða áskoruna getur reynt bæði á formlegar boðleiðir sem að þjóðarleiðtogar eiga að rækta. En eitt af því sem ég hef kallað eftir líka á þingi að á þessum tímum núna þegar það er svona margt að hreyfast, eins og var til dæmis varðandi Grænland, að þá þurfa stjórnvöld að treysta á breiðara net. Það þarf að kortleggja allt það net sem í gegnum viðskipti, akademíu, listamenn, að því að það mun mögulega, ef að við erum að sigla inn í meiri átakatíma, þá mun stundum reyna á þessar óformlegu boðleiðir og við erum að sjá í núverandi stöðu heimsmálana að sko samfélagsmiðlar og alls konar óformlegar boðleiðir eru að taka meira yfir og diplómasía því miður orðin allt of veik. Og svo það hagstjórnin, að sko við erum nú kannski ekki beint að sigla inn í kreppu en kulnun verður meiri í samfélaginu frá deildags og manni skilst nú seðlabankastjóra á þeim þar að bæ í morgun þegar ákveðu þó að hækka ekki vexti að það væri svona vegna þess að allt að kólna. Það atvinnuleysi er vandi, verðbólgan náttúrulega mjög mikil vandi, við vitum ekki alveg hvert hún að þróast en sumpart kennt ákvörðunum ríkisstjórnarinnar. Eru þetta rök fyrir inngöngu í ESB því við náttúrulega búum við vaxtastig sem ætti ekki vera boðlegt, ekki á neinum stað á byggðu bóli og kostnaður þeirra sem skulda, hann náttúrulega alveg svakalegur. Og við vitum það svo sem að það eru allt önnur vaxtakjör og það stöðugur efnahagsumhverfi í flestum þessar ESB-ríkja sem eru svona þróuð eins og við erum. Er það hliðarröksamt? Það í mínum huga er hluti af þeirri orðræðu og hluti af því hagsmunamati sem að þarf stöðugt að vera í gangi varðandi íslenska utanríkisstefnu. Hagstjórn er lykil þáttur fyrir heimili í landinu. En að því þú varst að tala ákvörðun Seðlabankans í dag, að þá kemur einmitt fram að hluti af ástæðinu fyrir því að það er verðbólguþrýstingur, vegna tímasetningar á því að við erum að breyta kerfi sem tengist opinberum gjöldum. Og það segir okkur líka að sko, það er okkar hagstjórn, það er margt líka í okkar höndum til að passa upp á stöðuleika. Þú segir að Kristrún hafi gert mistök með tímasetningun á þessu? Í raun og veru má segja að það hefði þurft að útfæra þessa breytingu betur. Með öðrum hætti og öðrum tíma ef til? Já, sérstaklega tímasetningin. Þetta er nú bara eins og með sko bæði eru slíkar breytingar, við þekkjum það líka bara við horfum á orkusöguna með stóra framkvæmdir, tímasetning á ýmsum þáttum sem að ríkisstjórn hvers tíma getur haft áhrif getur skipt verulega miklu máli fyrir verðbólguhorfur. En auðvitað hefur maður áhyggjur af stöðunni eins og hún birtist núna, menn að það lágur hagvöxtur, við erum að sjá verðbólguna ekki einhvern veginn, við náum henni ekki niður. Áföll í atvinnulífi? Já, það eru áföll í atvinnulífi og ég held kannski að þetta kalli dálítið á að við sko hugsum á svona krossgötum líka hvernig viljum við vera að byggja upp hagkerfið okkar áfram. Og þá komum við að stórum spurningum líkt og við vitum að hagvöxtur hefur verið drifin áfram af því að við höfum verið í mikilli sókn í byggingariðnaði, ferðaþjónusta. 70.000 innflytjendur? Já, flytja mikið af fólki. Hvernig viljum við sjá næsta áratug? Og ég held að þetta sé gríðarlega stór spurning fyrir Íslands samfélag af því að við
verðum að passa okkur á að sko vera að vanda okkur í vexti, vera að passa upp á samheldnin okkar, vera að passa upp á tungumálið okkar, vera að passa upp á það að við séum ekki sko í öfga sveiflum og það hérna samtal sem að fer að hluta fram á Alþingi á komandi misserum í gegnum boðaða atvinnustefnu ríkisstjórnarinnar sem að ég tel að sé mikilvægt að taka þátt í og ræða til hlítar því að atvinnustefna hlýtur að hafa megin áhrif eða hefur megin áhrif á það hvernig samfélag og hvort að það innflutningsdrifið, þar að segja að við erum að horfa á aðkomu fólks hingað eða hvort við erum kannski meira að horfa á það að reyna að byggja upp meiri verðmæti á Íslandi og meiri verðmætasköpun. Hallarhund, ég veit þú þarft að rjúka á fund þannig að við getum ekki haft þetta lengra en rétt í blálökin. Sástu Kveik í gærkvöld? Sá Kveik í gærkvöld og ég verð að segja að ég held að það sé bara fátt efni sem að hafi fengi jafn mikið á mann eins og áhorfa þannig þátt. Ég vil bara hrósa Kveik fyrir að hafa tekið þessa umræðu og auðvitað þessum mönnum fyrir þetta einstaka hugrekki sem þeir sýna. Ég hef verið að skoða málið í morgun og óskaði eftir sérstakri umræðu formlega við forsætisráðherra fyrr í dag. Óska þar eftir að forsætisráðherra eigi umræðu við þingheim viðbrögð við þessu máli og hvort að það sé ekki tilefni til þess að endurskoða eða rýna hver staða kerfisins í dag og hver hún hefur verið undanfarna áratugi því að mál sem þessi alger þjóðarskömm fyrir okkar samfélag. Heldur betur. Ég vengu við það að bæta kæra þakki fyrir komuna, Halla Hrund-Logadóttir. Takk fyrir mig. Og við göngum götuna áfram, kæru hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt, nýr kapli hér handa við hornið. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, við ræðum stundum samfélagsmál hér á Samstöðinni í tengslum við áfengisneyslu og svona nokkuð liðið síðan við settum þau mál á dagskrá. Í dag langar mig aðeins að varpa ljósi á nýliðina læknadaga sem fóru fram í Hörpu og hluti læknadagana hverfðist skaðsemi áfengis. Og hann er bara þannig með áfengismálin að kannski fær mest pláss í umræðinni sá hluti Íslendinga sem neytir áfengis sér til mjög mikils vanda, köllum það alkohólisma, en það nú alltaf að svona kvikna finnst manni breiðari og víðari og almennari skilningur á því að skaðsemi áfengis nær náttúrulega langt út yfir þann hóp og það hefur verið til dæmis átak í sjónvarpinu, það hefur verið sjónvarsauglýsingar þar sem að svona, getur maður sagt, svo kallað venjulegt fólk lýsir því hvernig líf einstaklinga getur breyst til mikils batnaðar við það að segja skilið við áfengisneyslu. Fólk sefur betur, það einbeitir sér betur, það meldir betur og áfengi sem einhvers konar mikilvæg stoð í okkar lífi er eiginlega bara svolítið hallærisleg og gamaldags hugmynd. En til að ræða þessa daga og svona ímyndar breytingu kannski í þessu málaflokki komin ágætur vinur Samstöðarinnar, Árni Guðmundsson. Vertu velkomin. Takk fyrir hérna. Þú sast þetta þingar það ekki? Læknadagana? Jú, var þarna með smá innlegg sjálfur. Þú varst með innlegg, hvað ræddir þú sérstaklega? Ég var að tala bara markaðsvæðinguna og áfengisauglýsingarnar og þessa ég held að sé
ég ekki starffræðingur náttúrulega en þetta 1,3 trilljónir íslenskara króna 1300 milljarðar sem sko áætlað að áfengisbransin eigði í markaðssókn, markaðsátök og auglýsingar það byrja 5% sölunni þannig að þetta var svona aðeins þess að koma fólki bara í samhengi við stærðina á þessu öll saman en þetta var mjög merkilegt vegna þess að það sem var við þessa læknadaga var að þarna tekur læknasamfélagið einn dag, heilan dag og síðan opnar ástöfnu á 2 dögum seinna og það finnst mér allir margs um það hvað læknasamfélagið tekur þessi mál orðið alvarlega og þarna var þetta rætt auðvitað frá milljón sjónarhornum. Já. Ég sammála þér. Ég fylgdist með hluta á þessari dagskrá og læknar á Íslandi taka þetta einmitt mjög alvarlega núna. Og það mjög sláandi hvað áfengi fylgifiskur margra sjúkdóma, slysa, alls konar, fólk að koma í alls konar ástandi, ekki síst bara miðaldra og eldra fólk inn á slysó og inn á sjúkrahús og bara ansi oft virðist vera að neysla áfengis hafi orsakað óhapp eða heilsubrest. Hann segir það bara beint, hann héldi yfirlæknir á bráðamóttökunni, hann segir bara 5. hvert slys áfengistengt. Það rosalega. Og það náttúrulega svakalega tölur. Svo náttúrulega höfum við, ég var einmitt að hugsa um þetta heima að situr hérna og hlustar á, hlýðir á og lærir og fær svona bestu fólks yfirsýn, þá erum við komið með alveg svakalega mikla kunnáttu hérlendis og þetta bara Lára Sigurðardóttir sem einn okkar allara fremst í lýðheilsufræðingur og Valgjör Rúnars hjúkrunarforstjóri eða framkvæmdastjóri S.A.A. ekki framkvæmdastjóri heldur yfirlæknir hvað þetta orðið mikil og markviss þekking og svona hvernig þetta allt saman að svona vinna saman öll þessi kerfi og svo félagskerfið þetta líka alveg á fullu eins og við höfum oft rætt. Já. Þitt erindi auglýsingarnar og náttúrulega svakalega fjárhæðir sem þú nefnir. Yfirskriftin var einmitt áfengi alfara leið. Já. Og það hefur orðið mjög mikil menningabreiting á Íslandi á síðari árum. Við höfum rætt það áður hér við rauðaborðið ég og þú. Já. En það allt í lagi að hnykkja aðeins á því að það bara ekkert eðlilegt, sjálfsagt eða jákvætt við það. Nei. Að áfengi sé komið svo svakalega í alfaraleið að þú getur ekki einu sinni farið með barninu þínu eða barninu á einhvern íþróttaviðburð. Já. Hann Viðar Halldór sem okkar einn allra öflugustu félagsfræðingur í dag hann fór tóldi vel í gegnum svona hvernig normalisering svona hefur seitlað inn svona hægt og hljóðalaust bara þetta verður svona þetta gert svona svo sjálfsagða hluti tilvörunar þetta ekki gert með einni svona herferð á 2 vikum þetta seitlar allstaðar og ef maður skjóti inn í það sem áður var talið abnormal það sem sagt normalisera það verður normalt algjörlega og þú býr bara til einhvers konar norm eins og það nú hljómanu sérkilega áður fyrir þegar að svona öll þessi samskiptabilding og upplýsingatæknibilding var ekki fyrir hendi þá skeiði þetta allt öðruvísi en það samt sem áður þessi gömlu einkenni í þessu öllu saman nú gengur þetta miklu hraðar og menn hafa sett meiri til kvikmyndinar tónlistinar en áhrifavaldarnir beinar auglýsingar og hvað þetta heitir allt saman það verið að sýta inn bæði tóbak og áfengi sem svona sjálfsagða hlut og hann er yfirkynntur í öllu svona dæmi það semst ekki í flestum bíómyndum mun meira áfengisneysla heldur raunin en þetta allt saman til þess að komið sinn og það þetta komið náttúrulega eins og ég þekki best sem formaður í fólkdrasamtök gegn áfengisölsingum þá auðvitað þessi ofsalega þessi sókn og tillitsleysi gagnvart börnum að þetta komið nánast ofan í bara 6, 7, 8 ára börn þessar auglýsingar, þessi samskipta mila skilaboð. Þér haldið að börnum að veðmál séu í lagi, áfengisneysla séu í lagi, nikotínpúðar náttúrulega bara sjálfsagðir og við erum alveg eftir að býta úr nálunum. Og fólk fær það líka, ég fóð nú hafði ekki tíma til að fara út í allar þessar félagsmótuna kenningar en áfengisbransin kann það líka og það svona eins og maður tekur Díosörbjörn Mít sem með félagslega sjálfið, hvernig það mótast þegar unglingar eru að koma sér upp sjálfsmynd þá eru þeir með það sem að kalla svona hinn alhæfði annar sem svona einhvers konar persóna sem þú telur að sé hinn einkennandi annar. Gaman að rifja þetta upp, nú rifjast upp kennslustundir hjá mér í félagsfræði. Er það ekki bara? Þetta eru klassíska kenningar. Já, það eru klassískar. Bæði alhæfði annar og svo hinn sem tekur sér til fyrirmyndar og þá er það bara þannig að fyrirmyndar ungs fólks eru bara auglýsingafígurur.
eða bíómyndir eða eitthvað slíkt. Þannig að áfengisbransin kann allar þessar kenningar og notar þær og sérstaklega til þess að búa til einhvers konar norm og það auðvitað baráttan normin sem auðvitað fyrst og fremst baráttan gildin í samfélaginu. Svo það hlutverk fjölmiðla og hvernig fjölmiðlar hafa í rauninni umturnast bara í einhverjar klappstýrur með þessari stemningu. Það var ég get sagt þér bara svona að við erum bara tveir og enginn að hlusta eða horfa á okkur. Ég get sagt þér að það voru þarna nokkrir fyrirlesarar og fræðimenn og læknar sem nifta aðeins í mig á milli erinda og voru að þakka fyrir það að samstöðin væri sannarlega svolítið á öðrum stað. Hvað varðaði umræðu þennan málaflokk og það var margt fólk sem hélt í fram að við varum augljóslega ekki hrædd við að eyðileggja partíð, ekki hrædd við að vera fúl og eitthvað svona en samkvæmt því sem að fólkið sagði þarna þá rosa svona stemning hjá fjölmiðlunum þessum mainstreams fjölmiðlum hér á landi að spila með og búa til svona káta stemningu tengda áfengi og oft nú talað hlaðvörpin hérna sem eru ansi vinsæla þar menn bara fullir í upptöku og ægilega gaman og viðkomulega líka og bara allt þar á milli en það líka þetta eitraða peð sem viðskiptasamband milli aðila mér þetta bara í hugskóldum að þú rekur velferðarfélag eins og íþróttafélag sem þá, ég veit ekki alveg hvort að þau eru myndu kallast almenna heillafélög þá geta þau þegið ef þau eru þá geta þau þegið styrki frá fyrirtækjum sem fyrirtæki getur dreigið frá skatti, frá tekjum og þá allt í einu búið að opna fyrir það að það eru hagkvæmt fyrir áfengisfyrirtæki að gefa íþróttafélagi áfengi og nota þá gjöfina sem skattafrádrátt í eigin þágu og fá íþróttafélagi til þess að koma sér inn í eitthvað athæfi sem algjörlega óbólegt fyrir íþróttareiningu sem þykir standa fyrir forvörnum. Og eins líka með öll þessi upp og hlaðvörp, það nú reynda búið að sekta einn og annan þáttastjórnarnar þar fyrir bara beinar áfengisauglýsingar. En þetta bara líður, þetta sýnir okkur hvað markas, hvað þetta ofsalega sterk öfl. Búið að sekta eitthvað þáttastjórnarnar fyrir? Mér minnir að það verið tekið á Dr. Fútból, hann var alltaf talandi eitthvað áfengi í einhver þáttum á sér og hann held í löggildur fjölmiðl og þá það fjölmiðlanefnd sem hefur lögsögu því. Lögreglan hefur nú verið með svona dauvaramóti í þessum málum eins og við þekkjum. Ég held að séu svona 700-800 ábendingar í gegnum VF okkar í foreldrasamtökunum álöglegar áfengisauglýsingar og svo hefur líka aldrei reynt á þessar 0,0% auglýsingar sem eru algjört bull sem það er bara dónaskapu almennt siðferði og annað slíkt að auglýsa einhverja vöru sem eina sem kemur fram 0,0, allt hitt áfengistengt talmálið, myndmálið og allt þetta og fólk ekki fíp það bara þó að einhverju lögfræðingar það sagðu þeir í olíufélögunum þegar við vorum með verðsamræði fyrir nokkrum árum já, en það alveg skrítið eins og segir að fólk geti ekki tekið afstöðu kannski geti ég talað eins og ég tala á fleiri því að við höfum enga aðra hagsmuni heldur velferð barna og ungmenna það ekkert að velta einhverjum 100 ásköllum eða miljónköllum eða hvað þetta í peningum það bara menn að velta fyrir sig hvernig við getum búið til samfélag sem gott fyrir barna og ungmenni Mér verið bent á það í svona þar sem fólk kemur saman og keppir kannski með eitthvað ég geti nefnt Brits, ég þekki Brits ágætlega þar hefur farið vaxandi þessi tilhneiging að verðlaunin séu áfengi og það virðist vera sem að áfengisrisarnir hérna innflytjendur og haghafar þeir séu að spreða víni alveg út allar trissur til þess að þetta verði alltaf einhvern veginn sýnilegra og stærri hluti að lífi okkar frá móti kvölds. Ég hugsi yfir þessu, ég vann einu sinni á ÁTVR þegar ég var ungu maður, þá vann ég í 2 vínbúðum hérna á höfuðborgarsvæðinu og það var mjög stranga reglur gjafir og sem sagt hvernig áfengi gat ferðast svart á milli aðila eða hvernig maður átt að orða það heldur að koma þessar veigar beint frá innflytjendum eða koma þær frá þessum netsölum eða þekkirðu það?
Nei, ég sé bara, nú ekki sérstökur talsmaður ríkisrekstrar eitthvað slíkt en ég sé bara til þess að fyrirkomulag sem núna með ATFR langurugasta fyrirkomulag og til marksu það þá eru menn að því að læknaþingi gaf mikið input í samfélagið í samfélagslu umræðu. Þá hafa nú menn verið að sprikla eitthvað þarna á hinnukantinum og verið að skrifa alls konar greinar til dæmis að unglingar kaupi mest áfengi í ATFR og svo fyrir maður að lesa áskýrslu ATFR þá voru þeir með svona senda þeir fólk á aldrei 20 til 25 ára og sem tekka á skilríkjaeftirliti og það var í einhverjum tilfellum sem þetta fólk var ekki spurt skilríki og þá segja einhverjir hagsmunaaðilar, einhverjir innlendir, erlendir netsalar þeir segja þetta sé dæmi það að ATFR selji unglingum þó þeir selji 20-25 ára ungmenni eða fólki áfengi þá það ekki ólöglegt. Þá það hins vegar klikka á því að skilríkjaeftirlit kannski ekki 100% og það alls konar svona það er gaman að því að líður að þessi 1,3 triljónum sem fer í markasetningu eru skrif og svona einhvers konar vísindalskrif oft nú fyrir okkur sem svona forvarnamentu þá verður þetta oft svona sérstök skrif sagt, en það hlutur á því og það alltaf einkennandi í þeim skrifum að vísindi virka ekki nema þau vísindi sem þjóna þeim hagsmunum sem passar fyrir viðkomandi áfengisbransa allar afleiðingar þær eru efasetjar og ef þær eru þá það ábyrgð einstaklingsins það að segja þetta svona svipað eins og ég fer einhvers staðar niður í bæ og veit að það kannski flensa í gangi eitthvað svona, þá það bara ég veit ekki eins og það flensa í gangi eða einhverju sjúkdómar sem fólk fær að það sé alfara ábyrgð fólks að fá sjúkdóma, það sé aldrei einhverja vöru sem það neytir eða eitthvað slíkt tóbaksbransir viðurkenndi engin tengsl milli reykinga og krabbameins, lungnakrabbameins það var búið afkvæmt að 50-60 árum og undan að þeir dröttust þess að viðurkenna að sígarettur væru krabbameinsvaldandi og það svo mikið svona dæmi í þessu og þess vegna held ég þetta sé við erum svona í einhverju þetta ekki kannski, þetta einhver svona barátta normin eða gildin og þetta líka dálítið, ég horfði dálítið á þetta því ég félagsupsfræðingur, ég horfði dálítið á þetta sem þetta svona hvert samfélagið að fara og ef það að fara einhverju vill þá þurfum við bara að skipta okkur af þessu þetta bara ekkert ólíkara heldur en áfengispólitík bara einn líður í einhvers konar lífsgæðum eða samkomulagi samfélags og við erum bara með ágæti sáttmála í áfengispólitík á Íslandi sem hefur verið við lýði mörg ára og hefur útlöndisvar og annað slíkt módel sem að bresta og þetta tiltölulega mikil sátt það allir að leggja sitt á þeir sem á hagsmunum og þeir þurfa að taka á sig einhverja hluta þeir sem vilja að þetta allt öðris vilja taka á sig einhvern annan hluta og það allir að fá þetta einhver svona miðpunktur sem gengur vel og að mínum að þetta svona almenn sáttum. Af því að þú nefndir ungt fólk og mikilvægi þess að við verndum hagsmuni barna þá eitt af því sem að vakti athygli mína það var að þá fleiri en einn sérfræðingur sem að nefndi það þarna í hópi læknanna sem fluttu tölur að við værum sennilega að byggja áfengiskaupa aldur á Íslandi sem 20 ár á úreltum og gömlum rannsóknum. Já. Og nýrri rannsóknir bentu til þess að skaðsemi etanóls eða áfengis eins og við köllum það yfirleitt á heilan og einhver framheilan hjá ungu fólki og ég gæti ekki heyrt betur en að við værum ekki að tala það mikla neyslu, við erum ekki að tala blackout dag eftir dag, við erum heldur bara í rauninni að öll áfengisneysla fyrir framheilinni ungu fólki, hún hafi það skaðlega áhrif að nær væri að hækka aldurstakmarkið upp í 25 ár en að þurfa allavega einu svona ári að hlusta á hóp sjálfstæðismanna á Alþingi halda því fram að við þurfum að lækka áfengiskaupa aldur niður í 18. Fannst þér þetta ekki svolítið áhugavert? Jú, mér finnst það mjög áhugavert og líka bara raun og veru þetta með allar þessar nýjustu rannsóknir sem eru þessar að þetta eru þetta svo eru þessar mýtur það allir að eitt rauðinsglas á dag sé gott fyrir hjarta og allt þetta meira minna bara einhver tilbúningur sem áfengisbransin býr til og þetta liður í að normalisera en það eru allar þessar rannsóknir áhrif áfengis á heilastarfsemi og þroska og það er alveg vitað mála til dæmis að
það er alls konar rannsóknum tilnáttúrulega en það er vitamálu þetta áfengi hefur haft verulega slæm áhrif og það er líka bara mér eftir í hug ég heyrði daginn og nú hef ég ekkert fyrir mér vístilega en ég heyrði það allir með það sem er kallað Korsakoff-syndrom það er að segja fólk sem drekkur sig þannig að heila stöðan að fara eitthvað að ruglast og þú átt erfitt með gang og dettur út og færi svona hálfgert Alzheimer að það er fjölgun í svoleiðis sem er þá dæmi fjölgun í ofdrykkju en í raun og veru kom alltaf fram fleiri rannsóknir og það er líka eins og krabbameinslega verið að benda á þess að fjölmörgur rannsóknir tengsl áfengisneyslu og krabbameins sem eru mjög sterkar og miklar og svo finnst mér hann alltaf mjög afdráttarlausan Hjalti yfirlæknar á bráðamóttökunni þetta hann segir að þetta er terpentin í einhverju formi sem fólk er að drekka í raun og sé bara verulega óholt bara í öllum skilningi. Leysir bara upp. Já, svo voru líka til þess að hann var nú góður mark þarna frá Evrópusambandinu hagfræðingur sem hefur verið dálítið svona lýðheilsuhagfræði mér fannst hann mjög skemmtilegur hann var hérna morguninn hann var með mjög sterkt innlegum bara svona almenna kostnað af þessu öll saman og þetta er alveg brjálaslegu samfélagslegu kostnaður ekki bara Íslandi hér á landi að talið er á annað 100 milljarða já og við vitum það bara hver hreinn áfengislítir af áfengi sem bætist við það er svona 17-18 milljarðar í heilbrigðiskerfið eða félagskerfið og þessna líka því ég var nú að lesa grein eftir einhver snillingin handa hinum megin borðsins að þetta virkaði nú ekki neitt og það myndi ekkert breytast og það hefði ekkert breyst þegar bjórinn kom áður en að bjórinn kom þá var heildaneyslu í Íslandi kringu svona 4,1 lítrar af hreinum vínanda á persónu og allir lýðheilsufræðingar og félagsvísinda fólk þess tíma sagði að effektin verður svona cirka 2 lítrar og í aukningu og það var raunin á svona 4-5 árum á eftir þú veist það er ekki ef við myndum að leyfa áfengissölu frjálsa á morgun þá fer ekki áfengissalan upp 1, 2 og 3 ef við myndum hafa þetta bara allstar í búðum og 24/7 og í netverslurum og hvað þetta er að þá fer neyslan ekki upp 4-5 lítra á mómentunum en það tekur einhver ár að koma sér í vesinn. Ég er sjálfur bara þeirra persónulegu skoðunar að til dæmis innflutningur á bjór þegar það var heimilað það hefur nú kannski verið svolítið skrítið að halda bjórnum frá Íslandi og mér gæti ekki, ég hef engar neikvæðar hugmyndir neyslu áfengis við ákveðin tækifæri, engar neikvæðar hugmyndir, bara alveg sjálfsagt í okkar menningu að hluta til. En það er bara einhvern veginn, það er þetta, við getum nánast talað siðrof, það er þessi umbylting sem er að verða samanber þetta með íþróttaviðburðina og allt það og það er mjög erfitt að koma því heim og saman á sama tíma og fræðamannasamfélagið og læknasamfélagið segir hingað ekki lengra áfengi er stórskaðlegt og við ættum helst að bara að neyta þess að mikilli varkárni og sjaldan og ekki mikið í einu að þá blómstri einhvern veginn vígstöðvar almennrar drykkju niður í börn. Já, algjörlega og þú sér bara þetta er mikla slæja þess vegna alltaf sniðugt að ríkið sjá bara þá heyrði þá ágóðan af þessu til þess að mæta þeim útgjöldum sem verða vegna skadans. Þannig að það er tóltið en það er líka bara að maður fyrir ofta að hugsa það að íþróttarhefingi sem er náttúrulega í vanda og á hálfgerðri krísu en ég held að ég les klefa bara hreinlega þannig að þetta eru boltaíþrótnar og þetta eru svona einhver menning í stjórnum þessara félaga sem er yfirleitt einhverju miðaldra kallar mestmegnis sem er fullu virðingu fyrir öllu fólki sem eru fyrst og fremst bara í svona einhverju fótboltarekstri eða handboltarekstri og alltaf að redda pening fyrir einhverju nýju leikmönnum og allt þetta og þá er allt í einu vinu þeirra orðin bjórbransin og það er eitthvað svona ég held nú samt ég er nú samt bjarsýn á það að íþróttarhreyfingin taki sér tak og segi bara eins og hennar markmið eru að vera með heilbrigða sálir haustu líkama og þá er það ekki með bjórdólu eða brennivín á kantinum. MFI í Bullandi vandræðum út af þessu? Já, ég skil alveg vegna þess að ef þú tekur bara íþróttarhreyfingunni heild það er alveg gjörsamlega óhugsandi að fólk myndi vera að drekka áfengi á frjálsjötamóti. Það er eins bara, það er stjarnfræðilega
En einhvern veginn finnst mönnum sko... Það einhver klopningur innan MFI Ég held það og ég held þetta sé líka sko, það eins og segir með áfengispólitíkina. Ég held að sé þannig sko, þetta er alveg svakalega sko, sterkur og hávar hagsmunahópur sem með svona eitthvað pólitískum fylgjendum í kringu sig sem þá oft, sko, þetta var oft mikið með af unga sjálfstæðismenn sem gerðu þetta málinu lífsins að koma áfengi í maturveislanur og eitthvað. En ég held bara hinn almenni borgari vill bara hafa alvöru umgjörð þar að segja börn og ungmenni njóti þess að vera í friði fyrir alls konar öflum eins og áfengisbransunum en sé kannski geta skipt sér rosalega mikið á þessu og það ekkert sko allt þetta það að sko það ekkert neyðarástand í áfengissölu og fyrir þetta það ekki þannig að fólk kaupi sér sko rauðinsflöskum með kjötbólum og miðgudum það ekki íslenska menningin sem slík og það engin sko það ekki krísa í einu hvað var að sölufyrirkomuna við erum með fínt sölufyrirkomuna örugt sem það eru verslanir út alla trissur stórlengdan opnunatíma já allt þetta sko hún var ansi góð fyrir ekki ykkur framfyrir bara af því ég manna núna hún var ansi góð svo sem að tjáði sig þegar almenningur fekk orðið og gatt spurt spurninga svo sem bjó einhverstaðar út á landi var það ekki einhverstaðar í grændu Hólmavík og og í öllum krummaskuðum þá passað að hafa áfengisverslun á TVFR en engin leið að fá sæmilegt grænmeti Nei, ég veit og það dæmið það og fyrir utan það sko þetta algjör og þjónustuleysi þessara innan sviga erlendu netversluna gagnvart landsbyggðinni þú veist að því að það bara massin bara getur bara keyrt þetta hvernig sem og strax og eitthvað svona Mér finnst þetta snjall samanburður hjá hann sko. Okkur skuli ennþá finnast réttlátt krafa allra íbúa sem viðastur landi að þið þurfa ekki að fara langt til þess að kaupa sér vodkaflösku en á sama tíma kannski bara allt grænmetið ónýtt og matveru markaðurinn í hassi sko. En svo líka sko það orðið koma að sétla með sér svo með S.A.A. og alla þessa aðila sko hvað óbúslega orðið flott starf þar sem náttúrulega í þessum enda sko það sem meðferðastarf og ég sjálfur svo heppin að ég hef verið í stjórn Krísuvíkursamtakana var settur þar til verka sem embættismaður í Hafnarfirði fyrir mörgum árum og ætlaði svo að hætta í stjórninni þar þegar ég hætti að vera virðulegur embættismaður. Hvað aftur Krísuvíkursamtökin? Það eru meðferðarstofnun í Krísuvík sem eru 40 ári ár og voru stofnun sko Krísuvíkurskólan sem var síðasti heimavistarskólinn sem var byggður í Íslandi og var aldrei heimavistarskóli og á landi Hafnarfjarðarbæjar og þegar ég að vinna í embættismennski Hafnarfjarðar þá ég beðinn að fara hann inn í stjórnina sem sko svona átti að hafa svona annað auga, ég náttúrulega þekki meðferðarstarf og annað slíkt, ég átti að hafa annað auga með sko með hagsmunum Hafnarfjarðarbæjar og svo hitt augað á náttúrulega meðferðarstofnun og hefur verið þar bara lengi og vel og við erum einmitt núna sko að það búið að vera svo óbúslega aðsókn eins og S.A.A. og samhjálp og öll þau sem í þessu, það er aukin þrýstingur í meðferðarúrræðum og skortur á þeim og eins og í Krísuvíkursamtökum þá í kringum 120 manns á biðlista alveg konstant og nú erum við með sko edruvíku, það er að segja að fólk getur sko keypt skamt af áfengina gæsalappa eða sett þann pening sem það hefði sett í áfengi í eina viku sleppti að drekka það og sett það þá inn í styrk til Krísuvíkursamtakana þar sem við erum að reyna að koma okkur upp svona áfangaheimili til þess að geta auki sko meðferðarúrræði hjá okkur og það er dálítið gaman að hluti af þessu öllu saman vegna þess að það er líka komið gott og djúpt samstarf milli þeirra aðila sem að sinna meðferð sem gerir þennan hluta áfengisvandans miklu sterkari sem slíkan. Já, þetta er ágætis mál ef einhver að hlusta á okkur að horfa á vill styrkja ykkur, hvað gerir fólk? Það er heimasíða sem heitir bara Edruvíkan eða Krísuvíkursamtökin og þar þetta eru bara litli peningar, þetta andvirði kannski bjórkipu eða léttvísflösku eða vínflösku eða eitthvað slíkt, ég held þetta sé 3-4 möguleikar og þetta er bara fólk reykur sér áfram sjálft og það sem náttúrulega og þetta ekki auðvitað Vogurinn og S.A.A. og Krísuvíkursamtökin sko, það eru þessi kraftaverk sem sér stað þegar fólk fer í meðferð og auðvitað er þannig að það er ekki alltaf hægt að lækna í fyrstu umferð en oftast nærið þetta og það er oft góður árangur bæði sem gefur þessi mörg góð og fín kraftverk. Já, það er ekkert skrítið að sumir Íslendingar sko hneykslist á einhverju marka eða fíkli sem að fyrir 12 sinnum í meðferð 11 sinnum verður hann ekki edrú en sá sem að verður edrú í 12. skiptið
og kannski edru áratugum saman eftir það, hann getur verið ansi fljótur að borga Íslenska ríkinu upp skaðan og kostnaðinn sem að hefði orðið ef hann hefði ekki orðið edru. Já. Þá eru þessar 11 meðferðir kannski ekki stórar fjárhæðir í því samhengi. Já, sko, ef læknavísinu væri það einföld og getur bara frá einu sinni til læknis, þá væri nú margt unnið. Ég meina það fullt af alls konar sjúkdómar sem fólk þarf að fara mörgusum en það sem er auðvitað ánægilegt í þessu, það að sjá sko öll þessi kraftverk sem eiga sér staða, því maður hefur orðið vitna því að fólk sem hefur verið mjög langt leitt og nánast afskrifa, það hefur náð fótfestu í lífinu aftur og átt innihaldsríkt og gott líf eftir það. Það er eiginlega fátt fallegra en það þegar maður sér fólk endur þessa líf sitt. Heldur betur. Heyrðu, alltaf gaman að spjalla við þig, Árni. Sömuleiðis. Og við ætlum að halda áfram að vera fúlíka einn sem að ræðir skaðsemi áfengis. Já, sko, við erum báðir sennilega með bara hagsmuni sem eru sko veruleg verðmæti, það er að segja velferðarhagsmuni og velferð fólks og sérstaklega barna og ungmenna. Þannig það er göfu vegferð. Og það er rosalega hávæðið þarna úti í hinn áttina, þannig að... Já, svo við náttúrulega enga peninga við sem eru forvöldna, sko, við erum bara þetta er eins og Davíð og Góliat, sko. Það sem við erum að vinna með áskundilega er bara eitthvað sem menn nota fyrir hátti, sko, fyrir klukkan 10 á mótni, sko. Já. Út í bæ. Það er rammareip að draga. Heldur betur. Já. Þess með samstöðum svona góð því að koma með innlegg í þetta. Þakkaði fyrir það, Árni. Og bara, áfram veginn. Sömuleiðis. Og eins til ykkar, kæru hlustendur og áhorfendur, áfram veginn. Dagskráni er lokið í kvöld. Við verðum hér aftur klukkan 8 annað kvöld og förum svo í vikuskamt á föstudag, beina útsendingu klukkan 16, helgispjall á laugardegi, ítarlegt viðtal og svo Synir Egils á sunnudag. Kæra þakkir fyrir samvistina í kvöld og þakkir til samstarfsmanna og allra viðmælenda og allra þeirra sem leggja okkur lið með einum öðrum hætti, hvort sem það er með því að þið deilið efni okkar, talið jákvætt okkur, bendið vini á að við séum til, bendið fólki á að við erum útvarpsstöð 89,1, það má nálgast okkur á alls konar öppum. Við erum á Facebook og YouTube myndbandum hvern þátt sem þið getið kallað fram ef þið viljið horfa efni aftur í tíman með að skrifa til dæmis bara nafn einhvers viðmælanda á samstöðinni í leitargluggan á YouTube. Svo erum við stöð 5 á símanum því við erum sjónvarpsstöð. Og þau ykkar sem styrkja okkur veit okkur súrefni frá degi til dags ef þú hefur ekki komið í verk en þið langar að gera það, endilega skelltu þér inn á vefslóðuna samstöðin.is og hakaði þar við napp þar sem ástendur áskrift og fyrir aðeins 2.750 krónur sem að þið kannski munar lítið hver mánaðamót geta áhrifin orðið veruleg fyrir okkur til að halda áfram að búa til betra og meira efni fyrir þig. Við erum fjölmiðil í almannaeigu. En ég heiti Björn Þorláks. Takk fyrir þetta kvöld. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.